Бисмиллахир-рахманир-рахим. Так, мы в эфире. Ассаламу алейкум, суьйре йойла массеран. Ассаламу алейкум, массарна, добрый вечер. Так, я буду за чатом следить. Ибрахим, ты тоже, если что. Суьйре йойла массеран. Тахана 31-гӀа январь бу, 2021-гӀа шо. Вай тахана передача ю «Ичкери кӀентий». Вайца Хьусайни, Хьамзатти, Ибрахими ву. Марша догӀийла, Хьусайн, Ибрахим, Хьамзат, ша вига марша вогӀийла шу. Марша догӀийла. Ассаламу алейкум. Добрый вечер. Аслан, вай тахана нохчийн маттаца ца еш, масала, дӀахаийта къамел дийр хир ду. Нохчийн маттала аьлла язйина ю са, ну, вай гӀазкхийн маттала йийр ю и. Вайн луучу агӀор йичани дойла-кх вай. Ибрахим, хьуна муха хета вай тахана дага ца долуш да? Хьуна шайн бакъахь хетарг де, ну, нохчийн маттахь йийр ю аьлча, тахана нохчийн маттахь. Нохчийн маттахь вай, и хӀара тӀом буьйцуш хилча, вай нохчийн маттахь бийцар гӀоле хетар суна-м. Цундела цхьа хӀумаш гӀазкхашна ца хаийта, хаам хуур дара царна, массарна а хуур дац-кх. Хаа гӀиртича-м, мотт бетташ, переводчик еш Ӏаш, нохчий ду шаьш бохуш. Замдиректор. Да. Так, хӀинца звук муха ю, собар дилаш, я щас посмотрю за чатом. Вежарий, йижарий, звук муха ю алийша. Делера салам-маршалла хуьлда массаьрга, салам-маршалла ду. Хаза муха хеза алийша, уьш муха хеза, Хьусайни, Ибрахим, уьш муха хеза? Картинка дика ю, всё отлично. Хезаш дуй? Всё, да, хезаш ю, хезаш ю боху, всё отлично. Ах, бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла. ДӀаболийр бу вай болх. ХӀара чӀогӀа интересный тема яра суна дуьххьара хиллачу хенахь, и вай гӀали чуьра, вай тӀемалой хьаарабовлуш, яккхий потеряш хилла вай къоме дуьстича, вай эпсарш, вай салташка дуьстича, яккхий потеряш яра. Цул тӀаьхьа юхара Комсомольский олучохь, СаьӀди-Кутарахь хилар вай яккхий потеряш. Ну, кхин цхьацца меттигашкахь хилла вай, ну, дуьххьара вай хилла йолу цхьа ощутимый, морально а даже ницкъ хилар вайна цу хенахь. ТӀаккха массаьрга а хоттура ас цигахь, цу юкъера арабевллачаьрга, цу и хӀума хилча, иштта хӀу муха дара, хӀу дара аьлла, цхьа картина сайн представить дан. Но шу цу юкъе хилла ду, Ибрахим, хьо а цигаш араваьлла ву, Хьамзат, хьо варий цигаш араваьлла? ХӀан-хӀа. Хьо гӀалахь вацара цу хенахь, вацарий? Со гӀалахь араваьлла яра до этого. Мухьаммад вара вай тоже цу юкъехь хилла. Мухьаммад ца мешна ма. Мухьаммад и тахана аьтту ца хилла вай царна эфире вала. Дала мукъалахь юха а дуьйцур ду, Мухьаммадан цу СаьӀди-Кутарехь, СаьӀди-Кутар и меттиг гина ву цигахь, тоже отдельно яккха йиш йолу дуккха ю цунах а передачах. И вай арадовлале хилла йолу и юкъаметтиг, и хилла долу хьал, цунах лаьцна, Хьусайн, и дийца вайн, вай арадовлале до этого периода, 31 января арабевллера вайнаш. Ну, юха, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. ТӀебаьхкинчарна. ШолгӀа тӀом вайн ма-хаъара 99-й годехь болабелла бу. ГӀазкхаша даима тӀом болочу хенахь, вай Нохчийчохь болочу хенахь, вай арадохучу хенахь, я тӀом болчу хенахь уггар хала хан хьалоций Ӏай, шела йолчу хенахь, шийла йолчу хенахь нахана, маьрша нахана бала хилийта цунах. И хан хоржуш ю, и даима, хӀинца хӀара тӀаьхьара хилла тӀом а, кхин цхьа а разница йоцуш, иштта цхьа шийла йолчу хенахь дӀаболабелла бара-кх вай. ГӀали чохь, Масхадовс, вай президент, главнокомандующий вара, Дала гӀазот къобалдойла. Аслан Масхадов, цо шен приказ царний, жима Асланбек, Исмаилов Асланбек, заместитель главнокомандующего, ну, там, комендант города Грозного, иштта комендант города Грозного хӀоттийнера Жима Асланбек. Оцу Жима Асланбекана ша болу ницкъ, цигахь гӀали чохь болу ницкъ подчинить бина, цигахь Шамил вара, цигахь дуккха нах бара, цигахь Астамиров Ӏийса вара, Гилаев, дуккха нах бара, оцу юкъахь дац, Закаев вара вайн Махари, лазийна араваьккхина цу чуьра. В общем, почти ша болу цӀераш йолу командираш оцу юкъахь бара, Дудаев Леча, цхьана ша верг дага ма ца вогӀу, цигахь дукха бара уьш. И операци гӀала латтае аьлла приказ дара хьаделла. И латта максимально латто езаш иза, и дӀахеца йиш йолуш а яцара и гӀала. ТӀаккха и вай цигахь алсамо тӀом мел бо, политический агӀор переговораш ян атта хилар вайна, как бы военное крыло тӀом беш ю, политический крыло, тӀаккха цара тӀом мел бо, хӀокхеран дийца къамел хуьлу, хӀокхеран дийца хӀума хуьлу. Цундела приказ дара хьаделла, ара ма довла аьлла. Ну, тӀаккха кхин цхьа приказ дара, цхьа план яра кхин, гӀали чохь латталуш бацахь нагахь санна, дац, я лазийначу алсам бойла, я боеприпасаш ца тоьуш елахь, я керла ницкъ тӀебало безаш балахь, Гикало посёлок йолчу агӀора, цигара окружение баханаш бу уьш, цигахь прорыв йина, шинне агӀор тӀе а летта, царна гӀазкхий дӀаса а кхоьссина цигара коридор яьккхина, и цхьана шина дийнахь, уьш меттаповллалца, чухьуш ерг, араволуш верг, иштта цхьа движение йина, и нах лаьмнашка хьала а бахийтина, иштта войсковой операци йийр ю аьлла, и план яра. Но вот иза деношкахь, дац, иза февраль, январь бутт чекхболчу хенахь, цхьацца болу нах позицеш дӀаболар хилар, 56-й участке дӀадоладелира иза. Юха и арабовлар нисделира оцу чохь, дац, гӀали чуьра. ХӀинца таханлерчу дийнахь иза командованехь мел хилларг Жима Асланбек, Шамиль, Вагилаев, ша берш боцуш бу, тахана гӀали чохь хилларг. Со гӀали чохь хилла вац со. Со оперативный управление вара, Мумади Сайдаев царний, то арара контроль еш, арара управление еш, арара тӀемалой тӀегулбеш, и болх бара, оха беш берг, Масхадов царний контактехь дара тхо. Иза ара, гӀала чуьра арабовла тӀемалой буьйлабеллачу хенахь со Широйлахь ву, связехь ву гӀалехь, гӀали чохь болу связисташ бу иза царний. И дуьххьара суна цигара хезна ду иза, ас дуьйцуш дерг 56-й участкера дӀабоьлхуш бара. Цигара юха движение йолаелира. ТӀаккха вайн хьалха хилла тӀом а дага ма богӀий, хьалха хилла тӀам тӀехь вай лелийна цхьацца цхьа ошибкаш дуй уьш, муха хила, хӀун дан деза, хӀун дан ца деза, хӀун мега, хӀун ца мега, тӀам тӀехь хилчарна хаа ма хаьий, дика муха хир ду, муьлхачу агӀор хир ду, да, цхьа прогноз йо, командование хилча, приказ хилча дӀалуш, командираш бохург дичахьана, главный штаб хилийла, главный командующий хилийла, оперативное управление хилийла, шайн йоккха опыт йолуш нах ма бу цигахь болх беш. Цара аьлларг дичахьана тӀаккха цепочка а хуьлий, дика дӀадоьду. И болх буй, но кхузахь вай ситуацехь, вай кадровый арми ца хилар ву. И кадровый арми боху ду. И кадровый арми дӀаделла приказ есть, олий, шен вала веза, вала дӀавоьду, я юха ма вала, цигахь латта веза. Ца латтахь, юха цхьа наказание хуьлу цунах, да, цхьа чувулла, я расстрел йо, цхьа дукха хӀуманаш ду. Но вай ситуаци хуьлийла ма дац, вай нохчий ду, тӀаккха вай цхьа повестки царний веана вац, человек добровольно как бы хьавеана ву. Цундела вай управлять арми, цхьа яхь тӀехь латтош арми, иза яхь ю, вай доьналла долу нах дӀагойтуш яхь ю. ТӀаккха цаьрга а хьожий, тӀаккха важа тӀемало яхье бовлий, иштта лаьтташ даима хилла ду иза. Юха иза и совещание хилла гӀали чохь, Жима Асланбек волчу тӀехь. Иза Закаев Ахьмади царний къамел дира цигахь, хӀун дина, цул хьалха расследование йира оха цигахь. Цхьацца долу хӀума дийца мегаш а, ца мегаш ду хӀинца цкъа чунна, дац, цхьацца выводаш а яа цунах хьалхе ду, и тӀом тӀом боху хӀун ду, вай пачхьалкх юхайира санна цхьа историкаш, так, хӀокху военный историкаш, иштта дуста а дустуш, ша долу хӀума дӀаяздеш, и болх бу, онда болх бу цигахь бан безаш берг. Ну, таханлерчу дийнахь дийца мегар дерг, хӀинца вай хӀокхузера дӀаволавелла, ара бовла, и маршрут яцара, ара бовларе оцу гӀали чуьра. И гӀали чуьра ара бовла муха бовла, хӀокху ИбрахӀима гӀолехь дуьйцур ду, и цу чуьра цара-царна араваьлла волу. И шадерг хӀокхо и сурт дуьйцуш а соьга оха хийла оцу теми тӀехь къамел дина. ХӀинца ИбрахӀимас деш дуьйцуш долу, со долу кино хьожуш санна, иштта сурт хӀоьттина сан бӀаьргаш чу, и кино чохь гайта а лур доцуш сурт ду иза. Кино цхьа а Голливудо йоккхур яц. Кино цигахь хилларг инзаре къаьда ду, ара долчу хенахь тӀеетташ, герз детташ, лазийнарш. Иза вай и тема ИбрахӀимга юьйцуьйтур ю, йиснарг, тӀаккха юкъахь вай цхьа мнение а олуш, иштта къамел дӀахьур ду-кх вай. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Хьусайн, ахь цхьаъ хьахдира догӀура хьайга аца, Филштинский-чу, элар моьш чу-кх со, шу аьрда ца дойла жима хьийделлехьара, гӀаьскхи юхабойр болуш бара чу а ца бохуш. Иза бакъ дуй теша, оццал хир дарий теша иза? Иза, гой, Аслан, и тӀом буьйцуш болуш гӀала ма ю, и гӀала шолгӀа тӀом бу иза, дуьххьара тӀом бац иза. Российский правительство санкцеш, давленеш, баш дика ситуаци шайн а ма яцара церан. Ткъа массо а агӀор еш критика яра, ткъа тӀом сацабе бахара, массо а пачхьалкхаш бахара, Францино бахара, особо Франци яра тӀетаьӀна дац, Германи, массара а бахара. ТӀом сацо беза, тӀом сацо беза, министр иностранных дел Ильяс Ахмадов вара вай аренца, чӀогӀа болх беш вара иза, цуьнан агӀора, цуьнан йолу контакташ царний, вайн Махар Дзержинский царний, шен накъостал дружба а лелош, лело Ильяс Ахмадов. Кхин а дукха накъостий хилла цигахь Америке, Америке дӀаваханчу хенахь, Америке вахале хӀокхузахь Европейский Союзехь, Европехь къамелаш дина цо трибуна тӀера дац, дукха Парламентский ассамблея Совета Европы, оцу чохь йоккха давление хилла гӀазкхашна еш. Цундела со теша цунах, теша бохург хӀун ду, суна хаьа, хӀинца переговорщик ву, хӀинца ца хаьа суна муха, Хож-Ахьмад вара-кх вай, Ериханов бохуш, Ериханов. Ериханов Хож-Ахьмад министр просвещения вара вай, министр образования. Иза 99-м году, в конце 99-го года, и суна хууш дара иза, переговорш определительно хӀара хьо хир ву аьлла, переговорный процесс дӀайолу, тӀебаьхкина гӀазкхий бара, цхьа переговорш яра, цхьа йолуш. Но хӀун ду иза? И со 2000-й годехь ду-кх, со Париже вахара 2000-й годехь. Иза Вачагаев Майрбек ву-кх вай историк а волуш, и цхьана пресс-секретарь вара иза Масхадовн. Иза чуьра араваьлла, Лефортово, ой, иза Матросская тишина яра, хӀун яра цигахь, ворхӀ бутт а баьккхина, араваьлла, йоху Франци дӀавахана вара иза. Со как раз по парламентским делам 2000-й годехь, вот январь 2000 на 2001 год Баку веана вара. Баку со веаний ма хиънехь, цара Майрбека виза а яьккхина, со Париже дӀавайта, цхьа конференци вала со цига Париже, как бы представитель штаба ву аьлла Масхадова. Иштта цигахь конференци дӀаяхьара оха, оцу конференцехь вара-кх и Павел Фельгенгауэр, военный обозреватель «Новой газеты» ву иза. И чӀогӀа информированный стаг ву иза, юха Левада бохуш, профессор Левада вара, хӀинца воцуш ву иза, Левада центр ю цуьнан цӀарах. Юха Глюксман вара, Андрей Глюксман, философ, чӀогӀа нохчашна тӀехӀоьттина, чӀогӀа нохчий безаш, нохчашна тӀехӀоьттина, уггар чӀогӀа Франца Нохчийчохь болу тӀамна дуьхьал волу стаг вара иза. Иза Нохчийчу веана хилла, иза Нохчийчохь хилла, иза хӀара тӀом болчу хенахь. Иштта Андрей Глюксман, юха французский историк Мария Бронксон, Мария, даима йойуш суна, Мария Бениксон Бронсон бохуш, йоккха историк ю, яркхинца йоцуш иза. И историк муха ю аьлча, цуьнан да вуй, оцу да историк, французаш бу, ну, как бы, Россия долу царь волчу хенахь дӀабахана бу уьш. Французаш, гӀазкхи мотт дика хаьара царна, оцун да, оцу Мария да, Шайх Мансур нохчи ву аьлла, Шайх Мансура дуьххьара яздина, книга яздинарг оцун да ву, оцу Мария да. Цундела вай кавказский истори чӀогӀа дика йовзар, оцу Марияна шена а йовзар, иза вайгахь хьошалгӀа хилла иза, тӀом болчу хенахь Нохчийчохь масийттаза еана хилла иза, разный делегацеш царна. В общем, иштта цхьа солидный, юха цуьнан шича Софи Шихаб бохуш, чӀогӀа мехала цхьа еза журналист ю иза, французский Le Monde бохуш, доккха газета ю церан. Цигара, в общем, чӀогӀа делегация цигахь, оцу паузехь тхо ши, со штаб бира вуй хиъча, оцу Павел Фельгенгауэр, естественно, военный тема йийца волу, тхо ши вистхилла. Оцу Павело бах, хӀинца волуш волчунах тера ду иза, я тебе клянусь, бах, если бы вы ещё два дня не вышли из города Грозного, ещё два дня не вышли бы, уже был отдан приказ об отводе войск за реку Терек. И шуна дагадогӀу, хӀара тӀом болучу хенахь, дӀаболучу хенахь, тӀом санитарный зона ю, 3 километра, 6 километров бохуш. Юкъа цхьа пограничный полоса йина, иштта ю бохуш, дӀадоладелла дара иза. Цул тӀаьхьа 18-километровый зона ю аьлла дуьйцуш дара, гӀазкхаша дуй, вайгара территори чу озийна 18 километров, цхьа пограничный зона. Юха цул тӀаьхьа по реке Терек доза дан деза аьлла, и дара церан дуьйцуш, иза вайна дагадогӀуш ду. Иштта аппетит, как бы, гӀазкхашна ден приходит во время еды. Иштта хьабогӀуш йоккха вай сопротивление оцу агӀор Шелковской районе хьай, Червлённый хьай, кхин чӀогӀа иштта цхьа чӀогӀа къаьда чӀогӀа ца елара вайга, вай цигахь, ну, шера меттигаш ю-кх вайн ма-хаъара цигахь, я лаьмнаш дац, я хьаннаш яц, поле тӀехь авиацин, танкашна дуьхьал латтийла ма дац, тӀаккха тӀеяхьаш боеприпас хила еза, яа хӀума хила еза, салташна, цхьа арми хилча, дӀатухуш, хьатухуш, кхузара яккхий тоьпаш хьа дӀаетташ, уьш хьа тӀе ца бахкийта, цхьа хӀума лело ма деза, и герз вайгахь дацара, цундела уьш теркйисте, Червлённый тӀай долчуьнга вай тӀемало хьа сехьа бевлара. Сехьа бевлча, сехьа агӀор цхьа жима лаьттара уьш цигахь, дукха ца лаьттара, бакъдерг дийцича, цигара юха дӀабахара, ну, тӀаккха сел Теркал сехьа бевлча гӀазкхий уже гӀали чу дӀахахкалара, уьш гӀала окружить йира цара, гӀали го бина. Уьш цхьа дахлуш дахделара. И гӀуллакх дуй, юха хӀара и Павел Фельгенгауэра дуьйцуш дерг дуй, цунна тӀе а тевжина, и Ялиханов суна хаьа точно назначен в январе. А цундела и шиъ гӀовшах тоьхча, и ши информаци шинна агӀора, цу тӀе кхочу-кх и нийса хилари, бакъ хилари. Иштта. Мегар ду. Ну, мегар ду тӀаккха. ИбрахӀим, тӀаккха хӀинца оцу тӀера вай доьзна, хӀинца вроде бы шорта чохь тӀемало бара вай цу чохь. ТӀемаш беш дукха бацара, хьала позицешкахь 300, 400-500 саг бен вацара олуш хезна суна. Кхин дӀабоьрша, 2-3 эзар, 4 эзар чохь Ӏаш бара, ну, йолу провиант яа юуш, ну, ницкъ бу-кх хуьлуш берг тӀемалошна. ХӀунда аьлча провиант ца хилча, тӀом ма ца болой, тахана окружение хилла 4000 саг мацалла валийта, тахана йиш ма яц. ТӀаккха хӀинца муха шу, муха хилара и арадовлар, шу хьуна муха хиира, хьо мичахь вара цу меттехь, и хууш хенахь, шу отряд ду, я шу группа ду, хьаьнгара приказ ду, муха дуьйлу аьлла, и какого числа, хӀинца вай 31-го, 31 декабря хилла боху вай, маца хилла и, хӀинца хьуна дагадогӀу вай? 31-го буьйса ю-кх иза арадовлар. 31-го на 1-е. ХӀа, с 31-го на 1-е цхьа буьйса ю. Юха шолгӀа буьйса 1-е на 2-е уже. Шина буьйсанна арадовлар чу. Да, да. ТӀаккха, ну, хьан информаци нийса ю, в основном, оцу гӀайла чохь иштта дара адам. И позицешка иштта кӀезго бар ма дара дийцича, оборонять еш гӀайла. Со иштта рядовой состав юкъа хир ма вуй со тӀаккха. Цхьа кӀорге хӀумаш суна довза а ца довза, но оцу гӀайла чуьра арадовла ца лаар, иза дагадогӀу суна массарна а, хӀунда аьлча, массарна а бохург ду, суна гуш берш бац, суна гуш йолу контингент, иштта царна арабовла ца лаьара иштта. ХӀунда аьлча оццул цу чохь и латта а йина, юха и гӀаьсти уже кхин хьан тӀе а ца гӀоьртара уьш. Генара чу еттар, еттари? Уже иштта сомкнуться динера оцо, и круг сомкнуться дина, как бы уже ша векӀи штурм ю, оцу штурмега иштта ожидать деш вара. ТӀаккха и штурм цара ца еш, просто закидывать еш яра цара иза. Суна хьан хетарехь, там, тысячами, даже десятками, сотни тысячами снарядов вуй, иштта без остановки, и очередь хьаетташ дац, и иштта. И цара тоха а ца тохуш, цига снаряд ца йиснера, фосфор хилла цара цига детташ, суна и довза а ца довзара хӀинц-хӀинца. Юха цигахь цхьа вакуумный кхидерг иштта оружие применять йора цара бохуш дуьйцура. Ну, вайн нахана кхин баш специалисташ бан ма бацара. Та примерно иштта по догадкам юха цхьаболчарна всё-таки хуучух тардара иза, цара иштта дуьйцура. Юха в итоге иштта арадовла деза аьлла. Иштта и хӀума хилар цигахь, тхо цу хенахь оцу 20-й участкера и меттигаш цигахь хьалаьцна, цигахь дара. Тхо уже хийца дуьхьал нах ца бохуш, цигахь иштта оккупация дина, как бы сойцина дара тхо на постоянно. ТӀаккха иштта оцу 31-го буьйсанна доцца дийцича, Гилаев иштта вара цигахь, иштта уьш а хьан тӀе а баьхкина, тхо долчу агӀор иштта. Иштта арадовлуш ду, юха дуьхьал берш бара чӀогӀа иштта, ца довлий, довлий, рядовой состав яра, суна, ас ма-аллара, гуш йолу контингент иштта дуьхьал йолуш дуй. ТӀаккха юха тӀаьххьара цхьа къамел долира, иштта, как бы гӀаьскхи территори тӀе дӀадехьа девр ду вай аьлла дац. ХӀунда аьлча иштта цхьа гӀайла йита а йитина, цхьана хьаьнашка хьала а дахана, юха цигахь цхьа кечам а боцуш тӀемалош. Иштта и сурт дара юха арахь, хӀинца Россин территори тӀе иштта дехьа бохкур бу аьлла тӀом. Иштта и слух яханчул тӀаьхьа тӀаккха ша верг уже цхьа малвеллера дуй, дӀахеца а велла, аха, хӀара уже цхьа стратегически цхьа хӀума ду аьлла. Цунах иштта цхьа кӀадвеллера ша верг дуй. Россия чу гӀур ду аьлча. ХӀаъ, да. Аха. А вай хьуьнхахь хӀума кечйина дацара, дацари? Хьуьнхахь иштта цигахь бухахь болчарна иштта дукха адам дара. Цигахь а дара, гӀайла чохь дукха бара тӀаккха. ХӀинца ма-аллара, дуккха иштта гӀайла юкъахь бара, в основном, цхьа как бы позицешкахь иштта а боцуш. Иштта, короче, ситуация яра тӀаккха. Иштта оцу буьйсанна дӀа арадовлуш хенахь, иштта тайп-тайпана цифраш дара цигахь дуьйцуш. Ну, суна хезарг иштта, мелла а высший состав иштта дуьйцуш, 3600. Иштта и цифра хеза суна, там 4000 дуьйцура, 3000 дуьйцура, иштта тайп-тайпана. Ша верг по одному иштта вагарвина хиг хир вац цигахь тӀаккха. Цхьаберш, цхьанна юкъахь боцуш берш иштта а хилла хир бу цу юкъахь дуй, иштта пристроиться а дина, хьа болуш иштта. ТӀаккха иштта дуьххьара буьйсанна оцу заводской заводаш юкъахь гул а делла иштта оцу гӀаьскхи Ӏалхан-Юрт олу цунах, Алхан-Кала. Иштта оцу агӀор дӀадехьа долу тохаделлера, юха иштта хӀун дан деза аьлла, цхьа низам дӀа а дийцина, хӀора тӀаьхье хьалхе хьавола аьлла иштта. Вай дуьхьал герз тухуш дац иштта, хӀораммо низам лардан а деза. ТӀаккха иштта сигарташ узучо, сигарташ ма ийзахьара, оцу тӀехь Ӏаш болу церан и снайперш хир берш иштта. ДогӀу генара дуьйна хьаго иза, и ало йий цунна иштта. Вовшах иштта лара а деш, иштта хӀума дийр ду вай тӀаккха. Дала тӀе болх биллина, дӀаэр дийр ду вай, иштта. Оцу дуьххьара буьйсанна дӀадуьйладелла. ТӀаккха и цхьа меттиг яра церан цигахь. Шу Черноречье хьуьнгӀула дахана цига хьал, дийяш заводской, завод Заводской, заводской гӀо ду. Заводской гӀолла ду юха, Алан-Юрт иштта соьлжа йисте гӀолла, иштта вуьйцу дой, соьлжа йисте гӀолла, иштта тхьаьра волахь цига. Суна кхин дика а ца йовза и меттиг шу иштта, цхьа дийнахьа иштта лелла вац со цига. Иштта буьйсанна дагайогӀу суна муха яра иштта. ТӀаккха и цхьа меттиг яра цигахь, цхьа пятачок олу цунах, цхьа пятак яра, оцу гӀаскхаша минировать еш, юха вайчара наггахь цу чуьра стаг дехьа-сехьа волуш разминировать еш, иштта цхьа латтеш цхьа меттиг яра цигахь. Как раз вайца хилла цхьа накъост, нисса хьалхарчу буьйсанна, дуккха хан яра иза хьан чу вала лууш дац, оцу гӀала чу хьан чу вала лууш. Баттахь суна хьахетарехь, со гӀунах къахьоьгуш дац, хьан чу ца валуш, хала иштта хьалхарчу буьйсанна хьан чу валал, юха кхана арадолуш ду, иштта. Иштта нисделлера цунна. Юха, иштта арадолуш, дуьххьара буьйсанна. Иштта хӀун ду, оцу чохь дуьйцу цара цхьа, мы думали, они бараны, они оказались козлы, бохуш, иштта цхьа гӀаскхи церан генералаш цара, типа, шаьш подкупить бира, и некъ хӀара дира, важа дира, хьагуш долу сурт уьш вообще цхьа хууш дацара царна тхо цига догӀуш дуй. Дуьххьара буьйсанна дуй, хьагуш долу картина иштта дара. А хӀун, юха, хӀун хаьа хӀинца, хӀунда хета хьуна? Ну, вайн цара цигахь кӀело йина хир ма яра, хазна нехан санна. КӀело йина цу тӀе Ӏаш бацара уьш, массанхьа Ӏаш? Массанхьа Ӏаш бан бара уьш по периметру, в кольце ма яра, гӀала го бен. Делахь, как обычно, кхин цхьа хийцам боцуш иштта Ӏаш бара уьш цигахь. Юха шолгӀачу буьйсанна уже хьан тӀе уьйзара цара цига техника. Уже шолгӀа именно цига дӀа, даже шолгӀа буьйсанна суна хьахетарехь, тхо цига арадовла. Дела, юха а кхуш хьабогӀу хир ма бацара шел, дагадеана а хир дацара царна суна хьахетарехь. Дац, юха шолгӀачу буьйсанна, иштта цига, ну, дуьххьара буьйсанна 1000 саг хиллал иштта аравелара. Просто цигахь хӀун дара, оцу хьала разминировать деш. Без потерь, Ибрахим. И 1000 саг без потерь араваьлла кхолли? Ну, иштта хьалха боьлхуш берш бац. Цхьа нет-нет, иштта цхьа иза дара цигахь, хӀинца со хьалха ца хиларе терра, юха тӀехь, уже арадевллачул тӀаьхьа цигарчара иштта хьадуьйцарх цигахь хӀун дара. ТӀаккха и дуьххьара уьш иштта ара а бевлла, юха сатосуш, ца кхиира цигахь, дукха адам долуш дац. Адам дукха дара тӀаккха. Хьан са хила доладелча, оцу тӀехула, оцу хӀоппкан тӀехула уже вовшах ган а гуш дац, иштта сурт хьахуьйтура цигахь дац, тӀаккха Гилаевс иштта дӀаюха а дерзина, иштта дӀаюха чудаха деза аьлла дуй. Иштта дӀаюха а дерзина, юха чудахара. Юха мелла а тӀаьхьа деш, деш, тӀаьхьа деш. Ибрахим. А? Руководил, цу тӀехь руководство лелийна Гилаев. Руководить деш Гилаев вара выходом. ТӀаккха хӀинца арадовла аьлларг и хуьлуш ву-кх, значит, у него был приказ. Иза именно цуьнан багахула даже хезна а ду суна иза, буьйсанна иштта гена доцуш хьалха цхьа. Ну, цу цхьаммо цуьнга ма делли и приказ. Цуьнга делларг, мила вара, Хьусайн, бехк ма билла, Ибрахим, диц ма дийла, аьлла. Аса Гилаевн мила вара непосредственно руководитель, начальник, Хьусайн? Ну, главный штаб ма ю, главный штаб аьлча, цхьана главный штаб иштта хьалха тӀом болуш санна яцара, и непосредственно цуьнан начальник Жим Асланбек ву, церан массеран начальник. А уггар воккханиг, естественно, Масхадов ву, царна юкъахь и оперативное управление яра. Ну, вай руководствон ца лиънехьара, выход хир яцара, ца довла ара аьлча, долуш дацара? Ну, ты видишь, там тӀе самовольно бойла бац аьлла гӀерта цо уьш ара. Аслан, хьан звук ю, тажим, а тӀе туа, звук слабый ю боху, я ю слабый. ГӀу хез хези? Слабоватый там где-то. Цигахь муха ду, вай, ас боху, вай связи, вай хӀуманан связи гӀо яцара, в принципе, связь яра, но хӀинца ИбрахӀимна дайна, кху ИбрахӀимас дийцу иза, до цхьа юкъе даьккхина къамел дара, вай Россия чу гӀур ду, кхин цхьана гӀали чу гӀур ду, вукху гӀали чу гӀур ду, Нохчийчуьра тӀом дӀахьур буй бохуш, и къамел дара цу юкъе цхьаммо даржийна ду, специально даржийна хир ду иза, чуьра арабовлийта. Но и цхьана вай тактика муха ю, и кадровый арми ца хиларе терра, хӀинца ас хьавеана, хӀинца гӀали чохь первый тӀом болчу хенахь ду кхунна, реальный случай ю, вай дуьххьара 8 марта, 8 марта гӀали чу даьхкинчу хенахь. Старопромысловский районехь лаьтташ болу тӀемалой буй. Уьш цаьргахь рация связь яцара цаьргахь. Соьгахь яра связь, со гӀали чу вахана вара, соьгахь связь яра, Масхадов царний, штаб царний связь ю. ТӀаккха цара шайга хабар даийтина, или оцу чу даьхкинчу буьйсанна арадолу гӀали чу. Ой, ас боху, как раз Бажиев Нурди, уьш боху, кхуза Берёзкера хӀокху агӀор, Ташкала и агӀор, цаьргахь яра, догӀу лахана 36-й агӀор кхиннаш бара. Царна гуш догӀу аэропорт дукха хьайогӀуш танкаш ю генара, генара. ХӀорш арабовла тохабелира, тӀаккха хӀокхуьнга Нурдис боху, тхо арадовр ду, ас боху, шу ара муха довлу боху ас. Дийцам ма ду, шина-кхаа дийнахь цхьа аравала йиш йолуш вац, хӀокху чохь гӀали чохь тӀом бан даьхкина ду вай. ТӀом бина, юха потихоньку арадовр ду вай тӀаккха, приказ хьа ма деанехь. Юха ас и связи ваьккхина, главный штабе царна хаза йогӀун боху ас, гой, цхьа ара ма вала аьлла. Юха цуьнан царний машина тӀе а хевшина, тхо 36-й участке ю, Старопромысловский шоссе тӀехь, девятый интернат йолчуьнгахь, оцу юха бара вуьш, важа тӀемалой бу, хӀинца цӀераш яха а ца лаьа суна. Ца вуьйш цӀераш. ХӀа, уьш бара тӀаккха. Ас цаьрга боху, дӀа ма гӀо боху, мегар дац шуна дӀадаха, арадовла мегар дац, хӀа, тхуна приказ хьадеана боху, тхайн хьаькам вуй цуьнгара. Ас боху, ца деана боху, хьажал, ас соьгахь рация ю, со штаб царний связехь ву. Ас боху, кхуза цхьа иштта цхьа тохалой, цхьа меттах волий, тӀаккха юххерниг вуй, цунна хала ду, цунна бахьана долу тӀаккха, хӀорш дӀабахана, со подставить вина, хӀорш дӀабахана, подставить, и цхьа хӀуманаш дара вай нохчийн юкъахь. Иза вай сэндвич дуй долу, кханенна, тӀаьхьенна, вай цхьана арми хилахь, и Ӏамо езаш ю, арми, хаза нехан санна Ӏамо езаш ю, приказ дӀаделли, и нах латта безаш бу. Потому что уьш дӀабахча, уьш ца кхета, но уьш дӀабахча цара деш долу доккха зулам ду. Хотя цара вуьш дерг вацахь, бахьана а хуьлий, дукха нах леш ма буй, долу хӀорш дӀа ма бахана, гӀазкхи хьан чу боху, я кхечу агӀор цхьа движение хуьлий, хӀинца гӀали чуьра арабовлар, и сурт санна нислуш ду-кх иза. Кхузахь цхьа непоняткаш хилла, цхьа недоразуменеш хилла, ну, коьртаниг ас боху, цигахь приказ дара, цхьа ара ма вала, и приказ дуйла суна хаа хаьара, и, скорее всего, массарна хаа хаьара, и приказ дуй. Ах, цо хӀинца и Масхадов, как бы, цуьнан гениальность, цо дуьйцуш дерг хӀун ду, и цхьа анализ йина ша дуьйцучунна, лелочунна, цхьа а чохь латта максимально, да, цара ца ло лаьцча, толам хир буй хаьара цуьнан стагана. Вайн стратег вара. Юха ара ма дойлинехь, вайн цул тӀаьхьа хилларг а ма хаьа. И вай хилла потеряш юй, оцу Комсомольский чохь хилла потеряш, вай гӀали чохь хилла а ма яц. Оццул ИбрахӀимас дуьйцу, оцу секундехь тӀе ечу снаряд йолуш а, цигахь общей сложности 300 стаг дӀакхелхина хир ву. Суна схьахетарехь, иштта по моим подсчётам, да, по моей информации. ХӀинца хӀокхузахь, кхузахь, Комсомольскехь, там, хӀинца со цӀа волчу хенахь, цига лелла со, гӀойта, и цига тӀемалой арабохучу хенахь, царна гӀо деш, царна юкъа баханчу хенахь. Где-то 850 человек вара уьш, ну, цул тӀаьхьа кхин алсам, гӀазкхий, аса дӀа ма баханехь цига, ну, как ястина чула юха, юкъа нахана кхин декъий кара ма дини шорта. Короче, 1000 сов нах дӀакхелхина вай Комсомольскехь. Иза вай армина инзаре йоккха удар ю иза. Да. Ну, и хилча а даже дац, вай метта а хӀиттина, юха кхин тӀом дӀа ма баьхьарий, муха хала дала. Дукха баьхьара. Да, да. Вай, Хьусен, деш юкъе дала, Кобанехь, Сирехь вийра-кх вай 300 нохчи кӀант. Кхузара дӀабахана болу, Европера, Нохчийчуьра дӀабахана кегий нах бац. Просто байъан ца байъан ца хууш, рас аьлла, дӀабойлар-кх и нах, байъа байъан, короче. Цигахь церан доьзалш, бераш ша дерг дуьйш. Дац, яккхий потеряш. Цигахь Сирия, эзаршкахь нах байъан-кх вай Сирия. ИбрахӀим, тӀаккха хӀинца, дальше хӀинца 31-го, 31-чу января, аьрдолу хьовсана шу, цхьа группа, цхьа партия араяьлла, цул тӀаьхьа, уже сатаса доладелла, с 31-го на 1-е йитан, хӀинца с 1-го на 2-е буьйсанна волуш ву-кх хьо, вуй тӀаккха, получается? С 31-го на 1-е юкъе кхаьчча со, юха дийрзина тхо, юха с 1-го, уже с 1-го на 2-е буьйсанна. С 1-го на 2-е хьо ваьлла уже. Да. ТӀаккха шин дийнахь бен бойли вообще, я кхин а аьрра бийлина цул тӀаьхьа? Юха кхозлагӀа дийнахь цхьа кӀеззиг бух биснарш бац, ну, уьш дукха бацара, цхьа 20, 30 стаг иштта. Мунаев Ӏийса иза цхьанна а болуш, суна гинера уьш, цхьа тӀаьххьара оцу бухахь хилларш бу уьш. Юха цигахь цхьа шолгӀачу дийнахь хӀиттина долу сурт, ну, иштта цхьа по порядку хьадуьйцур ду ас. Цу тӀе кхаьчча. Да, да, просто из-за вас, да, забегая вперёд. ХӀокху цхьа хаттар ду, цхьаммо юха-юха деш, хьо хьаьнца хилла бохуш. Иштта. Хьайна ца лаьа, ца оьшу, иштта хӀуманна. Суна иштта билггал наха новкъарлонаш ца лаьа, хьаьнца хилла иштта, ну, Абалаев Эдмар вара вай цӀахь иштта, Министерство внутренних, по городу хӀоттийна. Министр внутренних дел. Вара юха по городу комендант вала. А, комендант Мунаев Ӏийса вара комендант. Да, да. Ну, иштта Абалаев Эдамир кӀела, как бы, подчинение кӀела иштта. Дера тхо юха цунна тӀе арадолуш хенахь уже Гилаевский иштта подчинение иштта. Юха оцу дуьххьара буьйсанна доцца дийцича, юха дерза аьлча, юха а дирзина, юха оцу завода юкъа де даьккхира оха. Цу юкъа цхьа ма хуьллу цхьа цӀераш леташ, иштта вохвала гӀерташ, чай молуш, чай молуш, иштта. Юха, уже юха буьйса Ӏаьржа а ялийтина, юха а дӀадуьйладелла иштта. ШолгӀачу буьйсанна церан юха а минировать йина иштта меттигаш. Юха дӀадуьйладелла иштта. Цига цхьа, именно цхьа пятачок яра церан. Цхьа йоккха яьккхина, цхьа котлован йолуш, цхьа меттиг яра иза. Оцу Сунжа дамба йолу меттиг ю иза. Оцу дамби тӀе хьадогӀуш цхьа жима цхьа хи ду цига, цхьа шовда тайпана. Оцу хи тӀе гӀолла цхьа жима ши тӀай ду. И ши тӀай хада а дина, и Сунжа иштта слева а дуьсуш, постоянно иштта дӀадоьлхуш дара. ТӀаккха даиман с правой стороны оцу тӀе гӀолла Ӏаш болу и гӀаьскхий, тхуна юкъа иштта мел а цхьа гу нислора. ТӀаккха иштта оцу ас юьйцуш йолу и пятачок юй, оцу дамба йолу метте, цигахь и гу чекх а болий, иштта цхьа шина куьйга тӀехь муха хир дара, цхьа иштта ма-дарра, иштта охьадиллича. И лаьтта дац, иштта шина куьйга тӀехь санна, иштта еса меттиг яра иза дуй. Оцу тӀехь церан и скорострельный пушка яра церан, со кхетарехь, и БМП-2, цхьа саца а ца соцуш, цхьа струей хьан чу еттах цара иза дуй. Единственное, перезаряжать хуьлура уьш иза. ТӀаккха иштта цхьа хьийза а еш дац, в разбросанном порядке хьан тӀеетташ иштта. Цхьаъ бен яцара, ИбрахӀим? Цхьаъ бен йоцучух тера дара иза. Ну, иштта цӀаца шиъ йолуш санна а тарлора суна иза, делахь, иштта точно ала хуур дац суна. Перезаряжать. Луш яцара, сацалуш яцара, толуш, тоьгӀа яьккхина. Иза иштта дика лакха тӀехь яра, ну, гойн приказ дара, цхьа дуьхьало ма е хӀинца, например, оцу чу хьуьнах хьалагӀоьттина, уьш окружить бан гӀоьттича, иштта хӀуманаш леладала там бара цигахь. Юха со оцу хӀуманна довза вацара, суна дуьххьара гуш тӀом бара иза, дац, тӀаккха хьал дуьххьара тӀам тӀехь хилла нах бара цигахь иштта. Дукха иштта цхьаберш боьгӀна а бара, юха вообще шек дӀа а боцуш, бӀаьрганегӀар ца тухуш, иштта дукха нах гира суна. Цхьа лично сайн цхьа моменташ лийча со волавелла, кӀорге иштта баьхкалур ду хӀара. Иза отдельно иштта вай далаза дисса цхьана дӀаяза а дина, шен луучо кино яккха а, хӀу да иштта моменташ дукха ю цигахь, дац. ТӀаккха вай иштта доьналла гайтина, чӀогӀа меттиг яра цигахь. Иштта интересный момент хьахийна, ИбрахӀим. Ну, хӀинца иштта цхьаболу кегий нах вообще дӀа а хьа а ца теӀаш, охьа а ца теӀаш, оцу дашна кӀел вообще шек дӀа а боцуш дуй. Оцу гӀаьскхаша цхьа гина шайн цхьа, хӀу олу цунах, цхьа напев ю-кх цхьа иштта, тах, тах, тах бохуш цхьа. И санна буй иштта герз хьан тӀе детташ, цхьа, как бы кхерчаш санна буй иштта, хьан тӀе иштта детташ, вуьшта детташ. Юха тӀе гӀолла хьан тӀе кхуьйсуш осветительный шер, церан именно ас вуьйцу пятак ю. Шайн подсвечивать еш, расстреливать еш ю. ХӀа, и осветительный. Хьан чу еача уже хьан гора царна дика оцу бухахь доллуг. ТӀаккха оцу цхьаболчара, ну, цига уже тӀаьххьара герз тоха мега аьлла, иштта амар хьаделлера, приказ хьаделлера. Бо связи лелийна рацеш йолчара ду, дӀатохий, ма тохий. ТӀаккха тӀаьххьара иштта дӀа тӀедахийта аьлла дац. ТӀаккха иштта шен долчо царна дуьхьал хьалатуьйхира ерш дац. Хьалатоьхча, бакъдерг дийцича, цара тӀаккха кхин алсам хьан чу детта болийнера иза. Юха иштта муханаш, мелаша иштта хӀумаш хьалайиттира царна. Юха цхьа шен неопытный хьалатоьхна цхьа тӀехьа лаьтташ берш багуш цхьа иштта меттиг нисъеллера цигахь дуй. Юха цара осветительнаш хуьйцуш ду олу, и сурт лаьтташ хенахь. И цхьа кӀант, иштта висина суна коьртачохь, оцо иштта полный рост. Цара, наоборот, и кхоьссича, терга а хьоьжуш, уьш болболчиг дац. ДогӀу цхьа кино чохь санна ган а гуш, кху юххехула дӀандигаш дӀаоьхуш дац. Иштта дуьхьал царна герз диттина, диттина, юха хьан тӀейогӀуш йолу осветительнаш хьала а вирзина, цара муха даьтта иза, тӀох, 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 тӀох бохуш дац. Иштта осветительна тӀейиттина, иза дӀаейи цо, короче. Иштта чӀогӀа хаза сурт дара цо хӀоттина. ТӀаккха иштта, доцца дийцича, со дика хьевеллера оцу меттехь. Тхоьца вега, соьца волу сан накъост, иза цхьа шайлас цхьа ма ваха а кхуьйсина, цу тӀехь цхьацца герз а, цхьацца хӀума яра, иза юха хьаэца юха а вогӀун. Ткъа иштта цуьнга хьоьжуш цигахь, хӀинца хьалха дӀабоьлхуш берш дӀабахийти ас, юха важа хьан тӀе кхаьчча, иза юха тӀехваьлла хилла со велла а дац. Цхьа къаьста а къаьстина тхойша, со дуккха а хьоьжуш Ӏий цуьнга юха, со юхавахча, цӀехьа болчара хаьттича, ша берш уже хьабевлла цигара аьлла дац. Уже цхьа цӀог дара иза, дуй, конце. ТӀаккха иштта хьан юха хьан сийхьа а ваьлла, иштта и меттиг яра цигахь, и чӀогӀа обстреливать еш, цхьа доккха ор дара, оцу чохь бара лазийнарш, декъий иштта оьхуш дац. Юха цу чуьра хьалабевлла цу тӀе гӀолла бара. Юха оцу ор чу дӀа чу кхоссавора веддуг, дӀа чу кхоссавелча, цу чуьра хьалатаӀа ца витара цара, и саца ца еш, и хьаэцчул хӀума. Ну, цара цигахь хӀун деш дара аьлча, и хьалха дӀаоьхуш берш вуй разминировать деш. Цигахь, в принципе, дукха а ца хилла и минаш лоьхкур дац. Цара хӀун деш хилла аьлча, оцу вертолёташ тӀера, вертолёт хьоькхуш тӀе. Дела, хӀара хӀинца хӀунда лела те бохуш, ган ма ца гура и буьйсанна. И вертолёт дара юха пикировать деш, кеманаш дара. И кеманаш пикировать деш, Дела, хьан чу туху хир ма яц кхара, до, хӀокхузахь гӀазкхий бу цернаш. Иштта тухийла ма дац кхара бохуш, ойла дина ас, масийттаза иштта пикировать деш, дӀа а ихна и кеманаш дац. Цара, оказывается, лепесточный минаш ю, юх-юха тхо дӀа а ихна некъаш тӀехула, юх-юха цига вахьа а кхуьйсуш, тӀаккха тӀаьхь-тӀаьхьа дӀавоьдург юх-юха лелхаш дац. Иштта. Да, да. Иштта. И хӀума дара цара цигахь дина. ТӀаккха иштта доцца дийцича, иштта цхьа тӀаьххьара оцу меттехь цхьа диссина долу адам, цхьа мича ваха беза ца хууш, юха хи чухула дехьа бовла беза, мича ваха беза, иштта. Ну, иштта цхьа кӀорге, цхьа дегӀ дуьйцур дац, ас оцу тӀе цхьа хьалаваьлла ца хӀуттуш, хьалаваьлла ваьлла, тӀе цара уже иза дицдала суна дийца, цара юха техника хьан тӀе уьйзар цига дац, уже под конец вуй. Прямо ша свеча хьала а латийна, техника хьан тӀе а ялийна, и уже техника цхьа чу етталур яра цара дац, сареча. ТӀаккха иштта оцу тӀе хьалаваьлла ваьлларг, мелла оцу цхьа бетон юкъе соьлжа йисте дӀалайча гӀеста хьалаваьлла ваьлларг иштта. Масала, дӀа дехьа ваьлларг дехьа волуш вара, цара тӀетоьхна цигахь ван виллинарг иштта, цигахь дӀахеллаш вара, тӀаккха оцу тӀехь хӀун долу ца хууш иштта. Суна хьалха масийттаза цхьа тоба хьалаеттича, сайн юкъе а тоьхна, и Дела декъал бойла, иштта суна тӀе декъе а эташ иштта. Иштта метте нисвеллера со. Юха цкъа шозза иштта тохабелла, юха цхьа шаьш-шаьш цхьа ца хӀуттуш дац, цу тӀе хьалаэхка иштта дац, юха иштта хьалаихкина, со цул накъост вайша цхьаьна хьалаихкина. ТӀаккха иштта цхьа момент яра цигахь, цхьа пауза йолуш дац. Иштта оцу паузе а нисвелла, тхойша а дӀадехьа юха оцу тӀехьа болчеран мотт юьйгӀа аса. ХӀунда аьлча оцу лакхахь хӀун долу, дехьа ваьлла ваьллачун, я дехьа волуш, я цигахь дӀакхелхина, хӀун ду ца хууш дац, бухахь болчеран. Юха а вирзина, хӀокхуза иштта хьадуьйла, кхуза хьадаьхка деза шуна аьлла, иштта мотт юьйгӀа. Иштта дехьа довлар нисделла, юха со волчераш, суна вайша цхьа накъост лазийнера цигахь, иза сан накъост ву, мила ву ца хууш, иза текхина хьавахаш. Цхьана целостехь теха а ваьш хьавахаш, уже сатош. ТӀехьаьжна, важа цхьаъ дуьйцуш хӀума, и маьхах тоьхна хилла цунна обезболивающий. Шен сикор ван а эцна, юха цунна а со вайзина хилла, оцу дуьхьал соьга иштта хӀумаш. Сан цӀе йохкуш цхьаъ дуьйцуш хилла, юха тӀе а теӀина, вайзи со. Ӏомма ву кхеча кхуза, иштта кхечун вайза а вайзина. Иштта сатеш, некъ буй цигара иштта, тропинка. И шайга цӀе ярх доцдича, цӀий дарх иза иштта. Алая кровь олу цунах. Иштта хьалха дӀаихначуьра цӀий дарх цу тӀехула иштта. Уже оцу тропинки тӀехула как бы дӀаваха, тропинка лаха ца езарх хьан иштта. Сан цӀех хилла. Иштта хӀума дара, ну, оцу пятачокехь, тхо ещё дисина долуш, дехьа агӀора уже хьан тӀегӀертинера уьш. Соьлжал дехьа, да, цигара иштта техника хьан тӀе оьза. Юха цхьа пулемётчик, пулемёт етта волина, юха хӀокху сехьа вайчара, массара а дӀа тӀегӀертина царна. Кхин цигара хьан ца туьйхира, бакъдерг дича, тхо агӀор. Цхьа коротко, иштта сурт ду суна цигахь гинарг, дац. ГӀали чуьра арадолчу, Алхан-Юрт, Алхан-Кала кхаьчча, шу кхаьччий? Алхан-Кала. ХӀа, Ермоловки чу кхеча. Ермоловка. Юха, ну, оцу ас юьйцучул пятачокехь, хӀинца муха ду, хӀинца оха шиммо цхьаъ хала такхина хьаваьлла цигара, дац. Цхьа тхайгахь гӀора а доцуш, оцу Соьлжа чугӀалла а, хи чугӀалла а, шела а, цул хьалхарчу буьйсанна. Иштта атта дацара доцу дийцаш. Атта дац. ТӀаккха хала цхьаъ такхина хьаваьллуш вара юха. Дукха дисира цигахь, декъий лазийнарш иштта ваьккхуш дац юха. Цхьа подмога ю аьлла. Цхьа хӀума дара, Делахь, цхьа подмога юй те, юха бохуш вуй те аьлла. Юха цхьа виъ хилла, оказывается. Ну, вай кхетамехь подмога иштта ма хилла иза, да, базанаш аьлча. До хьуьнах лаьттачул цхьа палатки, яьккхина цхьа блиндажи. Иза база хилла вай тӀаккха. Подмога иштта виъ стаг. Дуьхьал веара цигахь иштта. Юха оцу Ермоловки дӀа чу кхаьчча, цигахь уже прям цхьа аьхка ю цигахь, цхьа ков долу меттиг. Оцу меттехь дукха бара, дӀа тӀебуьйхкуш машен тӀе декъий, лазийнарш а юха. И хьан араваьхна лазийнарг а сразу госпитале иштта дӀавигина. Цигара госпиталь чу чу вахара со, чу вахча. Иштта цхьа оцу лаьттахь Ӏам бара, ша йолу оцу госпиталь чохь цӀий дац, тӀаккха. Кхин хьагуш бац, лоьраш бацара цу чохь, хьан тӀеетташ яра цара оцу Ермоловкан, массо а метте дехьа-сехьа юрт юккъе тӀаккха. Оцу больницы чохь оьхкуш, мегӀа диттина, иштта кхетам чохь боллуш боцуш, иштта дукха нах бара цига лазийна, меженаш дӀаяхийтина, и перевязать йина, иштта цхьаберш лаьттахь оьхкуш бара, иштта. Доцца дийцича, иштта, иштта сурт дара иза. Иштта. Дала декъал бойла уьш, Дала гӀазот къобал дойла. Дала декъал бойла цигахь бахкарнаш. Ну, иштта суна ца хаьа, наверное, человек 200 иштта потеряш. Иштта хиллачух тера ду цигахь. ХӀунда аьлча суна гинарш дукха бара цигахь, тӀаккха лазийнарш дукха бара, инзаре дац, меженаш. И меженаш яхар дац, ИбрахӀим, и лазор, иза больше цель хиллачух тера ду церан. Вийлачул а, хӀунда аьлча вийнарг вай вийна а олий, дӀа а уллий, дӀадерза ду, ай лазийнарг, и ша волу гергара саг, тӀам тӀехь верг а цӀа а вогӀий, ваша вала, цхьа уллийнарш дац. Ю цунна больница, и ша долу рицкъ, ахча, и това, ю Россия араваккха, Турция араваккха, лечение еш. ЧӀогӀа харш хуьлу цу хӀуманах ду, масийтта ца го, тӀам тӀехь лоруш а ма дуй, цхьаъ вийча, и шинниг дӀавахьалуш ву, носилкаш тӀе виллина, цхьаъ лазийча, минимума кхоъ, виъ, пхиъ саг веза. Цуьнан герз хьада деза, вукху и текхачун герз хьада деза, кхин деза, ну, цхьа дукха нахана тӀаккха, плюс расход а в этом плане, видимо, на это цунна кхуьйсуш хилла хир ю-кх цара лепестокаш, цу лепестоко кӀажа баккхаре, иштта цхьа чӀогӀа чевнаш а ма ца йой цо, но, Аслан, и противопехотный минаш, и доцчу год ца со мац, Женевский конвенция, царна запретный герз ду иза. ю. И вообще лело магош яц и тайпа хӀума шуна. Цара лелийнарг. Лепесток яц, яц? Иза военный преступлениеш ю, хазнех яккхий военный преступлениеш ю. Вай хӀара дийцар ду, хӀинца тахана дуьйцуш дерг, хӀинца хӀокхуза вопрос, иштта яздеш нах хьожуш ву со. Ну, задним числом дац, ша век хьекъал долуш ма хуьлий, тӀом муха бан беза хаьа, тӀам тӀехь ца хилчунна, особенно чӀогӀа хаьа, муха бан беза ду, тӀам мича яккха беза хаьа, цӀа цигахь ца хилчунна. ТӀаккха политический руководство йина ошибкаш тахана гуш ю вайн задним числом. Ицхьа нах кхин сурт дара иза тахана, ицхьа нах хьажа, хӀокхуза дӀатаьӀнера, хьатаьӀнера, дӀадерг цунна кхетар яцара бохуш. Атта ма дуй дийца. Цундела суна кху тӀехь цхьа ала лаьа, и политический руководствох лаьцна, хӀара пачхьалкх хӀинца, со Ӏаш волу пачхьалкх Австри ю хӀара. Ну, Австри, ну, мел бина тӀом буй шайн история. Мел бина тӀом, и къа де ду просто история, тӀаьхьарчарна хуур ду шуна. И Первый мировой тӀом хьалаьцча, нис шайн ах территори яйай, толам ца баьккхина цара. Инзаре дукха территореш йина, инзаре дукха салти белла, тӀемалой белла хӀокхеран. Кхеран карахь ицхьана арми яра, флот яра хӀокхеран, да, зло Италия лаьтташ кораблиш дара, военно-морской флот яра, подводный лодканаш дара Австри. Тахана цхьа судоходный Дунай доху, да, цхьа жима лелаш. Кхин флот яц, хӀума яц, кхеран иштта хуьлуш ду иза. Ну, кхеран пачхьалкх ю, хӀокхеран пачхьалкх сохранить йина, хӀокхеран пачхьалкх ю. ХӀинца вай дуй, вай нохчий, вай тахана цхьа вай ваьш лелочунах дешаш ма дац и, кӀентий, вай пачхьалкх ю шуна тахана. Вай пачхьалкхан истори йолуш ю шуна тахана. И ши тӀом буй, и вай пачхьалкхан истори юкъа йогӀуш ю. И доказательство ду, хьанна а истори тӀехь массанхьа а яздина даима хир долуш ду. Русско-чеченская война, межгосударственная война, там, такая война между двумя народами, между двумя государствами. Иштта вай пачхьалкх хилар билгало хӀетте-ветте ю, вай, ас боху, вай дешаш дац, но по-любому нохчий аларчул со дукха яздеш берш бу ас буьйцуш берг, кхеташ верг, хӀетте-ветте кхета ма кхетий цунах. Вай я цхьа гӀазкхашна а дан цхьа славная история олу цунах, гӀазкхий чӀогӀа цхьа толам баьккхина 9 мая хьийзош, шарахь дац, и шаьш ши бен тӀом ца бина бохуш ду. Вай цул чӀогӀа бина тӀом бу, вай ваьш баьккхина толам бу, оцу тӀам тӀехь дац. Вай пачхьалкх а ю, вай пачхьалкхе къоман лаам бу, пачхьалкх кхоллара, и тӀам царний, шозза тӀам царний, и, как бы, защита йина цунах латтийна ю вай. И ду вай, коьртаниг ду вай, завоевание ду вай, нах беллехь, тӀемало беллехь, мирный нах беллехь, коьртаниг вай кхоьллина пачхьалкх ю, и цунах цхьанний дан хӀума дац, и дӀаяхкур яц цхьаннига. И ду шуна просто иштта яздинчун жоп. ХӀинца хӀокхуза цхьа цхьаммо цхьа эза а дина, Макс Калаш, как я хорошо помню этот госпиталь. Цхьана дӀаязйина арадаьккха деза всё равно историю. Цхьана ваха ца юьллу тӀаккха, цунах хӀун хуьлу, цхьаммо дӀа а хӀуттий, ас иштта араваьлча, 1500 дӀасаводира бохуш, иштта къамелаш вай, и хуьлу вай история. ТӀаккха йолу историю вайилча всё равно, валаза висинчунна тӀехь тӀе вохчунна иштта хаа дац, бакъйолу история висар ю. Иштта со кхин хӀун ала воллара хӀинца, минаш юй цигахь лелха, цигахь лелнаш ду минаш. ХӀинца вайца Умар бохуш, яндик оцара, но хӀинца дукха хан йоцуш Гуьржехь велла а волуш хезна суна цигахь. Умар бохуш цхьа хирург вара оцу. Идигов. Да, да, Идигов Умар, хӀа. Оцу Умарс чӀогӀа къахьийгира цо цигахь. Хазнех санна, вообще, набар суй беш боцуш. И ша болу и когаш, и куьйгаш, и операцеш, иштта тӀехь волуш вуй, нахана. Юха цо иштта бахара, хӀинца юха-юха. Сразу и гангрена дӀайоьдуш дац, хӀинца. И дӀовши ца хилча, и минаш яц, иштта хуьлийла дац иза бохуш дац, хӀинца цуьнан къамел дан догӀу суна. ТӀаккха иштта дӀовши йолчух тера дара цара, ехна йолу минаш. ГӀаскхаша иштта хӀума дийр ду аьлла хаьа вайна, иштта хӀума деш а, дина а болу дела. ДӀовша и долу хӀума чӀогӀа ма дуй церца. И Баев вари, Баев цхьа хирург, и вари оцу сица тӀамехь операци? Иза Ермоловкехь вара, Ӏаш ву, Ермоловкера ву иза, Алхан-Юртара. Цигахь болх беш вара, цигара ву иза. И тӀемалой вазийнарш цига больнице дӀабахьаш ма барий. ТӀам тӀехь хилла вац иза. Уже цигахь хилла ву иза. ТӀам тӀехь Умар, Хамбиев Умар вуй. И вай главный, как бы министр, ну, министр здравоохранения вара иза, тӀом балале. И министр здравоохранения хиларе терра, и шен госпиталь, военный госпиталь, и цхьа опыт яра цуьнан, дӀабаханчу дуьхьал тӀам тӀехь хилла ву иза, начальник военного госпиталя, иштта хилла лелла стаг ву иза, ша хирург вара иза, Дала гечдойла цунна, вочу ву иза. Цо и госпиталь чӀогӀа дика латтийра гӀали чохь, Заводской районехь, вот, Октябрьский районехь, Меа-Меанехь, да, цига госпиталь, по-моему, Октябрьский районехь. И госпиталь чӀогӀа дика латтийра цо хӀара тӀом болчу хенахь. И гӀали чохь лазийна нах операцеш еш, юха и лазийна шайца арабаха гӀерташ, юха и персонал и полностью, Ӏумар и, и медперсонал, уже Алхан-Юртахь Ермолов боху цунах, Алхан-Юртахь кара а бахана гӀазкхий. Цара чӀогӀа ницкъ бина царна, етташ, медсестраш, цунна медсестраш боху ду, баккхий зударий ма барий цигахь. Царна етташ, юха Чернокозове дӀа а бигина, цара цигахь хилла, цхьана зудчо, цара царна хиллачо дийцина соьга и къизалла ю, иза гӀазкхаша лазийначарна тӀехь. Иза ког баьккхина Ӏуьллуш волу лазийнарг вуй, ког хӀокхуза гуш даьӀахкаш а йолуш, тӀе а воьдий, нисса оцу лазийна чов тӀе мийра бетташ цара дац. Иштта вай, животные, адамаш ма дац, животные. Животные, да, и къизалла просто адамашкахь хила йиш йоцуш къизалла дуй. И къизалла гиенаш хӀокху, и дийна йолуш а, и акхаро хьалоцу, и дийна йолуш а цецде дӀайоккху цара. Вукху акхароша е бен юуш яц иза. Вот и гиенаш санна тӀелетта, и тӀемалошна тӀом бинчу, кегий нах ма буй тӀом бинчу боху ду, там 20 шо кхаьчнарш бу, 30 шо кхаьчнарш бу, цхьа жимма кхин баккхийнаш бу, кегийнаш бу. Но в любом случае, чов йина ког баьккхинчунна, куьг даьккхинчунна тӀе мийра бетташ муха лелар ду. Иза вайн, иза дукха нахана и хууш дац, и гина дац, и шена гина ца хилча, ша и тӀехула чекхваьлла ца хилча, чухула дац и цхьа, муха эр ду цхьа. Шен дагахула чекх ца даьккхича, шен гӀуллакх дуй, ца кхета адам. Иза цхьа тӀом бинерий, цара ца бинерий бохуш, массо а хӀокхуза цхьаммо яздина, аша бен бина ца хилла и тӀом бохуш дац, и тӀом оха бина боху ма дац, и оха дуьйцуш дерг, нахана, ца хуучарна, кегийчарна дагадаийта дуьйцуш ду иза. И хилларг ИбрахӀим чуьра араваьлла, ИбрахӀим и уггар чӀогӀа меттигехь, уггар чӀогӀа дукха нах байина меттиг ю иза, как раз дуьххьал оццул дукха нах байина. Уггар чӀогӀа хало хилла дац, уггар чӀогӀа, даже ас ма бахара, Голливудехь кино чу хьожуш, стресс ма ца хили, хьо оцу юкъахь нисвелча, хьайна массо а агӀор тӀедетташ герз долуш, леш хьуна ган а гуш, хьан бӀаьргаш хьалха меженаш кхоьссина дӀа а йогӀуьйтуш, леш хьуна, хьан накъостий леш хилча, оцу ситуаци хӀораммо ойла ма еза, ша кхаьчча, ша хӀун дийр дара. ХӀинца ИбрахӀим санна охьа а хайна Ӏалур вара, или уже кхера а ваьлла, цигахь велла дӀаваьлла хир вара. Инзаре испытание ма ю, хазнех санна чӀогӀа. Конечно, иштта нахана дийца атта ду иза, дуй, хӀара важа шу дуй, тӀемалой дац бохуш, но тхо даккхий геройш дац, доьналла а тоьъна, нехан дац, тӀам тӀехь хиллачеран, доьналла а тоьъна шен къоман тӀе и бала тӀебеача, герз хьаэцна, кхин хӀума дацахь, любой стаг вуй, герз хьаэцна, иза мостагӀна дуьхьал ваьлларг къоман турпал ву-кх и. Суна иштта бу-кх иза. Къоман турпал. Цо топ кхоьссинехь ву иза, цо вообще топ ца кхоьссинехь ву-кх иза. Соьга хӀинца оцу хьалха уггар чӀогӀа очаге хилларш вац, хӀинца Ахьмад бохуш цхьа пехкхи волуш, чӀогӀа бакъахь цхьа стаг вара иза. Цо, ну, соьца иштта цхьа гергарло лелош. Иза вара оцу хьалха боьлхучарна юкъахь вара иза иштта, цо дийцара соьга, именно непосредственно разминировать деш, цу хьалха боьлхуш хилларш вац, цара лелийна. ХӀинца иштта, уже дан хӀума доцуш, да, до тӀехьа адам ду лаьтташ, теттина, хӀокху хьалха разминировать еза лаьтташ хӀорш бу иштта. Уже цхьа а средстваш хӀума а йоцуш. Иштта оцу хьалха хьабохуш волу кӀентий буй, ткъа цара иштта чух-чухула куьг а доккхуш дац, Дела шен дуьхьа вай тӀехьа бохуш болу вежарш некъ бохкуш бу вай олуш. Иштта Делан цӀе а йоккхуш, короче, хьалха дӀаэхна, балла лелхаш ду цхьа. Иштта и сурт а цигахь хӀиттина. ХӀинца иштта Хьусенца хӀинца дийцинарг дац, со кхуза соьга а ца дуьйцича хӀума. И хууш верш вац, и гинарш, иштта хьалха хилларш, и тӀемалоша, цара иштта дийцина арадаьккхича дац, ша ду хӀума тахана истори хьийзор яцара гӀазкхаша. Истори хьийза а ца еш. Иза чӀогӀа важный хӀума ду, и арабовлучу хенахь тахана вай эмирш, вай командирш, вай хьалхабевлла болу наха динарг, иза хӀинца шина тайпана хета суна и хӀума. Суна историяца цхьаммо дина а дац иза, иштта долу хӀума. Иштта хӀума дина олуш хеза а дац суна. Цхьаммо командирш хьалха а бевлла, уьш мийнаш тӀехь лилхара вай, Леча Дудаев дӀакхелхара, Шамали ког баьккхара, вай масанна бара уьш. Дукха бара-кх уьш, хӀинца царна цӀераш йицлаьа. Дукха бара, Хункар Паша цигахь дӀакхелла. Хункар Паша вара. Жим Асланбек дӀакхелла. Жим Асланбек. Бу бохуш бац вай, уггара цӀе йоккхуш болу вай кӀентий, командирш, вай хьалхабевлла болу кӀентий, хьалхабевллар тӀаккха суна шина агӀо го и хӀума. Цхьана агӀо ма беспримерный подвиг ю, героизм ю, цхьаммо йина олуша хеза а дац. ШолгӀа дерг командирский состава уьш дӀакхелханчул тӀаьхьа, конечно же, морально тӀаьхьа тӀебогӀучарна удар ю и хуьлуш ерг хьайн командир дӀаваьллачунна. ТӀаккха координаци юху. И шайна юкъахь йолу взаимодействие, тахана командиригахь йолу информаци цуьнан зӀамигахь ца хуьлуш ма хуьлу наггахь, хӀунда аьлча схьа шеца моменташ юкъахь. И хӀума цунах дерг эр дарий аша хӀинца? Шуна хӀун аьлла хета тӀаккха и моментах лаьцна? Шайна хӀун хаьа цунах? Хьамзат, хьо вистхила вац, а хьайна цунах хетарг аьлла юха Хьусейнига, ИбрахӀимига дальше продолжить дайтар ю вай история. ХӀун аьлла хета? Хаттар дац, суна дика ца хезара. Дика ца хеза, ца хеза ас дуьйцург? Аслан, хьо цуьнга хаттар юха далле хьан звук слабый ю, во-первых, да? Валлахь, суна ца хаьа, кхунна хӀун дан деза. Да, шолгӀа, ИбрахӀим, хӀокхузахь, чохь, хӀинца хьоьга салам луш цхьаъ а ву. Мичал. Хьоьцани, хьажал, да, хьоьцани минный поле тӀехь хилла гон цхьаъ карион хьуна. Хьан однополчанин вуй, иза гойту мича ву иза. ЦӀе хӀун ю цуьнан? Свобода или смерть вуй? Свобода или смерть ву. Ассаламу алейкум, вежарий. Ибрахим, мы с тобой виделись на минном поле, боху, последний раз. Всё будет Ичкерия. Вот, иштта. Да, да, хези, хӀинца хези, гӀули хези. Мегар. Суна хьан тоъал хеза, Аслан, баба. Хужим ца хеза, хужим. ШолгӀа тӀом чубогӀучу хенахь, шолгӀа тӀом чубогӀучу хенахь, со минутка ма вуй Ӏаш, тӀаккха вайна чӀогӀа и суна къиза тӀом хир буй хаьара, иштта чубогӀучу хенахь, хьалха санна таттабелла чубогӀур боций хаьара, опыт яц, интуици, опыт, и дуьхьал тӀом гина, ладугӀуш, ва ма вуй, шолгӀа тӀамах сагатдеш ву. Вайн юххехь Ӏаш вара цхьа ши ваша вара, и ши, цу шинна юкъахь 2 шо хан яра, 16-й, 14 шо кхаьччи. Церан да дӀакхелхина вара оцу дуьхьал тӀамах. ЧӀогӀа даг Ӏовжам бара цу шина кӀентан. ТӀаккха и хьуьйла Дагестан чубоьлхучу хенахь, тхо къамел деш лаьтташ, оцу ши кӀант боху, шина ваша ву боху, да, Делла, и чубогӀуш бу и тӀом, и Дагестанера чубогӀуш бу, Дагестанера дӀабахана и чубогӀуш, оцу шина ваша бах, Дела да, Дала харц ма хетийла, и тӀом чу ца богӀуш, дӀагӀур бу моьттуш, ма чӀогӀа сагатвара шаьш и боху. ХӀой, хӀунда боху аша боху? Дела, ма чӀогӀа дагахь Ӏовжам бу шаьш, ден тӀера чӀий эца лаьара шайн. ТӀам тӀе ваха лууш вара-кх и шиъ. И шайн ден тӀера чӀий эца. Ас дӀадовла дукха дагӀаш, но вайн мостагӀа гура а вац шун бӀаьрг, цара тӀе ца богӀуш чу еттар ю вайн, шаьшшинна дегӀ кхоа де, шуьшинна дегӀ оьшур ду шуна, бохуш. Дац, иштта къамел деш, и хан дагайогӀу суна. ТӀаккха вай боху ма боху, хила а хила, иштта чу бахка сиха а бацара. Цара цхьа тат, гӀар тат долчу меттера, цара охьа оцуш яра цара, под фундамент охьа оцуш яра цара. ТӀаккха иштта потихоньку шайн потеряш, и сиха а ма бацара иштта. Иштта хӀума ду. ТӀаккха цхьа хаттар дара хьан. Де, ас хӀун хаьттари, и командирш хьалха а бойла, командирш вай минаш тӀехь лилхина дӀакхелхар вай дукха командирш, цунах лаьцна хьайн мнение, нийса дара иза я дацара иза командирш именно хьалха бовлар. Беспримерный героизм а яра цара гайтинарг. Цкъа цхьанна суна хеза дац, например, дукха книгаш юкъа хьаьжча, суна цкъа хеза хӀума дац, и вообще дагадогӀуш а даже, хӀунда аьлча это считается как бы нерационально, командир состав дӀаяьлча, салти. Ши агӀо, нисбахь, ши агӀо ю цунна, цхьа агӀо, командный состав дӀаялара тӀера опыт ю, дуьххьара тӀамах опыт хилла царна, царна мостагӀа ду, хӀунда аьлча шолгӀа тӀамах дукха юкъабеана кегий нах бара, хӀинца ас бийцинарш буй, иштта дог-ойла йолуша, и шайн са кхоа ца деш, дукха кегий нах а бара цу юкъа. Цундела хьалхабевллиша мелла кхоа беш хилча, кханенна дон чӀогӀа дика дара иза. Аслан, ас ваьлла? Ваьлла. Ас оцунна тоже цхьа жоп лур дара, хӀинца дуьйцучунна хаттар ду, иза хаттар, и потеряш хилари, конечно, безусловно, иза хазнех санна боккха эшам бара иза хенахь, да, ци гӀали чуьра арабевллачул тӀаьхьа. ХӀинца и муха цхьа образно дийцича, хӀинца и управление ца хилча, хӀинца гӀала, цхьа йоккха гӀала хьалаьцча, вена хьалоцур вай, хьалоцур вай, гина. Адам дуй, цхьацца берш и цхьа агӀор дӀабоьлхуш, хӀокху агӀор дӀабоьлхуш, вукхунех боьлху. Иштта адам мазий санна, хьийзаш ду-кх, лелаш ду-кх шайн цхьа направление йоцуша. И единое управление ца хилча, арми даима эшам хуьлуш бу арми. Единое управление, до главный штаб хила езаш ю, корта хила безаш бу, или главнокомандующий хила везаш ву. Цо аьлларг деш, цо хӀокху агӀор дӀагӀо аьлча, ша деш иштта дӀадаха деза, вукху агӀор аьлча дӀадаха деза. Я совца аьлча, цхьа шен информаци хиларе терра, шен опыт хиларе терра, шен хьекъал кхачаре терра, цхьа луш ма ду и приказ просто так, вала ле аьлла ма дац иза. Цхьа стратегический, цхьа хӀума коьртачохь ойла а йолий, гӀазкхий мичахь бу хаьа, цунна гӀолехь хаьа и главнокомандующийчун или начальник штабан. Ша йолу информаци массо а фронте цуьнга хьакхочуш ю, тӀаккха цуьнан карти тӀехь ша дерг гуш ду, хӀокхузахь мостагӀа ву, хӀокхузахь дехьабойла, сехьабойла, тӀаккха хӀинца левый флангехь или правый флангехь болчарна хӀокху агӀор хӀун ду ца хаьа, а главнокомандующийчун гуш ду иза карти тӀехь хьайогӀуш йолу информацина. Цундела чӀогӀа, чӀогӀа коьрта хӀума ду и связь, и связь чӀогӀа хӀума ду, арми цкъа уггар чӀогӀа хӀума хила дезаш, связь хила дезаш ю, и тӀаккха связь ца хилча управление ца хуьлу цунах. ТӀаккха и связь хилча а дац, и лело хаа деза, и шифровать ян хаа деза, и мичахь ву меттигаш йийца ца езий хаа деза. Хьуна даима дагахь латта деза, и мостагӀа хьоьга ладугӀуш ву, хьо цуьнга, хьоьга ладугӀуш хилча, цуьнга ладогӀалуш ду, ахьа мел чӀогӀа нохчийн мотт бийцича, цигахь царна юкъахь шорта вайна ма хаьара, нохчийн мотт вайл дика а хууш, мезий дара бо, я? Иштта и хӀума ду. Кхузахь и коьртаниг, ас боху, хӀара тӀом болчу хенахь, бакъдерг дийцича, и единое управление яцар, и ала дезаш ду, единое управление, гӀали чуьра арабевллачу хенахь хӀетте-ветте яцара, юкъа бекъа а белла, жамаӀаташ юй, амираш вуй бохуш, дӀабуьйлабеллачу хенахь, чӀогӀа ницкъ хилар цунах дац, массарна а ницкъ хилар. Иза хила йиш йолуш дацара, и арми хилча. Цунах юкъа хӀинца йолу вай ситуаци, отголоски, жамаӀатчий, вуьшти, вуьшти, бекъа а белла. ХӀинца а бу-кх уьш, шаьш жамаӀат иштта хетий, вуьш вуьшта буй бохуш. Буй? Ой, да, та иштта вопрос айдо вай кест-кеста, хӀинца жамаӀаташ, туда-сюда, олий хӀинца. Юха а тӀаккха и оцу юха цхьа провокаторш бу, оцу чохь цхьа нах вербовать беш, цхьа и хӀума лелош. Цара хьалоций, хӀорш, короче, цхьа хӀун аьлла, динна дуьхьал буй, цхьа хӀун аьлла, чун дуьхьал буй, хьалоций и хӀума. ХӀинца вай кху чохь юха-юха баьвза аьлла вай, да? Динаш, шен стегаш, шен кхетам болу-болу оьгӀа дуй. Иза леладан цуьнан Далла бен юкъахь дац иза. Вай царна хӀуъу хьаьнга а дийцахь, ша цо дагца къобалдина стага лелош дерг, иза цхьанна дан хӀума дац. Амма и цхьа тобанаш яц, цхьа жамаӀаташ, цхьа организацияш ю, неподконтрольный государству, покажите, хьагайтийша кху дуьнен чохь шуна хьехам беш болу, шуна фатваш луш болу шайханаш, вай хӀун аьлла динарш, оццул и ша долу Ӏилма хьаделла долу меттиг, и Ӏарбойн махкара, вот, и ша йолу исламский мире, хьагайтийша цхьа пример, жамаӀаташ а йолуш, неподконтрольный государству тобанаш йолуш, шайн луъу-луург лелош, дан ма дац иза дуьнен чохь. Цунах кхета деза вай, дац? Вот, Да, нийса ду. Цундела и хуьлу. Цхьаммо хӀинца комментарий язйи, Ибрахим, Майкл Джексон ник ю цуьнан, Коран и сунна аьлла язйина. Я заметить дина, и леладеш хуьлу цо Коран и сунна. Масийтта дуза язйина цо. Да, да, не, иза ма яздара ма хӀаш, и цхьа взгляд йолу саг хир ву. Ши иштта взгляд ша хилча, я иштта саг хилча хенахь, и Майкл Джексон ца олуш, я и суна дукха гина и комментареш, и цхьа английский, американский, цхьа русский, там Иван Петрови, цхьа ишттанаш нах хуьлу, и дин дуьйцуш хуьлу. Ва шаьш чӀогӀа иштта бусалба нах хилча, шай нохчийн цӀе, шай бусалба цӀе а йоккхуш. Язъе иштта и ник. Яздар, не, провокаторш буй ам суна хаьа, дуккха а болх беш нах бу. Но ӀийгӀина молодёжь а ю. ИгӀа йина, шаьш хӀун дуьйцу а ца хууш, наггахь цхьацца берш. Шаьш абсолютно шаьш хӀун дуьйцу кхеташ бац уьш, хьо царна объяснить дан волавелча, ладогӀа а ца лаьа. Цхьа блокировка санна дуьхьал хӀума а хӀоттайой, типа, не, хьоьга ладогӀар дац, там, туда-сюда. ТӀаккха къоман мостагӀа ву и, сох мостагӀа шена и веш валахь, со шена объяснить дан волча. Ша шена мостагӀа а ву и. Потому что ла ца дугӀуш волу саг, жима волуш хенахь, хета ма хетий ша чӀогӀа умный, кхиберш, важберш, ну, вайна юкъахь берш болх бу. ХӀинца отвлечённо от темы, цхьа хӀума дара. Вай цхьа накъост ву, цо связи вар бо. Хьажа, короче, хӀара ву хьуна, хӀун аьлла динарг, белло. Олий суна беллочун Инстаграм чуьра сурт а, важа хьайоуьйту, короче. Сурт тӀехь шадерг а, дин ду кхуьнан, шадерг ду, иза ду. Цуьнца еш йолу переписки царна сотрудник вуй выявить вина цо иза. Иштта цхьа къамел деш, гӀаьскхи сотрудник, гӀаьскхашна тӀе болх беш, нохчийн мотт буьйцуш волу сотрудник вуй выявить вина цо. ТӀаккха хӀора отдел чохь бу уьш. ХӀора отдел, Нохчийчохь хӀора отдел чохь. И ша волу кареш волу ваххабист, каратист, террорист, и ша берш а цара интернет чу волу карабеш бу. Беш хаза нехан санна чӀогӀа болх бу. Цхьа саг искренне оцу хӀуманна тӀе ара а ваьлла, оцу тӀе къа а хьоьгуш, цхьа шен цхьа хӀума деш верг вуй, иза церан шен цхьа отдельно тобанна юкъахь и ши чош, мех чош цӀий волуш вацахь, мотт тухуш и, мотт бечарна юкъе, иштта хьийзеш саг ву и, иштта юкъона. Потому что и давным-давно и религиозное сопротивление, и уже под контроль хьаэцна, как духовное управление мусульман России, иштта под контролем ю иза. Кегий наха просто попадаются. Просто тысячи со дийча, со тешар воцуш волу хӀумаш ду-кх, сайн наха и дийча тешар воцуш. До того цара и дин дуьйцуш, Ӏуьйра ламазан хьо хьал ца гӀатта, хьан карах ца даьлча, и Ӏуьйра ламазан хьуна и йоьтӀи а детташ, вай, ахьа хӀун дуьйцу, короче, Ӏуьйра ламазан хьо проспать муха дийр ду ахьа бохуш. Иштта къамелаш деш болу нах, шайн звани а йолуш, пенси а догӀуш, шайн стаж работы а юьйцуш, законно болх болуш, сайн удостоверенеш, кехаташ долуш нах гина ву-кх сох буьйцуш а, хезна материалах уголовного дела эр ду-кх вай. Цу тӀехь гина хезна ву-кх со и хӀума шадерг а. Гуьржий ша абхаз ву, дин тӀеэцна ву олуш, армян ша хӀун аьлла динарг, цхьа кабардинец ву олуш, дин бусалба ву ша бохуш дац. Иштта лелаш бу армянший, гуьржий бу суна тусабелларш уголовный делах, бусалба бу шаьш а бохуш. Суна чулла а, ну, суна ца хаьа, цунна мел хаар, ну, хаа бохуш, къамелаш дина. Иштта нах а бу, царна тӀе болх беш. Цундела чӀогӀа лардала дезаш хӀума ду и хӀума, просто я. Сайн опыт йийчор со. Да, цхьа тоба ю кхузахь, в основном, оцу вербовщикаш. И цхьа киншка ю цара еш, «Как завоевать мир», цхьа Дейл Карнеги, цхьа американецо язйина цхьа киншка ю. Реклама ма елла, Ибрахим. Да, реклама. Ислам вырезать яла. Иза ву, короче, цхьа чӀогӀа иштта оратор иштта цхьа хилла дац и накъост. ХӀинца цунна и хӀуманаш хьалийцина, но нахана цхьа хаза къамел муха дийр дуй, церан доверие завоевать муха йийр юй, цхьа иштта и хӀуманаш лелош дац, потихоньку. Нахана юкъа иштта внедряться а деш, иштта цигара хьадогӀуш лора дац. Хотя и ша и киншка язйинарг а до, по истории, короче, дац. Человек, который умер там в одиночестве, дац, цхьа друзьяш цхьа а боцуш. Человек, который написал книгу «Как завоевать мир». Иштта шен коьртачу цхьаьрга гец, оцунца иштта меттах а яьлла, цо язйина, иза хӀокхеран хьа а лаьцна, иштта нахана чу а детташ. Не смог завести ни одного друга себе. Кхузахь, Ибрахим, хьуна дагадогӀу иза вайшиъ до Ландесгерихт тюрьма ваханчу хенахь. ХӀинца Аслан дуьйцучун тӀе, цхьа жимма тӀе информаци. ХӀокхуза тюрьма чохь цӀаста волуш Абу Хьамза бохуш ву кхин. В миру Магомед Ибрагимов, по-моему. В миру. В миру, да. Ну, чӀогӀа цхьа иштта ду иза, судехь хиънаш ву иза, иштта пӀелг ирх бахийтина, кхин охьабахийтина бац, масех дийнахь ю иза дӀаюьйцу суд. Оцу стол тӀера иштта айбина пӀелг бу цуьнан. Цо дуьйцург хӀун ду, суд еш ву цигахь хойшанаш. Цо боху, иза бераш дайина 11 кӀант ву-кх иза, Лопота бохуш, иза Грузинский ущелье, масалан, хезна хӀума ду-кх, 2012 год иза. И шадерг дуьйцуш хьуна, ну я же для вас хорошо делаю, ба, мы же для вас стараемся, бах, от этих радикальных молодёжи, вай шуна дика деш ма ду тхо боху. Террорист бойуш. Террорист. Это палец держит, да? Да, уьш, и бераш ду, хӀара 18 чу кхаьччи, кхачазий, хӀокхара хьекъал хьаэцна, дӀабигган байина хӀара бераш. Оха ша признавать до-кх дайина. А судьяс боху цуьнга, судьяс, хьо нагахь санна уьш цигахь байа а ца бойуш, шу доггал дехьа дойла яр хӀун хир дара боху. Уьш бойур бара-кх цигахь боху цо, майра дац, сразу цхьа пауза ца. Уьш бойур бара-кх, а хьо боху хьуна хӀун хир дара. Ну, суна тӀехь соьгахь цхьа тапча яра, цхьа кхин жилет яра, шен разгрузка яц, кхечу басахь ву кхеран йочерга. ТӀаккха ша цигахь дӀалечкъор вара, хӀорш бойур бара, тӀаккха шена дуьхьал до Ислам Кадыров вогӀур вара, ша цуьнца связи ваьллера, короче, ша кӀелхьарваккхар вара. А судьяс боху тӀаккха, 45 тысяч военнослужащих, что тебя все они знали, что ли, в лицо, ба, чтобы в тебя не стрелять? Да, да. То есть, иштта цхьа хӀумаш ду хӀинца, и промывка мозгов из этой оперы ду иза. И кегий нахана хаа ма ца гӀайта, тӀом хӀун бу цхьа, царна оцу кинох ловзуш играш ду иза, ша автоматаш дӀаечна, чӀогӀа мода ду иза. И автоматаш дӀаечна, царна снайперш ечна, иза кино чохь чӀогӀа звук а хуьлун, гӀовгӀа а хуьлун, гӀовшшин биста а хуьлуш, хӀинца современный играш дац цу чохь. ТӀаккха хӀинца хьо тӀам тӀе дӀакхаьчча, кхечу кепара ма хуьлий, шадерг хӀинца кино чохь санна ма ца хуьлий, хьуна цигахь лаза а вогӀу, по-настоящему хуьлу. Мацло, шелло, хӀа, дог ца догӀу, уже тӀом бан дог ца догӀу, тӀаккха дӀавада дог догӀу. Иштта моменташ ю. Кху цхьа хаттар дара кхин, вот почему ТЛТВ боху иза, почему ЧРИ власти не сделали оборону границы юга с Грузией? Сделали оборону, оборону яра цигахь, Итум-Кхелахь, и цу тӀе дӀакхаччалца нормальная оборона яра, но цигахь болу командующий буй, опять тахана цӀе яккха ца лаьа, хӀинца болуш бу уьш нах. Цара и меттиг йита-йитина, короче, дика, ну, контроль я, шуна ма хаьара, вай территори тӀехь вагӀа а вагӀа, например, со до, со чуьйра хьавеана, Итум-Кхел контроль я воьдийла ма дац, и там яхара, шена тӀедиллина декхар кхочушдан дезаш, уьш бу цигахь берш буй. Цара хӀун дина, уьш лахахь цара оборона лаьцна, но церан цхьана агӀора, как бы безвыходный ма ю, дӀатоха хьуна доккха герз деза, вертолёт чудаийта герз деза, кема чудаийта герз деза, артиллери еза, и вайгахь йоцуш, вайгахь ерг автомат, и цхьа гранатомёт йолчуьнгахь иза хилар. Герз ма дацара вайгахь, цундела цига лакха тӀе, дукъ тӀе десант хаийра гӀазкхаша. И десант ма хаийнехь, и некъ бацара Грузи, Шатили, цара дӀабоьдуш болу некъ. И цара хадийра и некъ буй. Уьш цигара дӀалахкий, дӀабахий, цхьанний агӀор вайгахь ницкъ бацара. ТӀемалой мел охьа а бевлла, иштта цигахь и сурт нисделла. Иза оборона, насчёт обороны ду иза. Цигахь дукъ тӀе хьала а бевлла, цара оборона лаьцнехьара а даже дац вайчара. Кемано ши-кхо бомба ма кхоьссина, и оборона цигара чукхуссур яра шайга. Цундела вай тахана дуьйцуш дерг цхьа, хӀинца аса ма бахара, задним числом чӀогӀа хьекъал алсамо хилла дела, иштта реальный сурт вай чӀогӀа хазнех санна бина тӀом буй, ший тӀом а, гӀазкхашна а дайна голыми руками ала мегар долуш, тоъал герз доцуш, автомат йоцург, оцу уггар чӀогӀа герз вай массаьрга хиларг вайна гина, и автомат тера, оцо хьуна юххе вахча бен дӀакхеташ яц, хьа иза дальность полёта АК-74, АК-74, ну, АК-45 есть, АК-74. И 5,45 патрон, да, 1 километр бен, гена дӀайоьдуш яц иза. Убойная сила ещё меньше. Цундела юххе вахана тоьхчи бен, стаг велуш вац, а иштта гӀазкхий бронежилеташ тӀехь хуьлу, цига чекх а ца йолу, юххе тӀе ца тоьхча. Царна зе ца хуьлу цунах. Цундела иза вай учитывать дан деза, вай цхьа бехк тӀебуьллучу хенахь нахана хӀара аша сенца дира аьлча, хӀун ницкъ хила беза хьоьгахь дац, и чекхдаккха. ХӀинца хьо, примерно, любой стага туькана а вахана, да, туьма а делла, цхьа 100 еврон яа хӀума хьайга эца аьлча, эцалур ю хьоьга, эцалур ма яц хьоьга, туьма бен ца хилча, да, иштта тӀам тӀехь ма дуй хьайга, ца додолуш дерг хьоьга далуш ма дац, хьо велча а цигахь дуй. Цундела иза гӀазкхий вайн ма-хаъара, пачхьалкх 140 миллионный къам ду иза, вай 1 миллион нохчий ду, тӀаккха хӀора нохчичунна 14 стаг ву-кх вайна тӀевиллина, да, тӀевоьллуш 14 стаг, и 14 стаг тӀе а летта, хьо цунна обороне еш, хӀокху буй дӀатухуш, мийра хьаластош. 14 аьлча 140. Ой, 140, да. Аслан, цхьа хаттар дира. Хьалхаваьлларг дӀаваьлча иштта муха? Да, да. Суна хьелчуьра эр долуш, цигахь иштта нисдала суна иза, но вуьшта нисдала, кхечанхьа нисдала меттигаш хилла иза. Вай, как правило, иштта сразу следом идущий шена тӀе а лоций, и гӀуллакх иштта. Иштта дӀахьора иза, дац. Иштта дӀахьош. Иштта дӀадахана ду-кх иза. ХӀокху кхузахь цхьа жима хьалхо деллара хаттар. Коридор яц, мел егӀа яра и выход. ХӀинца суна, я так думаю, километров 5 юй те, Хусайн? Хьо в курсе вуй? 2-3 километр олуш хеза суна, ИбрахӀим. Заводского до Алханкали оцу тӀехьаш. Ну, Google чу Ӏаьвча хуур ду-кх. Оцу юкъахь зударий а бара, арабовлуш зударий а бара. Мирный нах бара? А? Мирный нах бара. ГӀала чохь бисна а ма бара дуккха а, хӀу иза, ара ца бовлуш бисина болу гражданский нах эр ду-кх вай. Да, да. Маьрша нах бац, уьш ма барий цига бисина. ТӀаккха суна и тӀом дӀабаьлча, тӀом оцу гӀала чу баьхкинчу, гӀаьскхи чу баьхкинчул тӀаьхьа цара подвалаш, оцу чу, как первый тӀамах санна чу хӀуманаш а кхуьйсуш, гранаташ а кхуьйсуш, ну, байина дукха нах бу цигахь. ТӀаккха оцу шелонгехь дагада лар тӀехь я яге хӀума йоцуш, я оцу чуьра ара къа ца баьхьаш, чӀогӀа гӀала охьа шарма йиний цара чу бохучу хенахь, чу бахка ца баьхьаш. Цхьана гӀар таттаьлча а дуй. ТӀаккха цигахь дийна бисина болу нах бац, уьш, блокада Ленинграда муха хилла, цхьа вочу бевлла, даа а, мала а доцуш, ну, оцу чуьра ара къа ца баьхьаш. И царна елла карточки блокадника олуш, карточкаш хилла-кх царна, представить, елла. До того, дон, и нах дакъазбевлла. ХӀинца вай буьйцуш берг-м арабиллина болу нах бу, вай кӀентий, бух бисина маьрша нах бац, оцарна чӀогӀа ницкъ хилла хилла цигахь. Ну, ницкъ муха ца хилла цигахь, ницкъ муха ца хилла, уьш бойуш, тӀедетташ герзий, тӀемалой ма ву хӀинца тӀам тӀе вахана стаг, мелла цуьнан шанс алсамо ю. Цуьнан карахь герз ду, цхьана агӀор, шолгӀа агӀора, и маневренный ву, дӀавода, хьавода, дӀалеча. Миччанхьа дӀатаьӀа, дӀавоьду, хӀунда чу воьду, миччанхьа воьду, маьрша нахана и аьтто бан ма бац и. Тем более зударшна хӀетте-ветте бац и, хӀунда чӀогӀа лелалур бац уьш, дуьхьал герз детталур дац. Уьш шай дӀалоцуш, просто дӀалоцуш кӀелхьарбоха гӀерташ бу. Цхьана подвал хуьлий, цхьана кучковаться дай, кхо-ялх зуда Ӏовшахь. Сан ши йиша хилла, шинний тӀам ю, гӀали чохь йисина. Цара дуьйцу Старопромысловский районехь цигахь. Просто къизалла ду иза подвал чу, хӀинца массарна гина-кх, «Здесь живут люди» бохуш. Подвалаш тӀехь, неӀарш тӀехь, койнаш тӀехь яздина ду, «Здесь живут люди». Сен яздина ду иза? Просто ойла е, сен яздина ду иза? Иза гӀазкхаша чохь ву-вац ца хууш, подвал чу гранаташ кхуссий, тӀаккха чу хьовсуш, да, чу герз тухий, тӀаккха чу хьовсуш, цӀено чу гранаташ чу кхуссий, тӀаккха чу хьовсуш, цу чохь нах балахь бацахь. Цундела нах цхьана кӀелхьара шаьш довлур дацара те бохуш, хотя иза гӀо ца дора цара, «Здесь живут люди» бохуш, яздина ду. И от безысходности яздина ду. Иза чӀогӀа важно, хаа важно ду, и сен яздина ду, «Здесь живут люди», хи суьрташ тӀехь. ХӀинца молодойчарна ца гина хир ду, и суьрташ а ца гина, и хӀун ду ца хаьа яздинарг. Ну, иза хаа ду, чохь нах болу дела, оцу гӀазкхийн салташа чу гранаташ кхиссар, нах зударий балахь, божарий балахь, бераш далахь, оцу чохь гӀазкхий балахь, гражданский вай цӀахь Ӏийна гӀазкхий бу, уьш а ма байари цара герз тухуш, шу нохчий ду бохуш, цхьа а разбор йоцуш. И хӀума леладора. Цундела хаа дезаш ду иза. Осетехь гӀалгӀашна тӀехь, Пригородный районехь гӀалгӀашна тӀехь геноцид еш хенахь, хӀирший, гӀаьскхаший, здесь живут осетины, здесь живут русские олий яздо бара. Вай любой дом чохь люди боху, адам ма дуй, цӀено адаман дин ма дуй, берз, бун ма я, вивар, берлогу, логово ма яц, понятно, что там должны жить люди, но всё равно яздо кхин дела адамаш ду аьлча, военный боцуш, мирный аьлча, цхьа кхетар бацара тийша. Кхетарш беш кӀезиг вара царна юкъахь бакъдерг дийцича. Кхузахь цхьа хаттар ду, Маркусов делла, иштта, мацалла сен хӀоьттинера, Комсомольский сен баханера нах буй. И мацалла хӀоттара, хӀинца гӀали чуьра ара, вообще планировать деш ма дац, гӀали чуьра арабевр бу аьлла, и гӀала латтае аьлла приказ дара делла. ТӀаккха вайна ма хаьара, хьалхарчу тӀам тӀехь иза ма дарий, хьалхарчу тӀам тӀехь вай гӀали чохь дара, гӀали чохь мел ду, естественный оборона ю, цӀенош ду, подвалаш ду, цу чохь тӀом бан лохуьйту мел а. Ну, и кема дагӀа, цхьана дӀалачу возможность ю, подвалаш чохь хьалхалера тӀам тӀехь алсамо яа хӀумаш а хилар нехан. Хьалхалера Советский Союз йолчу хенахь йина консервный банканаш, запасаш нехан, да, дӀа ца яьхна дуккха хӀумаш хилар. ХӀара тӀом болуша мела шина тӀаман юкъахь Ӏийна адама мела гӀел ма деллери, тӀаккха заработкаш яцара, ахчанаш дацара, нахе яккхий запасаш я, тӀаккха чохь болчара, естественно, шайга хьаэцалуш, шайга юуш, тӀем лоцу чохь хилларг, масийтта эзар стаг кхаба, йоккха дукха продукт хӀума еза. ТӀам тӀехь, вот, хьалабоьлхучу хенахь, естественно, ша ара волчо шен рюкзак чохь шен царний цхьана шина-кхаа денний бен яа хӀума яхьа лур ма яц, мел чӀогӀа герз хилча, боеприпасаш алсамо хьаэца, тӀам тӀехь волчун коьртаниг и хета, тӀаккха яа хӀума миччанахь карор ю олий, и дагадогӀу, маьрша нах болчуьнга мел яа хӀума хила ма хуьлий, цхьа юрт юккъе вахча, моттар-кх иштта хуьлу, юха ара болчу хенахь, Алхан-Юьртара ара а бевлла, Аслан шу юьртахула, эца агӀор хьалабахара кхунна чу нах. Цигахь тӀе герз диттара, церча юха а яра цигахь артиллери тӀе йиттара нахана, да, юрт чу бахана аьлла. И нахе и тӀемало тӀе ца лацар деш дара, и нах кхеро гӀерташ. Грабить юра, Хусейн, грабить юра под этим делом. А? Нах бой и, нах а бой и, и под этим делом грабить адам кхерлой дӀайсадо дара, тӀаккха грабить юра, Котюрта чӀогӀа грабить йира цара. Ну, грабить там иза, и мародёрством. Святое дело у них. Даима хилла хӀума ду иза, естественно, любой беш болу тӀом, дийна висинчун хӀума яккха беш ма буй, хӀинца вайна ма хаьа, Второй мировой тӀам тӀехь маршал Жуков вуй, гӀазкхий. Эшелонами товар дуй Германия, музейш чу, картинаш, и кузнаш, и посуда, и хьаеана исторический факт ю иза, тӀаккха хӀокхара сен ца лачкъош, хьалха лечкъина ца, вари деса лачкъош. Хилча, тӀаккха вай президент Аслан Масхадов, хӀинца главный штаб хаттар хӀокхузахь цхьаммо. Главный штаб бакъдерг дийцича, хӀара тӀам тӀехь иштта, дуьхьал хьалха хиллачу тӀам тӀехь санна, иштта доккха дакъа лацар нис ца делла, потому что цига хӀоттийна капитан первого ранга вара иза, заместитель начальника, командира подводной лодки по воспитательной части, по-моему, Хасуханов Ислам бохуш вара иза, иза, масала, шу дара иза, короче, 2001 дала, второй дала лаьцна чу велара иза. Каравахара и гӀазкхи цхьана курс вала, вана цхьана каравахара иза, юха, масса шо дара, я 8 шо, ах шо дара, цо тюрьма чу даьккхина, 12 шо дара, хӀинца билггал дага ца до, оцу интернет чу яздина ду иза. Иза хан яьккхина, иза ара а ваьлла, иштта цхьана, я цӀа вала, аренца вала, иза сан билггал ца хаьа, мичахь Ӏаш ву, ну, дийна а волуш, волуш ву и стаг вуй. Ну, тӀаккха иза чувалларо, и хьалацаро, цунна тӀера бехк полностью дӀабоккхуш бу, цунна тюрьма чуьра цхьа управление лур яцара. Цигахь юха Мумади, начальник оперативного управления волуш, вовзачун, дагавогӀучун, Сайдаев Мумади, Дала гечдойла цунна, велла иза. Сайдаев Мумади вара, со а вара оперативное управление. Кхин цхьа накъост а вара, хӀинца цуьнан цӀе яккха суна ца лаьа иза, суна цуьнан судьба ца хаьа, мичахь ву ца хаьа. ХӀинца цӀахь валахь нагахь санна иза йоккха проблема ма хуьлий, ма хаьий вайна. Цундела иза юха цхьа 2003 год дара хӀинца, шераш дицделла суна, Мумади лецар Урус-Мартане. Цхьа дикачу наха, дац, мичахь ву гайта а гайтина, квартираш цигахь больница юххехь. Мумади цигара дӀавигара, телевизор чохь гайта а гайтара. И цигара дӀавигара, юха шолгӀачу Ӏуьйранна со Назране вахана, цигахь вай общественная организация, ши болх беш, цигахь международная общественная организация, правозащитная организация. Цаьрца юкъаметтиг заьӀнехь вара со как депутат парламента, и заодно хӀокхузахь оперативное управление вара. Цигахь вахана со Ӏуьйранна хьавеана Мумади волчуьнга. Хьан чу веача, цецвелла со, неӀ ю йиллина, да. Ша ерг дӀасакъоьссина чохь, хӀумаш ю, иштта кавардак ю. А со цхьа ши де хьалха Мумадига аьллера, Мумади хӀара меттиг гӀараяьлла, кхузара дӀаваха везара, хьо дӀавигийта веза цхьана кхечанхьа квартира а лаьцна. ТӀаккха со Ӏуьйранна хьавеара, суна ма моьтту, цхьана дӀавахана хир ву иза, со как раз хӀокхунна тӀе хьавеана ву. Шен семья царна Ӏаш вара цигахь, зуда, бер а дара цуьнан, Мумади царна, цундела хьалха тхойшиъ цхьаьна вара, даима тӀаккха хӀара уже шен хӀусамненех дӀатуьйхира ас, хьаялийтина, воккха а волу дела, цхьа шен муха иза дийна ву, вуьсур ву, вац а ца хаьа, дуьххьал доьзалхо вара церан. ТӀаккха иштта тӀом муха балахь а, цкъа шен, как бы, дуьххьал доьзалхо хилча юха ларвалар атта хир ду аьлла дац, зуда, зуда хилча, цхьа жима а ца хилча, иштта цхьа бӀаьрг кхетар бац аьлла цунах. Ну, ма баххара, цхьаммо, видимо, тӀе гӀазкхи баийтинчунах тера дара. И сатосуш чулилхина цара и дӀавигнера, тӀаккха со Ӏуьйранна хьавеача, и бардак ю. Цхьа Делан къинхетам хилла, засада а йина, цхьа хӀума ца лелош цара, иза суна цхьа аьтто хилла иза. Йо, лулахой бара цунна дуьхьал Ӏаш. Ас некъ тоьхна боху, некъ хьайиллира цо, хӀинца хӀоккхул бӀаьргаш дара цунна, со гина. Гуш ма вуй цунна хӀора дийнахь. Ас боху, Мумади мичахь ву боху, сан некъ йиллина ма йохчохь хӀун ду? Ой, хьуна ца хаьа боху, дӀа ма вигна иза. Ой, муха вигна дӀа боху. Вот иштта Ӏуьйранна, хӀинца Ӏуьйранна сатосуш нах чу баьхкина, дӀавигнера. Ши Мумади 4 шой, ах шо хан тоьхна чувоьллинера Мумади. И хан яьккхина, юха ара а велира иза. Юха цунна метта Дудулагов Хьамид. Хьамид, не Дудулагов, Далаев Хьумид, Далаев Хьумид, ага. И хӀоттийра Масхадовс, начальник оперативного управления. А соьга парламенте царний болх бе аьлла, хьо парламенте юха дӀагӀо аьлла, парламент яра как раз Москва бан гӀерташ, хаьа шуна, Москва, Масхадов импичмент ян гӀерташ, оцарна тӀехь ведда хьаьдда лелаш вара со, цига ца бахийта гӀерташ. Ну, сан аьтто ца хилли, ца бели уьш, цхьа уже талханиг ву и ши, ахчий, бохчий, цигахь взяткаш елли, эцций цара, цхьа хӀумаш дели цигахь, Москва бахана, цхьа импичмент ян гӀертара уьш. Со и болх беш вара, уьш ца бахийта гӀерташ, аса и тӀедиллинера суна. Далаев Хьумид, буквально цхьа ши бутт балли, Чернореченский, Чернореченский чу воьдуш Урус-Мартане Ӏаш вара иза. Автобус тӀе а хиъна, цигахь гӀали чохь цхьа знакомаш дӀавоьдуш, хьавоьдуш хӀумаш лелош вара иза. Автобус тӀера охьа а ваьккхина, иза тӀаппаза вайна ву, цуьнан мичахь, цунах хӀун хилла, цул тӀаьхьа лехара ас, сайн хиг дира ас, цига каро гӀерташ дац. Цхьа а цунах лаьцна цуьнан ваша а вовзара суна, цуьнан вешига а хаьттара ас, цхьа информаци яций, цхьанний а агӀор цунах тӀаппаза дӀавайра и стаг, мича ваьлла ца олура цара. И, видимо, и дӀавигнарш, суна схьахетарехь, нохчий болчунах тера дара. Цхьа Нива тӀехь вигна а бахара уьш, тӀаккха масканаш яра церан, цхьа Ӏаьржа форма яра царна тӀехь, Ӏаьржа форма. ТӀаккха автобус чуьра Урус-Мартан, скорее всего, автобус яра лелаш и церан, ну, как бы рейсовый, гӀали тӀера Урус-Мартан тӀе йолуш. Цу тӀера иза суна даже гӀали чу вогӀуш или ара вогӀуш дага ца догӀу суна, муха дара, но иштта цу тӀера охьаваьккхина иза дӀавайра. ТӀаккха и оперативный управление болх сецара цул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Хьумид дӀалаьцначул тӀаьхьа кхин цхьа а ца хӀоттийра Масхадовс, тӀаккха шен карахь дара цуьнан шадерг. Ну, цул тӀаьхьа вайна хаьа, гӀали чуьра арабевллачу хенахь хӀунда чу дӀабахара нах, цигахь кечам бина бацара, цхьацца жамаӀаташ ю, шайн хьалхале, шайн ойла дӀаяхьа цигахь, шайн дӀабаха цхьа кечам бийнера цхьацца болчара. ДӀабаьхьна, ну, цхьа яа хӀуманаш яра церан, ну, иза опять, ас ма боху, цигахь цхьацца болчара, ну, дакъа ца дора-кх, одним словом, муха дийцча а вай, и вайн дуккха нахана хууш а ду, яа хӀума йолчара яа хӀума екъа а ца екъа, ла а ца ло, и моменташ хилла цигахь. И къиза, и даже хьаяккха, и цхьа тӀе герз хьаждой, цхьа хӀума йоккхуш меттигаш хилла цигахь. Дуй, и цхьа запас йинчаьрга. ХӀинца цигахь хиллачара дуккха нахе царна къамел дина ас. И мацалла дац, и галлюцинаци хуьттуш, мацалла ша мича вуьйр дац ца хууш, яа хӀума йоцуш, иштта чӀогӀа иза лелла и нах, тӀаккха хӀинца хӀокхузахь Комсомольский сем бахана бохуш хилча, ну, цхьа вариант, цхьа лоьхуш, цхьа выход, яа хӀуманна тӀекхача, нахана тӀекхача, цхьа меттиг лоьхуш. Ну, Гелаев, вайн ма-хаъара, Комсомольский вара. Естественно, шен юрта вахча, цхьа жимма алсамо гӀо хир ду аьлла, иштта бигина хир бу. Оцу хенахь уже Шамиль ког баьккхина ву, вайн ма-хаъара, Хункар Паша, уьш боцуш бу, виснарг, шин массо командирах виснарг Басаев ву, Шамиль ког боцуш ву иза, цуьнга лела ца ло иза, Гелаев ву ког нормально лелаш. В общем, и управление оцу хенахь Гелаев шена тӀелаьцнера иза, Шамильс вистхилар хили цуьнга, и шинне тӀе а лаьцна, йо, оцо охьабигина бара и нах оцу Комсомольский. Ну, цигахь гӀазкхий уже, естественно, гӀали чуьра арабевллачул тӀаьхьа, и тӀемалой ларбан дац, цхьана оккупаци а дина, цхьана позицеш а лаьцна, хиъна Ӏаш вацахь, хӀокху толпой дӀалелаш, хьалелаш, юрт боьлхуш, хьунчул боьлхуш долуш, шайн космос йолуш, кеманаш долуш, вертолёташ долуш, разведывательный, и шадолу хӀума долчу арми ю, царна мила мичахь ву хала ма дац и. ТӀаккха цара и контроль йора, цара нах мичахь бу хаьара, и хьабохучу хенахь. ХӀинца и юха хьабохучу хенахь ИбрахӀимс дуьйцур хир ду иза, и шена хезарг, и псковский, хӀун иза, партизанаш бац иза, гу тӀера байинарш, 26 ву иза. ГӀазкхий, вай гӀали чохь цхьа урам бу, псковский десант ю, хӀун ю. Царех лаьцна. Иза мацалла бала бохкуш нах байина ма буй уьш. Мацалла просто когаш тӀехь ца латталуш. Юха уже, юха хьабохучу хенахь, охьабохучу хенахь, цара цигара герз детташ иштта. До хӀума а ца хилла, хӀинца гӀазкхаша моккхал 2000 человек напали бохуш цхьа пуьчаш ма бу те, хила а ца хилла, цига вахийтинарг чисто доброволец ву, кхайкха а дина дац, цига хьала а уьдуш, цига цара чу герз детташ, байа а бойуш, иштта хьалабевлла буй, кӀентий буй, баларш нисделла цига алсамо, шен мацалла просто вот ИбрахӀимс ма-дийццара, иштта дӀахӀоьттина герз детташ верг вацара цхьаъ, шен дагар деш, до прицельно, полный рост дӀахӀоьттина. Иштта кӀентий шорта ма буй, нохчий кӀентий, тӀаккха и тайпа кӀентий, цара ша вуьйр вуй, ваций, лазор вуй боху коьрта чу догӀуш дац, уьш шайн напрямую цель хьалоций дац, уьш дӀабоьлхуш, и болх бина цара. Цундела и мацаллий, естественно, иза шело, мацаллий, тӀемалой ву, и ладийш ду иза. Ну, вай пачхьалкхехь, вай территори ялхьара, опять вайн как бы дицло вайна, вай 17 тысяч квадратных километров территорию вай латта дуй, вай гадол латта. Иза 200 километров цхьана агӀор, 200 километров вукху агӀор, кхин латта а, даже 200 хир яц. Оццул чӀогӀа кӀезиг латта вай. Оцу латтехь вала а, ваха а меттиг ца хуьлу вай. И до цхьа Россия санна, до Воронеже вахана, я цигара до Оренбурге вахана, я кхечанхьа дӀавахана, иштта дехьа-сехьа довла меттиг хилча, вай хӀинца а тӀом беш хир ма дарий. Ну, вай территори тӀехь вала а, вола а меттиг бац, а хьунча хьалаваьлча, цигахь хилчарна хаьа, цигара адам охьа ма даьллинехь, яа хӀума ца хуьлу, ярташкахь, ярташ яц вай, цигахь яа хӀума ца хуьлу. Хьунчохь абсолютно яа хӀума ца хуьлу, оццул нах кхаббал. Ну, цхьа акхарой, цхьа хӀуманаш наггахь, может быть, хир ю, но иза цхьа эзар стаг вузволу акхарой нисдала цигахь. Вот Саадикова цара цига кхечча вай, цара цигахь хилла вай, накъостий дийцара, Саадикова тера чукхаьчча, иштта момент ю чор аса, ещё лам чохь долуш, вовшах иштта шимма ши герз тоьхна дац. ХӀинца цхьа ша-ша Ша-ша шен ца тохархьама дуй. Я вовшах иштта дерзо меттиг ю бохуш, да? Цуьнца мацалли, лазвинни, хӀинца цхьа кхечара шаьш декха ца вайти, муха иштта. Дуьхь-дуьхьал герз лаьцна, дуьхь-дуьхьал герз тоьхна, Дела шен доху, ша хӀунда тоьху, ахь шена тоьху, ду иза кепара. Иштта дӀакхелла хилла бу? Меттиг шу. Со араболуш чӀогӀа ницкъ хилла, хӀинца бакъ ду дац ца хаьа, дӀатаьӀначохь леш дац, мацалли шелонне хоьттина. Изнемождение олу цунах, ницкъ дӀабаьлла. ЧӀогӀа хала мур хилла иза, чӀогӀа хала а хилла цига. Бакъ. Соьга цхьана, например, цхьа накъосто дийцина, Шуьйтар буй, Шуьйтара тӀемалой мацалли, лазийна тӀемалой буй. Цхьа провокаторш бу, цхьа нохчийн мотт буьйцуш болу наха. Ша, короче, шаьш охьадуьгур ду шу, автобус чу а боьттина. Ну, опять-таки, и ала ца лаьа суна. Может быть, случайность хила мега, тӀом тӀом ма буй. И гӀазкхий вайн ма-хаъара дош дош а дац, цо и сайн тӀе и грех эца ца лаьа суна. Но по-любому, хӀун ду, и тӀемалой кегий нах бу-кх уьш. Иза автобус чу а боьттина, цигара охьабалочу хенахь, до гӀазкхий дуьхьал а бу, уьш хьалаьцна, цигахь байина, ша берш байина, масийтта случай, суна лично хеза, вуьйш случай ши. И чӀогӀа, и, как бы, цигара охьавалар даже, да, цинца и комсомольский вахар цу тӀе дуьйцуш ду, как бы, параллельно цигара охьавар ду, мел чӀогӀа хала хилла, инзаре хала хилла, транспорт шайиг блокпосташ яра лаха лаьцна, цигахь охьа ца валора, хӀинца Дубёйлахь, хӀинца Черноречьехь цигахь дукха лелла, Дубёйлахь хьалайоьдуш, массо а агӀор Дубёйла санна йиччуьра, массо а агӀор и лаьмнашка хьалайоьдуш йолу меттиг шу, и лаьмнаш долу меттиг. Иштта могӀара дӀахӀоттийна артиллери яра, хьалаетташ даима гучу додо-додо-додо-додо ган а гуш, гаубицаш лаьтташ яра, тӀаккха массо а посташ яра лаьтташ, проверкаш яра, массо а йоьдуш. Ицу хенахь вайна дагадогӀахь, цигахь хилчарна, цӀахь хилчарна дагадогӀу иза, юьртара юьрта хьо ца вахалора, хьоьгахь прописка ца хилча, да, цхьа кехат даккха дезара, хӀокху, например, Атха или Шела юкъа, или кхин цхьа юрт юкъа юха юла. Оцу юьртара дехьа юрта ца вало, цхьа фальшивый цхьа печать долуш, оха кехаташ доху, и юьртдайгара я директор совхоза, цаьрга печать доху, и кехаташ луш, прописка, беженец вуй олий, иштта, цхьана агӀор цхьа аьтто хилийта, и хӀуманаш леладо-кх цу хенахь. Кхин продвижение цхьа а яа яцара. Массо а лаьтташ бара, хӀора дӀаваханчухь. ТӀаккха и дӀасалела а даже, чӀогӀа кхераме дуй те аьлла, хьо машенахь дӀавоьдуш тӀе герз тохарон, хьо машенахь дӀавоьдуш вертолето тӀе герз тохарон, оцу блокпосте герз тохарон, и цара тӀе дитча цхьанний дена хуьлуш хӀума ма дацарий, царна имеется в виду, ответственность яцара, Путину аьллара, всю ответственность беру на себя, дӀахецна ма барий, шайна луъург ве, хьийза ве, шайна луъург леладе аьлла, чу бахкийтина бара уьш. ТӀаккха цара и леладора, шадерг дуй. ХӀокхузахь ас ца дийши, хӀокхузахь вроде бы цхьаммо аьлла боху, Абу Хьамза вуй, цара иштта аьлларий, на самом деле, другим. Ну, хӀинца суна ца карайо иза, Сой ИбрахӀим ву, судья хенахь, и Абу Хьамза вуй. Иза тхойшинний хезна ду, тхойшиъ воцучуьнгара. Иштта аьлла боху, къамел дан. Ну, иза-м тахана дац кӀелхьарвала хӀуъа дийцар ду, иза-м и галбер цо хӀуъа дийцича, чохь волуш ву иза. До Кадыровна а лийна иза подвал чуьра ша, Рамзан бохуш, ша депортировать ца вайта, цхьа цомгуш лелийна, ну, иза уже цуьнан хӀума ду, коьртаниг хӀун ду, оцу и байина нах буй, цо байийтина нах буй, цунах жоп дала дезар ду, уже явно цигахь дуй, араваьлча, ца ваьлча, до. Дезар ду. Нехан нах шайн нах буьтур ма бац, ас хӀуъа дийцахь, вай хӀуъа дийцахь, кхузахь дуй. Нах буьтур ма бац шайн байина нах. Цундела иштта кӀелхьарвала судья гӀоьртара иза, но оцу судьяс, иза самый коьртаниг хӀун дуй, оцу судьяс, Австрии цу воккха стаг вара иза, Гуьржигара цхьа а документ дацара оцун, по преступлению, и цара лелийна, Гуьржа лелийнарг, Гуьржаша цунах, цхьа я свидетельш ца балабайтара, я следователь ца вайтара, я полиция ца яйтара. В общем, и стаг дӀа ца хеца оцу судьяс. 7,5 лет за участие в террористической организации Имарат Кавказ аьлла. И формулировка йолуш, и хан тоьхна чу велар, это не за убийство в Лопоте, да, именно за участие. Доказать ца йира гуьржаша. Ага, гуьржаша гӀо ца дира. Цундела, иштта хьалоцуш ахча дара цара дуьйцуш, шорта ахча ду бара, и цо и ахча ворс делла боху, цхьа хӀума дара хӀинца, подробности дага ца йоцу. От темы уходить ца дан. Ну да, это просто аса ма кхуза вопрос ду, нахана дуьйцуш хьайна. Дицделла цхьа момент юьйцур яра аса. Ага. Аллан цхьа иштта смешной момент ду кхуза. Алан-Юрта де даьккхина буьйсанна. Кхин цхьа хӀума а ду, оцу Алан-Юрта нах дуй, оцу гӀаьскхи Алан-Юрт олу цунах, Ермолов. Ермолов. Цигара оцу нехан тӀелацар дац, чӀогӀа дагахь дисина суна. Иштта оцу цхьана зудчо сайн динарг дац, цхьа пекха а веш. Шайн кузнеш оцу хӀума ма хӀотта вуьзна цхьана, оцу Селджук. И хоч текхна хьо, иштта чу такха а вуьйна. Оцу чохь яа уьш Ӏаш бара, суна бакъдерг дийцича, наб бен дагахь яра цара, наоборот, иштта кӀелвитина. Дела, иштта хӀума хала, хӀума хала бохуш. Шайн хӀума халаш яра, дӀатаьхна суна. Иштта. Юх, цигахь дукха наб ца йира, бакъдерг дийцича, хьан тӀеэтта йолу, дӀаяхьа долуш. Юх, оцу чуьра арадолуш буьйсанна, иштта, хьан дало разведка аьлла, хьо, хьо, хьо аьлла, цхьа чу яхьа ваьлла. Суна тӀе пелгахьажи, иза хӀокху чохь, аша бина ша болу тӀом буьйцучаьрга буьйцуш ду, ас просто ца хууш, иштта нисделла вай цу юкъа дац. Цхьа разведка арадовла оцу чуьра, цхьа иттех саг иштта дӀавахара цкъа. Ух, цхьа тхан гергара стаг ву цу юкъа, ну, масийтта ву и ван. И цхьа гӀовгӀа елла, цхьалла, со мелла тӀехьа вити цара жимо волу дела шайла. Цхьа гӀовгӀа елла, Дела, гӀаьскхи кира, накъ буьйцу гӀаьскхи мотт бу цига дӀа тӀехьа дина. Чу вахана, короче, ши у. Важа цхьа азербайджанец вара, вайца иштта тӀом беш вара. Вот ас и хӀунда дуьйцуш ду, кстати. Суна ши, ну, курд вара ши, азербайджанец курд вара ши, дац. ТӀаккха хӀинца курдаш хӀун аьлла, Делан мостагӀа дуй, ва хӀун аьлла дуй, вайн дан а ца деш, дац, вайн бан а ца беш, мостагӀа ца битина дуй дуьнен чу. И шиъ ву, шиъ итт ву, и шиъ курда а ву, и шиъ вай цӀахь тӀом беш, тӀам тӀехь хьавеана лелла а ву и шиъ. ХӀинца со цхьа шиӀича дӀаветташи, хӀун аьлла, алавича дӀаветташи, оцу тобанашка дӀа ма ветталаш, дац, со. ХӀун аьлла, хьан манхӀаж хӀу юй, цхьа хӀун аьлла хӀу юй, со оцу манхӀажех царех ца ловсу, дугенера. Хьан чу тоьхна хӀума юй, мусульманин или такой, или такой бохуш, хӀун дац, оцунах шен ловш ву, ма ловзу. ТӀаккха иштта, и шиъ вара хӀинца, шиъ итт вара и шиъ. И цхьаъ тхоьца хилларг Джахангири бохуш вара. Иза Майртупара цхьа кӀанти, Аргунера цхьа кӀанти, Мартантера цхьа кӀанти, виъ иштта цхьа доттагӀа бара уьш, цхьа тоба яра церан. Уьш вайх хьакхетта бара, гӀайлара арадолуш цхьаьна. ХӀинца и Джахангири схьа дика вотар дӀакхечира, иза цигахь иштта чӀогӀа майрра чӀакхваьлла бара и кӀант, валлахӀи, иштта ницкъ кхочуш бара. Цунна цхьа цӀе юй цхьана. Иштта вай историяхь йис еш ю дуй, чӀогӀа доьналла долуш кӀант вара иза а дуй. Иштта, и ала вала со, ну, иштта цигара арадолуш хӀорш цхьа тасабелла цхьа хӀума ду, юха, цхьа гергара стаг чӀогӀа цхьа оьгӀазе а волуш. И ву, а важа хӀинца вай долчу тӀом бан веана волу. Иза ледара кӀант ма вац, иза дац, азербайджанец вала, милла а вала дац. Ткъа важа иштта дуьхьал чу тесвала, хала дӀасакъаьстина и шиъ. Цхьа хӀуманна чӀогӀа оьгӀазвахана, иштта хӀума дара цу шиннах. Разведки догӀун долу тхо ду дац. Разведки чекх а дуьйла, хьан юха ма кхеччал собар де, иштта. Кхин юха хи чу лазийнаш дехьа буьйхуш. Цхьа хӀума а оьхьа, цхьа хӀума дерх цигахь, хи чекх ца дуьйлуш. Оцу гӀуларе беа буьйлуш. И цхьа баллон тӀе а бохкий лазийнаш. ДӀахьаьжча цхьа гӀовгӀанаш ю оцу лакхара. Дела, хӀара хӀун ду те хӀинца аьлла. ХӀара шиъ ву дехьа а оьхуш, лаьтташ ву а дуй. Иштта цхьа интересный момент яра. Иштта оьгӀазвахана чух тера дара вовшах. ТӀом-м Кадыровс Рамзанца бен ца бинийра тӀом кхечара-м, хӀума ца динийра. Ну, вайн хӀокхузахь цхьа хаттар ду, жамаӀаташна, жамаӀатехь болчара мичара, Даларта и дика герз тӀедохарг, и Иза а хаьа суна. Диканиг яа хилари, иза цунах лаьцна ИбрахӀима, цхьана жамаӀат юкъахь цхьа жима хила ма вуй, цхьа жима аьлча. Финансирование яра, нехан санна жамаӀат ши финансирование яра, цхьа сом керахь Масхадов дацара. ТӀаккха, соответственно, вай цӀахь, и вай хӀинца юьйцуш йолу ситуация, и позиционный тӀемаш дӀабирзинчул тӀаьхьа партизанский тӀемаш болабелла, партизанский тӀемаш болабелча. ХӀинца жамаӀаташ олу вай, жамаӀаташ. Довоенный и хилла болу идеологаш бац, хӀинца кхузахь а лелаш бу суна, Европехь а цхьацца. До войны хуьлу уьш, после войны чӀогӀа бусалба дин дуьйцу цара, чӀогӀа бусалба а бу уьш. Во время войны, бакъдерг дийцича, баш дигахь бацара нах. Шен искренне берш бара, цхьа а шеко а йоцуш, чӀарх а шен чекхбевлла. А так, и идеологический состав, иза иштта обычно живучий ву, иза иштта дехьа-сехьа ши ханна перемещать. Иза вай кхузахь, ИбрахӀим, жамаӀат хьахийча, хӀинца вайна атака йир ма юй, вайна хаа ма хаьа, вай хӀун дуьйцу. ЖамаӀатехь варх со. Ас ала гӀерташ ма. Керахь цхьа аьтто бацара, тӀаккха, естественно, тӀам-тӀамте воьдург цхьана хьуьнах, цхьана бригадах, цхьана тобанах дӀакхета, хьалавоьдучу хенахь, раз вали жамаӀатах дӀакхетар, тӀаккха цунах жамаӀат хуьлура. ТӀаккха до войны удуговери, хӀун ю иза, цхьа учебкаш, цхьа хӀун яздинарш, цигахь оцу гӀурт юкъахь хилла а бацара цигахь, 80 процентов нах, если не больше. Иштта и санна йолу жамаӀаташ яра уьш. Кхузахь хӀинца, оцу хӀуманна тӀехь, примерно финансированех лаьцна цхьа ши дош эр дара аса. И финансирование дуккха группаш яцара хӀинца, соьга хуьлий, Мумади Сайдаева хуьлий, иштта финансирование еш Масхадовса, главнокомандующий, иштта, как бы через оперативное управление, хӀинца командирш кхузахь, чохь балахь, дийна балахь царна хаьа. Куьг яздой, от такого-то, такого-то, через такого-то получил такую-то сумму денег. И сумма денег ма смехотворный, конечно, суммаш яра иша, тӀам бан ахча дацара иза, просто зеа хӀуман, хӀинца хӀокху хӀара тӀом болчарна вайн ма хаьара, централизованное снабжение ца латтаелар, тыловая служба, шадерг запасы, иза важа хӀумаш вайгахь дацара, хьалха тӀом болчу хенахь, цхьана агӀор цхьа кеп леладора, единое командование йолу дела, единое снабжение йолу дела, юкъахь лелаш ахча дацара, первый тӀом болчу хенахь, и ахча дан а дацара, цхьа главный штабе а дацара иза. Юха иштта рицкъ цигахь диснарг, Советский Союз йоьхначул тӀаьхьа диснарг, фабрикаш, заводаш, нехан цхьана агӀор, цхьа хьеранаш яра до, ялтанаш дара, совхозашкахь дац, и цунах дам до, иштта цхьа тема леладора и цхьана дац. ХӀара тӀом болчу хенахь, и цунах аьтто вай ца хилий, шадерг уже йохийний, дӀасаедийна, дӀаяьккхинера ша хӀума. И финансирование, и Масхадов ву, и главнокомандующий ву, и Масхадов. И ахча чудахьаш долу ахча дуй, цуьнга дӀакхача дезаш дара иза. Первым делом, цуьнга дӀакхаьчча, цо дӀасаделча, тӀаккха хьо цуьнга ладугӀуш волу ахча, кто платит, тот музыку заказывает, олуш цхьаьна ду. И схема йохийнера Масхадов кхочуьйтуш ахча дацара, до массера Турцехь, маьӀ-маьӀнехь, хойшанахь шайн эмираш бара, эмиссараш, вернее, ахча гулдеш, да, цигахь нах бара, тӀаккха и ахча гулдича представительш, как бы, да, маьждигара далахь, кхечанхьа бизнесменаш балахь, цигара ахча гулдой, цхьацца болчара, ну, примерно, дийцча, там, командир Гилаев, цунна ахча дахьийтора, например, Арсаев вах, цунна отдельно дахьийтора, ну, Шамилна кхин дахьийтора, иштта массо а цӀе йоккхуш болу командираш бац, хӀоранна ши-ши цхьана цхьа подпитка яра. А оцарна юкъахь лаьтташ президент вара Масхадов, цуьнан карахь рицкъ дацара. Цуьнга цхьа копейкаш хьакхачара, конечно, цхьа жимма гӀо хилар цунах. Ну, вукхара луш делла, например, ас хьоьга цхьа 50 тысяч делча, тӀаккха Масхадовс 3000 делча, йоккха разница ма хилий. Хьо соьгахьа хир ма вуй, тӀаккха даима ас аьлларг дийр ма дуй ахь. Кхин сатуьйсур ма дуй хьайна ахча далар. Иштта и хӀумаш дара, иза подрывной деятельность олу цунах, да? 100 процентов. Вроде бы цхьана агӀор дац, иза гӀо а ду, как бы луш тӀаман гӀо ду, чу дахьаш, да, но, может быть, и лучо даггара луш хир ду иза, А юкъахь лаьтташ болу посредникаш буй, цара деш дерг зулам ду. Шен хӀокхуза чохь волчун шечунна дӀакховдадо, а юха тӀаккха хӀокхуза коьртахь волчун карахь хӀума а ца хилча, виц а ца хилча, цуьнан до хӀума а дац. Цундела ас тӀаьххьара, тохара хьалха и хьахийра, хьалха хьахийча суна Абдул-Хьалиман хӀара аьлла бохуш, цхьа хӀума дийцара цхьа наха хӀокхуза чу даржа а дина дуй. Ас Абдул-Хьалиман дуьйцуш а дацара, и дуьйцуш дерг оцу хенахь хилларг. И Абдул-Хьалим бина болх, и цуьнан цӀе Абдул-Хьалим хилари, цу тӀера и Аслан къахьегги, суна цуьнан цӀе яц а ца хаьа, бу цуьнан тӀеоьцуш цӀе ма хилари вай хуьйцуш цӀераш. ЧӀогӀа бусалба хиларш, кхин а чӀогӀа ша волчул а. И цигахь, иза Масхадовс соьга лично кассети тӀехь ас и хьалха дина къамел цуьнга яздина, и стенна хӀоттийна аьлча, Масхадовс соьга дина лично кассети тӀехь къамел ду. Иштта хьуна ша лелош дерг ца хаьа боху, кхузахь единое управление яхьачу ша, и ша болу тӀемалой вовшахтохачу, ладугӀуш цхьа а вац, массо а эмираш бу, ша дийнахь, хӀора дийнахь дац хӀинца Масхадовна оцу хенахь, за 52-53 года воккха хан ву, 50 шо тӀехкхаваьлла, как бы зрелый мужик ву иза. Дийнахь 25 километр, 20 километр лаьмнаш болу некъ бу ша боху Аслан. Группаш юй, единое управление кӀел яийта гӀерташ беш. И къа ца хьоьгуш дац, оцу стаге и къа ца хьоьгуш, цуьнан шен дашо корта буй, цуьнан царний нах болх байтитнехьара, цхьа разъединять ца деш, хӀа, вай тӀемалой ду, вай тӀаман ду, вай даймахкан сагатдеш ду, вай Дала мукъалахь тӀом бийр бу бохуш, оцуьнга и гениальный шен коьрта царний планировать деш операцеш яйтинехьара, цуьнга ладоьгӀнехьара, вай толам баьккхина, вай 1000 процентов уверен ву со, иза гӀазкхий цхьанний агӀора вай эшалур дац цаьрга. Потому что вай карахь майралла яра, доьналла дара, вай маневренный дара, массо а агӀор дара, тӀом бан хууш а дара, юхадовр долуш дацара. Ну, и разрозненный долуш, хӀокхузахь цхьа нах бойуш, хӀокхузахь вуьш бойуш, хӀокхузахь вуьш бойуш, хӀокхузахь вуьш бойуш. Оборонехь ца лаьтташ, дӀабоьлхуш, хӀокхузера сехьа болуш, хӀокхузера дехьа болуш. Инзаре хӀума дарий иза. ХӀинца цунах вайн эшам хиларх цунах. ХӀинца ма Закаев легитимный вуй, ваций олий, цхьа вахьан дуьйцу, дуьненан га а гуш хаьржина волу, легитимный волу президентана и лелош хилча, тӀаккха вукху кӀамарш дац и нохчий, ма-дарра аьлча. Хусайн, хӀинца Абдул-Хьалим хьахийча, Дела декъал войла иза. Амин. Амин. Цхьа хӀума дагадеанера суна, хӀокхуза цхьа хабарш ду, дӀасахьоьхуш, цхьа голосовой. Цхьа хӀун дина, Хусен, Ӏа тӀе, уьш кегий бу бах. ХӀун дина, стримаш ма е бохуш, дац. Цхьаммо тӀехьа тоьттуш болчух тера ду аша. Юха шаьш-шен противоречие деш, юха дальше бах, Абдул-Хьалимс кхузахь цхьаъ хӀоттавинера ша бах. Ва Абдул-Хьалим 40 шо кхаьчна ма ву цу хенахь, дац. Дела декъал войла, 41 шо са ду, цкъа шо Хьамзате 50 шо ду, дац. Кегий хӀун аьлла бу уьш, хьо Ӏа тӀе, Хусен, хӀокхунна дуьхьал лелла атака яц, иштта иза те опера долу хӀума дуьйцуш ву со кхузахь, дац. Цхьаммо тӀехьа тоьттуш бохуш, цхьа хӀумаш оьцуш. Иза хӀинца Абдул-Хьалим вуьйцу дагадеанера суна. Кест-кеста, вайна хӀума ца хууш санна, вай цхьа на прицепе хьадолуш санна дуй, цхьа кеп хӀоттайо кхара. Вай 300 000 стаг ву веллиг, да, и 300 000 стаг велла, вай маршо ма яьккхинера. И вайна а хӀинца Дала хьаелла ю-кх вайна, оццул вай къахьегна, вай цӀий, вай дӀахӀиттина хьаелла ю-кх вайна. ТӀаккха иза и ларе а ца хиъна вай. Вай пачхьалкх хи а чӀагӀъеш, вай хаза, ша верг цхьа низам бух веана. Вайн дуьхьал лаьтташ волу мостагӀа, чӀогӀа мостагӀа вуй хууш, и вай дуьтур доций хууш, вай цхьана некъа тӀе дӀахӀитта дезаш дара, вай цхьаъ хила. Вай хьан хьуьйра цхьаьний сом ло, масала, цхьана агӀор, да, цхьаьний сом кера кхочуш финансирование. Цо цхьа шен тоба хуьлу, хӀокху агӀор финансирование йолу, хӀокхо шен тоба хуьлу. И ахча шайна луш верг мила ву хаа дезаш ма буй уьш, вайн юкъехь барт боху, низаман бухара дӀадаха. Иштта вай декъа а декъна, вайн ларе ца хиира вай маршо, да, вай яьккхина маршо ларе ца, хьаяккха вайн хиира, вай доьналла тоьар, вайн хуй Дала елла и маршо. Вайн и ларе ца хиира. Цундела таханлерчу дийнахь, цигахь, хӀинца таханлерчу дийнахь вай киснара ахча дойуш, масала, кхузахь вай цхьа къахьоьгуш дукха дуй, Вай цхьаьнгара хӀу дехьа Ӏаш, хӀо Ахьмад ву, там, кхин верг ву. Вай цаьргара хӀума а доьхуш ма дац, вай киснара охьа а дуьллуш, цхьа низаман буха а даьккхина, дӀахӀетташ ду вай. ХӀораммо шен киснара ца дай ахьа дац, хотя бы къа а хьуьйгуш, ара а волуш, цхьа хӀума а деш, хӀокху маршо пат некъан цхьа хӀума деш хилча, кхузахь а вай цхьаъ хир дара аьлла хета суна. И хӀума ду вай лардан дезаш дерг. Вай хӀинца хӀокхузахь Аслан Шариф бохучо цхьа хаттар дина. Может, нам приостановить противоречия и прийти к согласию бохуш, да? Вай противоречия яц, вайн юкъахь цхьа барт боьлху хӀума а дац. Вай бертахь ду, вай мостагӀий, гӀазкхий а бу, царна болх беш берш бу. Цаьрца вай берте даха меттиг бац. Кхин вай барт боьлху хӀума а дац кхузахь. Кхузахь, Хьамзат, кхузахь цхьа хӀума ду хӀинца ала дезаш, цхьа хӀума ду хӀинца ахь дуьйцучунна. ХӀинца барт бохуш ду. И хӀума ду, со парламентехь волчу хенахь, вай цӀахь тӀом балале, цигахь ма дарий, дуьххьал тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, оцу юкъахь барт бан беза, барт бан беза олура. Ас даима олуш дара, барт, накъостий парламентехь, барт, зудчун цӀийнден дов даьлла юкъахь, цигахь барт бан беза, баккхий нах бала, муха бала, гергара нах дӀа а бала, оцу шинна юкъахь, оцу шинна барт бан беза. И барт бу, важа дерг закон ду. Закон кӀелахь лаьтташ верг бертахь ву, закон кӀелахь лаьтташ воцург берт, короче, вот закон, преступник ву. Иштта цунах кхета дезаш ду вай. ТӀаккха юха и хӀинца тахана и жамаӀаташ нисъялар хӀун ду, и вай просто царна как бы тӀом бинчарний, къахьегначарний дуьйцуш дац, и просто хӀораммо ша нагахь санна нормально валахь, шен тӀелаца деза иза. Ас хьастагӀа царна дуьйцуш хенахь, тӀемалой буй, баций бохуш хӀуманна, например, ша нормально чекхваьлла хетий стагана, и цунна цхьанне агӀор оьгӀазваха хӀума дац иза, я халахета хӀума дац иза. И нагахь санна цхьа ледара цхьа хӀума лелийний цо, конечно, цигахь, о, соьга эр дара бохуш, шо юха кипятиться дийр ду. Тахана вай дуьйцуш дерг хӀун ду, дуьххьал тӀом балале, 93-й, 4-й год ду-кх иза. Вайна дагадогӀу оппозиция, шеркъ и цхьана оппозиция, и до Театральный площадехь лаьтташ бара, до Автурханов Ӏумар вара, кхин дукха Хасбулатов вара, Хаджиев, Гантемиров, дуккха бара уьш. И гӀазкхий чубало гӀерташ, гӀазкхий чу ийзош бара уьш. И цхьанахь главный штабе Масхадов Дудаевс приказ делара, главный штабана до Гихтахь лаьтташ воинский часть, ракетный часть, цигахь болчарна, и цӀагӀара болчарна хаьа иза. Цу чохь Гантемиров ара бара, чухойс часть хьалаьцна, чухойшна дац, бандиташ бара уьш и цхьанахь. ГӀазкхий снабжение йолуш, вертолёт догӀуш, цига гӀазкхий БТР-ш йолуш, ца. Дац нормально, ахча бара шайна, лууш, молуш, ахча дара, хьатош царна сийна цӀе яьлча санна, вербовать беш нах бара, до терпистира, маьӀ-маьӀнера, цхьа миска нах буй шайн, дагахь дац, иза автомат на халяву, шайн урвать дийр ю бохуш, автомат хьаэца бохуш, царна юкъе боьлхуш, и герз хьаоьцуш, ахча хьаоьцуш, риц дан ма дацара, и царна дага ма догӀу, белхало меттиг а бацара. Ну, юха цигахь уьш, короче, уьш хьалаций, дӀабаха аьлла, Дудаевс приказ делла, цига дахана тхо, со оцу юкъахь. Дахча, в общем, саррале воинский часть хьаяьккхи, хьаяьккхинчул тӀаьхьа цигахь вуьйш верг вийна, веддиг ведда, дӀасабахна нах бу уьш дукхахьолехь. Мартан тӀера бара, маьӀ-маьӀнера бара уьш, ну, разный регионашкара хьабаьхкина, оцу юкъахь нах бара. Ну, очно церан ставка и цхьанахь Урус-Мартан яра, Урус-Мартани, Гихти, тӀаккха догӀу Надтеречный район, и ши-кхо меттиг яра уьш. Уьш оппозици ю бохуш, гулбелла цигахь. ТӀом балале шуна дагадогӀу и оппозици, Урус-Мартан яра чӀогӀа хилла. Юха и цигара воинский часть дӀалаьхкинчул тӀаьхьа ДГБ руководитель Гелисханов Султан вара вай цхьанахь, дац. Оцу юха цул тӀаьхьа бан безаш болу болх Гелисхановс бан безаш бара, хотя даже воинский часть йоккхучу хенахь ша ван везачуьнгахьа а ца вера иза. И ДГБ уьш бахка а ца баьхкира цига. Да, цхьа жимма потеряш хилар вай агӀор, и кхаа агӀор тӀекхета дезаш делла, и нийса ца делла, вуьш ца баьхкира, вуьш ца баьхкира, в общем, цхьа движение хилар. А цигара нах бу, и со хӀун ала гӀерташ ву, хӀинца Гантемировна юкъахь хиларш, Урус-Мартановский оппозицехь хиларш, уьш шаберш байина дӀа ма ца бевларий, Оцу нахана хӀун хилар, уьш до Нальчике, Пятигорске дӀабахара цигара. ДӀабаханчул тӀаьхьа и 94-й год тӀекхаччалца, и тӀом баллалца, и нах цигахь МВД балха белхалой бу бохуш, цигахь латтийра цара и нах буй. Хьамзат, хьо ма ву цигара. И хьуна пример, ну, хьуна массарна дукха нахана хууш ду-кх иза. Цигара оцу, хӀун ю иза, Пятигорск, Нальчикехь шерашка дац и нах, ну, как бы числились, МВД белхалой бу бохуш, полиция бу бохуш, шайн чохь цигахь квартирашкахь маьӀ-маьӀне Ӏаш, шайн учебка а еш, шайн Ӏамад а еш, цигахь, видимо, суна моьтту иштта, например, тахана и точно 100% ду аьлла ца хаьа суна, но иштта обычно логики хьаллатийча, кхечӀагӀар хуьлийла дац. ХӀорш нохчий бу, ну, нохчий, ца нохчий вай цӀернах бу хӀорш, бусулба, как бы бусулба бу бохуш лелаш бу, хотя шайн къоман дуьхьал болуш а. А царна хӀун оьшу? И дугинский программа муха ян езаш ю? Цига Пятигорскехь, Нальчикехь и нах буй, цхьана учебкехь, цхьана исламский риторика Ӏама а йина, цхьана шина-кхаа баттахь маржа ялийта, юха тӀом чекхбаьлча, 94-й, 6-й годехь, или тӀом чекхбале даже, жим-жим цхьацца шиш юкъе воуьйтуш, хьан юьхь дага ма ца бохуш муха бара. Юкъе боуьйтуш, иштта и лелош ду. Юха цара и риторики, царна бусалба дин дуьйцуш, как раз оцу хенахь, 96-й год, Советский Союз как раз йоьхна хан ю, дукха хан яц и Советский Союза. Кхиъначарна кхин баш бусалба дин кӀоргге дойуш дац. Цхьа, тӀаккха уьш леба, оцу волна тӀе ховшо чӀогӀа атта момент ю-кх иза. Тем более тӀом хилла, тӀом цӀа Дала вайн толам белла, цига тӀам тӀехь Аллаху акбар баьхна вай, Дала гӀазот къобалдойла баьхна, уже риторика ца дӀайолаелла вай. ТӀаккха тӀеоьшуш дерг, тӀедийцчарна и нах волна тӀе ховшо атта бу. Цундела суна моьтту, руководительш буй, дуьххьал оцу хенахь дуьхьал бевлларш, вернее, жамаӀат ши, и кегийнаш, и нах бу до МВД болх бинарш, гӀазкхаш чубахкийтина. Потому что адам латто, 20 стаг валахь даже, да, и 20 стаг кхаба ма везий хьан. Хьо командир валахь, представь, хьан 20 стаг ву, хьуна уьш кхаба беза, тӀаккха рицкъ мичара даккха дезаш ду? Да ма дац, хьуна цхьаммо луш ца хилча, или цхьаъ лачкъо веза, или цхьаъ вадо веза, или цхьаъ вен веза, да, цхьана цхьаъ рицкъ даккха ма деза, или цхьаммо хьуна дала дезаш ду иза. Кхин вариант я яц. Цундела и межвоенный периодехь и группировкаш яц цигахь латтийнаш, вооружённый группировкаш, уьш цхьаммо финансировать ца йича, цара кӀира а доккхур дац. Дуй, потому что яий, малий, тӀеюхий, когаюхий, бензин, машен, герз, зуда ялайо, цхьаммо вукхунна тезет хуьлу, масане дуьйцуш. Дуьйцучун цхьа дицдале иштта цхьа хӀума эр дара ас. Юха зритело ша вывод йийр ю-кх иштта хӀуманна, да? Цуьнца опять заранее олу ас, религиозное убеждение. Ас цхьанне цхьа а хӀума бохуш дац цунна, хьо хьаьжи вирдахь валахь, хьо хабашити вирдахь валахь, хьо ваххабисти вирдахь валахь. И хьан дего къобалдеш дерг вай кхузахь цхьаммо хӀума а ца боху цхьаьнгге. Ну, хӀинца именно довоенный жамаӀатехь хилла волу вай цхьа накъост, Дела декъала войла, иза дӀакхелхина, иза цо йийцина цхьа истори, да, хӀинца иштта. Мартан тӀехь довоенный жамаӀаташкахь тӀеоьзна ламаз деш, то есть гӀазотехь болуш санна дац, гӀала дӀа а боьлхуш дац. Цигахь, например, правительственный вооружённый нах буй, цаьргара царна иштта кӀелонаш еш, хӀуманаш ма леладина. ХӀинца соьга дийцина йолу случай, Черноречьехь хьабохуш, машен юй УАЗика, цо хьабохуш волу, дуьхьал вогӀуш хилла, вообще балхара дац, герза а эцна. И мелла иштта техкаш хилла-кх иза, яьккхина вала иштта дуй, яьккхинчух тера хилла. ТӀаккха хӀокхара боьлхуш лаьттачохь дӀа тӀе а хьовзийна машен, тоьхна биттина и стаг дац, биттина, шайн дагахь цуьнгара герз хьаэцна, ну, гӀазотехь бу-кх уьш как бы, дац. После первой войны дерг ду шуна ас дуьйцург. ТӀом боцу хан ю? ТӀом боцу хан ю-кх иза. Оцу тӀеоьзна ламазаш деш, иштта лелаш нах хилла-кх вайн. ТӀаккха, типа, иштта гӀазотехь. Криминал ю-кх, криминал, бандюганаш. Криминал, ну, ша, зритело ша вывод ян еза, жамаӀат хӀун ю, хила еза, ас шу дин ца дуьйцу шуна, шу динах болу кхетам ца буьйцу шуна. Цхьаьнгге дуй, динах кхетам хила, шен луъург хила. Просто тарло дац, вай къоман юкъа тарло, цхьа золотой середина а лаьцна массара дац. Вай вовшах тарлуш, хӀокху кхузахь муха тарло вай аренца, массо а меттехь дац, иштта вай тардала дезаш къам ду вай вовшах. Цхьа мотт лебеш багахь. Эц вовшах чучу гергарлонаш долуш ду вай. Иштта и тоьхна биттина, дӀадехьа болу жима сацина кхерюх, вахьа а биссина, хӀокхунгара герз хьаэцна, тӀехьайта хилла. Важа иштта цхьа къонах стаг хиллачух тера ду, важа яьккхина валахь, шен тур текхина, видимо, тӀамах а чекх а ваьлла шен дуй. Иштта Ӏуьллуш ша вукхо, ша Ӏуьллуш шигара дӀа очередь хецна хилла кхин тӀе дац. ТӀаккха иштта тхош юхане дӀа чу кхийсабелла машен чу иштта дӀалилхина цхьаъ лаза а веш, цхьа жима иштта. КӀеда меттиг лаза а еш, иштта дӀалелхар нисделла церан дац иштта. ХӀинца и санна случай ю, соьга йийцина дац хила. ТӀаккха иштта и бандитизм яц. Иза оьшуш ю вайна или яц, жамаӀаташ оьшуш ю вайна или яц, антигосударственный движенеш оьшуш ю вайна или яц, или иштта ловза гӀерта вай дальше, хӀун дан гӀерта, или же цхьа къам хила, хӀокху дуьнен чохь кхидолу къаьмнаш санна, ваьш доьзалш, церан цхьа кхене хилийта, вай баккхийчу нахана, я цомгушчарна, хӀинца муха ду хӀокху дуьнен чохь массанхьа медицинский страховка ю стагана дац, ша чу ара а волуш. И ша болу вай болийна болу тӀом а, и ша долу хӀума тӀам дуьхьий, независимость дуьхьий, иштта бина ма бац иза. Иза вайн къам цхьа даха цхьа меттиг хилийта дац. И бала лууш белла а бац, и крутойчара муха дуьйцу тхуна шуна даха луучул хӀун а дина дала лаьа бохуш дац. Иштта ца лелла вай кӀентий дац, иштта лелла бац уьш. Царна баха а лиъна, ну ца лиъна иштта, байа а бойуш дац, лай амалехь баха шаьш дац. ТӀаккха иштта цхьа кхене хила езаш ю вай къоман. ИбрахӀим, и шун даха луучул а дала лаьа тхуна бохуш, и цӀац Норд-Ост чохь хилла волу Мовсар Бараевс дира кхин къамел суна цӀе, цо дуьйцуш а хезай. Уьш-м бала дӀа а бахана, шаьш цхьа операци а еш, къамел деш, бух болуш къамел ду. Кхуза хьа а баьккхина, хӀинца суна и дийца доладича, бакъдерг дийцича, чӀогӀа цхьа тӀом бина ву со, хӀара дина ду со, важа дина ву со бохуш, къамелаш еш, кхуза хьа а веана, цхьа а кхин хӀума деш воцуш, интернет чохь воин волуш, социал хьаэца воцчу хенахь, циц кӀорни а хуьлуш, короче, иштта лелаш болу наха и къамелаш дича ца догӀу аьлла гӀерта со, да, да, цхьана чу а гӀой, уже, ну, по-любому вала везаш ву, окружить вина дийя, сийя, вуйш ву, тӀаккха и къамел деш хилча, бух бу цу къамел, къамел дан меттиг а бу цу сега. Цо деш дерг шен цхьа бух болуш къамел дан. А вуьшта, хӀинца суна кхуза Гамбургехь бу, яккхий мажош охьахецна, кхидерш ас масийттаза аьлла, дуьллу митинге аьлла, долу аьлча митинге вогӀуш саг а вац. Ну ладно. Хьо дӀа кего волуш, хӀинца Аслан Лорс бохуш ву-кх яздеш. Цо боху, Гантамировара, гантамировский банданаш, уьш жамаӀаташ кхоьллина, уьш охьахевшира боху, церан цхьа жамаӀаташ яра. Видимо, поступила команда действовать. Ямадаеван юкъахь берш а бара, иштта цхьа жамаӀаташ юй, хӀара дуй, важа дуй бохуш. Кхуза хьабаьккхина, кхуза Германехь, кхуза Гамбургехь бу, хьо дӀа кего волавеллачу хенахь, Ямадаеван юкъахь хилли, Гантамирован юкъахь хилли, иштта хилли бу, и, короче, чӀогӀа бусалба нах а бу. Вот, тӀаккха у меня вопрос, кхин даккхий дукха хьекъал оьшуш хӀума дац цигахь. Хьо оцу агӀо ваьлла, хьо цу дохко волуш верг а хуьлу. Цхьа къамел дац цу тӀехь, Дала гечдойла дохко мел ваьлча. Амма дукха совпаденеш хилча хенахь, ойла кхин вана, хьо иштта цӀена саг хилча, хьо иштта бусалба саг хилча, хьо царна юкъа и ца ваххал хьекъал доцуш ма вацара. Цара вайн цу гӀазкхаша динарг ца гуш вара. Я бусалба иштта чӀогӀа дин хаа ца деза хьуна, я цхьа хӀума а ца уьш цига хаьа, 2 плюс 2 4 дуй вайна хууш ду. Чубаьхкинарш гӀазкхий бу, вай президент ву, дуьненан гуш хаьржина Масхадов, вай государство ю чу а даьккхина, дойуш гуш гӀазкхий ву. Хьо царна юкъа а вуьйди, юха цу гӀазкхашна гӀо дан волла. Юха кхуза хьа а вогӀий, ты становишься самым религиозным человеком. А цу хӀуманна дукха вай дуьйцург, вай-м дац, хьо а цу жамаӀат юкъахь хилла, шу шаверг тӀом бина а ву, цу юкъе лелла а ву, дин къам ду вай тӀом бина, цу юкъе хьакхаделла, кхин хӀума дац а, вай дайана долу бераш-м тоьар ду. И вай и бераш ду-кх медаль йохуш берш а, къоман сий йохуш берш, хӀунда аьлча цхьа а бехк боцуш дайъан маликаш ма дай, Дала кхоьллина долу жима бераш дайъан, мел дукха дайъан вай. 42 эзар. 42 эзар, 42 тысячи бер охьадиллина, дийна, инвалидаш, калекаш, мел дукха бу вай. ТӀаккха, 45 тысяч, что он, официально, 45 тысячи. Ва, йоккха цифра ю-кх иза. ХӀара дийцича ма, отдельно дийца а дийцар охьахиъна, просто сложный тема ю, хьийда доккхара ю-кх и хӀума. Ю хьийда дойн, бехк ма билла усе. Хьал Ӏабдул-Халимах лаьцна и эла, и ала ма аьлла, суна сразу дагадеанарг хьажалахь цаьрга, хада дина, мел кӀел дечу. Эла, и религиозный цхьа экспансия яра-кх вайн еш. Дин дойш а бац, специалисташ а ма бац. Вот такие, брошюрка а еш, Москва напечатать йина, ши брошюрка а еш, шийгахь шадолу хьекъал ду моьттуш волу саг вахой, цхьа къамел дича, цхьацца волчул машина, хӀума ца хууш а, и къамел деш, дукха уверенно цо и деш, валлахӀи, хаийтийша кхунна олий, хьайна даже хууш дерг а хьо шек воккху хьо цо, да, до того цо уверенно деш. И аьллачу хенахь, и муха аьлла дара? Ӏабдул-Халим аьлла, иштта бусалба, иштта еха цӀе, хаза цӀе ю и, иштта и еш хилча, ван хӀара и засилие, экспансия йолуш, Аслан, цхьа Западан хьалха, цхьа вай пачхьалкх кхуллуш аьлла, хьайн дагахь, иштта аьлла, и потом ты это всё рассказал подробно. Хьадийцара, иштта, ну, Ӏабдул-Халимом дика накъост, дика кӀант, къонах саг хиллийра аьлла. Ну, ты это потом рассказал. Но дело не в личности Абдул-Халима, а дело в имени, который и пропаганда юьйцуш а йолуш, и религиозный. И хӀума аьлла, хада дина дӀадуьйцу. ХӀинца а юха дуьйцур ду. ХӀинца а юха ХӀинца хӀокхуза, ну, да, кхин ген, Аслан, кхин ген даккха оьшуш дац хӀокхуза. ТЦЛ ТВ боху, вы как ЧГТРК, если какие-то бандиты занимались, то от имени джамаата и бандитизм, то вся ответственность за них несёт ислам и джамаат, боху вопрос ду. Да. Не, не, сабар де, иза дийцийта хӀума дац. Со хӀу ала чу дац. Нагахь санна хьажахь со, например, ИбрахӀим валахь, хьо валахь, кхин валахь, важа валахь, тӀам тӀехь чекхбевлла, ну, как бы, чекхбевлла ца бевлла, и дуьйцур дац аса. ХӀинца даггара дуй, 92-й год, цӀа веана со лично, со вуьйцур ву. Волгоградской области. ЦӀа веана, 94-й года, главный штабе балха вахана со, 94-й года. Из 94-го года сайн балха тӀехь лелаш ву со, главный штабе, тӀом чекхбевлла, юха цигара балхара дӀа а ваьлла, парламенте вахи со, хӀинца парламенте балха вахана со, юха шолгӀа тӀом баьлла, юха арми дӀавахи со, юха вай нохчийн арми, юха кхузахь Европе хьавеана, шуна ма-гарра, хӀинца и болх дӀакхоьхьуш ву со. Короче, цхьа некъ бу иштта, хьалаьцна некъ. Чекхбаллалц. И вай, и ду вай дуьйцуш дерг. ХӀинца и вайна ма хаьара, вай декъадалар дуй, жамаӀаташ вай, до хьалха ленаш юьйцур яц. И тӀом болчу хенахь муха далахь, тӀом беш цхьа хӀуманаш дара цигахь. Аслан, новкъарло йора цара, хазнех санна, иза факт ю, иза хьан а хӀун а дийцахь. Но тахана вай дуьйцуш дерг хӀун ду? ХӀинца и Докка Умаров вуй, Дала гӀазот къобалдойла цо, вочу вуй. И Докка Умаровс Имарат Кавказ кхайкхинчул тӀаьхьа хӀокху Европехь суна лично бойуш дуккха нах бу-кх, хӀан, хӀинца иза дӀадаьлла, Ичкери дӀаяьлла, хӀинца хӀара бен дан а дац бохуш, ял буй. Ас цаьрга боху, чекхдовлийша боху. Тхо жамаӀат ду, тхо оцу, хӀун иза, Имарат Кавказ, оха къобал йина, цуьнан байӀат дина, цу тӀехь лийр ду тхо алий, совцийша цхьана некъа тӀехь. Юха Имарат Кавказ дӀаели, цхьа жимма кхерам хили, Ӏедалигара Имарат Кавказ террористическая организация аьлла, юха кхуза Сири дӀадуьйладели, Сири, да, юха халифат ваьлли. Суна лично бойуш нах буй, валлахӀи, бакъ ма ду иза. Халифат бен яа яц, и борз дӀаяккха, оцу тӀера, байракх тӀера борз дӀаяккха, бӀаьргаш хьадаккха цунна боху нах буй. Музыка дӀаяккха хьарам ду бохуш, юха хӀара кего дола ма диллинехь, до музыканташ кхойкхуш дац. Съёмкаш еш, шаьш, иштта дац, вуьшта дӀагайта хӀинца, цӀераш яха ца лаьа суна кхузахь йолу цунах вай нохчийн базархо. Иштта и нах бу. Опять-таки, аша халифат къобал еш юй, чекхдовлийша боху, кхин хӀума ма дац. Ма хилахь селхана Ичкери, тахана до Имарат Кавкази, юха кхана халифати ма хилахь. Хьалаьцна халифат просто дӀалеча ма гӀерта, барт бо вай бохуш, да? Барт. Я, суна тӀехьа ма лаьча, например, да? Багдади ойлаш. Суна тӀехьа дӀалачо оьшуш ма вац, со санна волу нохчичун, зударшан, берашан, вай долу къоман тӀехьа Багдади дӀалечкъор гӀуллакх хир ма дац. Хьайн Багдади везаш вала, иза хьала а айвина, дӀаволу, Багузехь муха чекхбевлла. Ас поддерживать ца бо и нах, но я их уважаю за то, что чекхбевлла. Цхьа хӀума гӀертара со, ТЦЛ ша аьшпаш буьйцуш вац аьлла цхьа, иштта ответ де со. Ас бохург, аьшпаш боттарх чомехь вур ву боху цо. О, ислам дуьйцу, хӀинца тхо ши геттарг сравнить дина, исламий жамаӀатчий юьйцу боху. О, буьйцурш нах бу. Цу юкъе бахана, цу динах шайн паспорт дина. Цу паспорт царна, о, цу агентура юкъа. Да, ала хӀума йиш йоцуш, хьо хӀума ала волавелча, когда, хьажа, шара иштта а ма ду, иштта а ма ду, вай пачхьалкх а ю, хӀара а ду аьлла, хьо цхьа хӀуманна къасто хьо волавелча, къасто ма дезий вай, баранчаш ма яц, хӀуманах кхетал адамаш ма дуй вай. Хьо къасто волавелча, хьо дин дуьхьал ву, хьо атеист ву, хьо шиит ву, хьо хӀун динарг ву, ца олуш хӀума ца дуьйцу. Цу тӀехь буьтту боху, о дин дац, о ислам дин дац дуьйцург. О дуьйцург и дин лелош болу, и дин харц доккхуш болу, и динах шайн паспорт дина лелаш болу нах бу о буьйцурш. Дин дойуш шуна тхуна, тхо бусалба нах ду шуна, тхо шарӀаца дехаш а ду шуна, тхо чохь мел верг, тхо дар дуьйна да, тхо даллалц дуьйна да, тхо шарӀаца ду шуна шадерг душ. Шу дуьнен чу а дойла, аша тхуна кхеттам баллалца дин хӀун ю ца хууш лелла а дац шуна тхо. Тхайн цхьацца гӀалаташ иштта хӀума хир ду тхо, это уже другой разговор. Но сан каш чу, я хьо а вужар вац, я кхинаг вужар вац. Хьан каш чу со а вужар вац. ХӀораммо, вай хӀораммо жоп лур ду. Цундела шайн Дала напрямую, шайн хьаелла шайгахь расписка йолуш санна, и дин чуьра ас араваьккхарий, хӀара иштта вуй бохуш долу. Цхьа бала болуш, охьаховшийна шайга дуьйцуш долу хӀума шаха, цунах цхьа хӀума а дай, и цунна тӀаьхьа ма хӀитта боху оха. И всё, кхин цхьа хӀума а ца боху. ТӀаьхьа хӀуьттий, шу пачхьалкхана, шу новкъарло еш ю, аша закон нарушать до, и в соответствии с законодательством будут привлекать к ответственности. Вай пачхьалкх пачхьалкх а ялахь, вай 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 далахь, а вай вай а ду шуна, вай пачхьалкх а йолуш ю шуна. Просто временно оккупированный хилар. Цхьацца вегам кӀелхьарвер ву, а цумшах. Иштта цумш хьийзадан волчу. Амма кӀелхьарваьлча, вай цӀа а дахана, нормально вай прокуратура, следственный комитет, судаш, система вай дӀахӀоттийначул тӀаьхьа. Цхьа да вуй, пачхьалкхана дуьхьал новкъарло еш верг, динца прикрываться да, цо хӀуъа а да, новкъарло еш, дин ма леладе бохург дац, хьайна луучу агӀор леладан йиш ю дин. Хьайна лаахь кришнаит хила, хьайна лаахь каратист, хьайна луург хила. Дин хьайна луучу, но пачхьалкхана новкъарло ца еш леладан дийш ду дин. Не нарушая. Вопрос государственной безопасности. Да, угроза, чтобы не представлял угрозу национальной безопасности, да. Мила ца хаьа суна, Барт Маршов аьлла ву иза, так постоянно по 1000 раз одно и то же про эту тему, если говорят, разве других тем нету, бах. Ну и так далее. Вай дуьйцург ма хӀун ду, иза постоянно сен дуьйцуш ду. И тема дӀаялар ду, и дӀа ма ца яьлли, и тема. Если людей вербуют, да, и продолжают вербовать, и продолжают этих людей подставлять и убивать, оцу Абу Хьамзас ма-аллара, цо ца аьлла боху ша хӀинца, ма-аллара, оцу Грузехь дац, оцу Грузехь, оцу судьяга аьлларг дуй, мы же для вас лучше делаем, если вот уничтожаем вот этих радикальных боху, и хӀун ду молодые пацаны. И ду вай тахана дуьйцуш дерг, тема сер айеш юха-юха, кхана и кегий нах бу, юха Сири ца кхиссийта. Юха до мнямна яри, хариджи бари, милуш бари, цига, цхьа кел минот яьлла цига дӀахьажа боху, и нах бацара до, мича иза. Мнямна яри, хӀун яри? Цигам Джамбокс вара вуьйцуш. Не, цигам аса вообще бо, иштта цхьа меттиг ю, ир карахӀитто, и молодёжь, о, бусалба нах бойуш бу, бусалба нах бойуш бу, олий, чухуш ма бу и нах юха цига. И ца хилийта дуьйцуш ду вай, хӀара гӀуллакх ду, и цхьа жима кхетам хилийта, бусалба дин массара а ду, вай Дала мукъалахь, ша болу нохчий бусалба нах бу. Вайна имдил оьшуш дац нохчий ду, и нохчийн имдил оьшуш дац нохчий бусалба бу. Ӏарбой бу хӀинца вай чӀогӀа йоккха буьйцуш бу. Ӏарбойн юкъахь 30% керста нах бу. Разный кхин динош ду церан, бусалба дин хилла ца Ӏаш кхин ду. Вот цигахь ду и дин имдил дезаш царна. Вай имдил дезаш дац, вай шадерш нохчий любойнаг мел гӀонаг а ша бусалба ву олу цо, тӀаккха вай принимать дан а веза, мел чӀогӀа гӀо валахь а. Поэтому кхузахь дуьйцуш дерг, нийса кхета веза кхунах. Вай чуьра нах ма буй, хӀинца кхана, примерно, любойчун ваша валахь, цхьана корта а хьовзийна, иза паркехь далахь, уьйтӀахь далахь, я подвал чохь далахь, ца хаьа суна, цхьана чичӀал дӀа а ведда, дӀакхелхича, догӀу кхечу некъа тӀам тӀе а вахана, вийча, новкъа ма ду иза. И Сирехь дӀакхелхина, Дала гӀазот къобалдойла церан. Амин. Ну, опять-таки, ас боху, юха а боху, оццул нах дӀа а бахана, вай гӀуллакх долуш тӀом бацарий. Вай нохчий чоь ю вай дӀалаьцна, вай нах бу хьийзош цӀа, дац, хӀора дийнахь вай тӀам тӀе ваха лууш тӀом бу-кх цигахь, ваха бичахь шена ма луу. Дац, баа ца беш, хьадаьхкина ма ду вай кхуза. Ткъа и кегий нах дӀа а ца бохуьйтуш цига, вай ваьш сен ца доьдуш ду, вир болуш, цхьа вир болуш, сен ца воьдуш ду цига, Сири дӀа а вахана, цигахь дӀакхелхина суна ма ца вайта, кхузахь лелаш ма бу уьш, бӀаьргаш хьалха ша берш, и дийцинарш ша поименно бойуш ма бу уьш. Да. Вай низам ларбе боху, хӀара-м хӀинца керчар долуш ду, оцу цӀера Ӏедал а хийцалур долуш ду моментом, да, цара-м меттахӀуттур долуш ду шуна. Хир дерг Ӏедал ду боху вай, вай Ӏедал закон бухахь, низаман бухахь хир долуш ду ша дерш. ТӀаккха цигахь хьо бусалба вуй, хьо керста вуй, хьо индеец вуй, ца къеста ца веш, массарна тӀехула цхьа низам хир долуш ду вай. Вайна хӀокху пачхьалкх санна даха лууш делахь, хӀокху нахана юкъахь. Иштта хир ду боху вай. Цундела вай юьйцург, вай дуьйцург дин дац, вай юьйцург тахана вай берийн кхано ю, вай берийн кхано низам бу, вайн тӀехула, массарна тӀехула хир болу низам бу. И ларбан беза боху вай. Кхузахь хьажа, кхузахь ши вопрос ду. ХӀинца, например, вот хьажал, очень хороших два вопроса. Один вопрос. Вот Алан Шериф, оцо боху, чӀогӀа хьекъале къамел ду цо деш дерг. Вопрос ду. Нохчий къам в заложниках, и земля оккупирована, бах. Что нам делать с этим? Давайте об этом говорить. Хьажал, и противоположный другой вопрос. Что вы думаете о брате Докку Умарова Абу Хамзе, бах? Он же тоже типа объединяться бе бохуш ма ву иза боху. То есть здесь вот два вот таких вот интересных вопроса, если мы из этих выберем, да. Что нам делать? Вопрос, что нам делать? Тахана нагахь санна Турция Ӏаш волу Докки ваша Абу Хамза дика кӀант хир ву, и суна лично вевзина вац иза видео чохь гарбе. Докка суна лично вевзина ву, и таг вуй, Докка дуккха хенахь вевзина а ву суна, къамелаш хилла, ас до Совет Безопасности руководитель хӀоттаве аьлла, предложить йина Масхадовс, цига хӀоттийна вара и цайнахь, первый тӀом чекхбаьлча. Я, дуьйцу. Кхузахь вопрос, хӀинца вай вовшах объединиться дай, барт хили, ну, хилла-кх вай, предположим, вай барт хилла. Турция волу цуьнца барт хилла, до Страсбургехь болчаьрца барт хилла, Германехь болчаьрца, шучаьрца, Аслан, барт хилла. Дальше что? Иза барт хилла вай, кхин хӀун ду, что это обозначает барт? Вай тахана и барт бац леха безаш. Вай нохчий ду, вай вовшийн хӀун барт бу, вай вовшийн вийна таг а вац, вовшийн тоьхна а яц, Ӏоьттина а яц. Вай идеологи ю къуьйсуш ерг, иза берт вола бохург хӀун ду, хьо сан позици тӀе ван веза боху ас. Ас боху, со ичкерийский демократический позици тӀехь ву, например, да, конституци ю, конституци тӀехь ву боху ас со. Ахьа боху, хӀан-хӀа, Къуръан, сунна бен хила йиш йолуш дац, хьо, короче, Саудовский Аравия елахь, церан конституци хьаэцна, цу тӀехь хила веза боху ахь соьга. И ду вай къуьйсуш дерг. Ас аргументированно боху, хьажал, хӀара тӀом чекхбаллалца, хӀара вай территори хьалаьцна ю, вай маьрша яккха езаш ю, вай хӀокху дуьне дуй, вай хӀинца хьадаьхкина Европе Ӏаш ма дуй, вай Саудовский Аравия Ӏаш ма дац вай. Вай хӀокхара, как бы, хӀокхарна тӀехьа дӀалачкъадаьхкина ду вай, образно дийцича, европейцашна тӀехьа дӀа а лечкъина, до гӀазкхи вай тӀе ца кхача даьхкина ду вай. ТӀаккха кхарех теша а тешаш даьхкина ду вай, хӀокхара вай кӀелхьардохар дуй хууш, хӀокхара защитить дийр дуй хууш, вай даьхкина ду. ТӀаккха вай, естественно, гӀо хьаьнга доьхур ду, хьаьнга дехна вай гӀо? Кхаьрга ма дехний вай, помогите меня аьлла, хьадаьхкина ма ду вай, детей спасите наших. ТӀаккха вай хӀинца пачхьалкх восстановить вай, пачхьалкх признать яй, Саудовский Аравига али вай, пожалуйста, король Саудовской Аравии, король Иордании, король цхьа хӀун яздинарг, аша тхо признать сенца до? Вай баха ма боху, цара автоматом уже признать дина хила дезаш ма дара вай. Хьажа, керст грузино признать дина ду-кх вай, дуй? И Талибан нас признал, мусульмане, которые тоже сейчас не у власти. Король вай на портянке менять, да. И ду, кхузахь, и ду вай дуьйцуш дерг. Тахана вай, например, кхузахь Ӏаш долу вай, ХӀокху европейский пачхьалкхашка цхьа дехарш деш, геноцид признать е парламенташ кехат яздеш ду вай, дац, яздечара, требуем, там, просим признать геноцид 44-го года, который Европейский Союз в 2004 году принял как акт геноцида, да, признал как акт геноцида. Иза вай хьаьнга боху, Саудовский Аравия, опять-таки, ма ца боху, хӀокхаьрга признать де боху Евросоюз, Европарламент, Америка. ТӀаккха вай дуьйцуш хилча, цаьрца беш болу цхьа союз яц, цаьрца дуьйцуш болу мотт, цхьа нормальный адамийн мотт хила безаш бу, хӀокхарна кхеташ болу. ХӀинца ас австрийский, цхьа грубо дийцича, хӀинца Австри Ӏаш ву-кх со. Ас ваха а вахана, любой австрийце ваха а вахана, цуьнга дӀахӀоьттина нохчийн мотт бийцича, хьажа, хьан верза накъост. Суна гӀо эшар-кх суна, до, тхо яа хӀума яц, и чудогӀу квартира яц, я иза дац, я ца цомгуш ву, я чуьра доьзалхо цомгуш ву, суна гӀо дахьара боху, нохчийн мотт ас цуьнга дийцича, кхетар ву иза? Кхетар ма вац, ты чё калякаешь, эр ду цо, в конце концов, да, кӀорда дина. Ас цуьнга немцойн мотт бийцича, кхетар ду, хьажа, хӀокхуза накъосталла дан деза, kannst du mir helfen, аьлла дац, туда-сюда, кхечу маттахь ас къамел дича, и гӀо хир ду суна. И ду вай дуьйцуш дерг кхузахь, дуй, вай тахана, как бы хьалха лелха а ца гӀерташ, вай пачхьалкх хьаяьккхина, юха а ерзийна, цига охьа а хойшина, да, цхьа Ӏедал хӀоттийна цига. Кхано тӀекхуьуш йолу поколение, лаьий царна, чекхдер ду моьттий царна, шайн лаахь халифат кхолла цигахь, шайн лаахь королевство Иорданехь санна, или дала Саудовский Аравияхь санна, дац, пожизненный цхьа халиф хӀоттийна, цхьа король хӀоттийна, къоман мегаш далахь и бохург ду иза. Къам ду иза, цу къоман лаьий королевство хилийта, цхьа король хӀотто лаьий вайн, я цхьа пожизненный халиф, и до имам, шен право наследственного. Къурайш цӀийнах халиф хьаваьллина, иза тӀехӀотта нохчий. Да, иза карийна вац, къоман лаьий, пожалуйста, цхьа против ма вац. Ну, тахана вай дуьйцуш дерг, и вай пачхьалкх юхаерзо некъ бу вай буьйцуш берг, и пачхьалкх юхаерзо некъ кхин бан а бац. Вай ара а дойла тахана дуй, цхьа жимма мотт хууш верг, ас хьалха а дийцина, студент валахь, зудбер далахь, кӀант валахь, разница яц. Студенташ нохчий, цара дийца дезаш дерг и ду, тахана цара хӀокху интернет чохь, Facebook чохь хьовсий, ша верг и соцсеть чохь хиъна шух вай, хӀинца вай ду хӀокху чохь хиъна. ХӀинца, например, цхьа, любой цхьа тема хьалаайъира вай, оцу кӀелахь яздан деза. ХӀинца и, примерно, хӀун далор дара, цхьа вийна аьлла, я цхьа хӀинца чувоьллинарг вуй, и нохчи валахь, я Навальный валахь, цуьнан тема ю-кх и Навальный вуй, хӀинца хьавеана, и кӀелхьарваккха веза. Или там хӀинца и Путине цхьа дворец гайтина дуй. О, дворец ю Путине, ахча лачкъийна бохуш, ой, вай, аьлла, адам до митингаш дӀахӀоьттина. Вай хӀун дан деза цигахь, вай кегий нах буй, цара бухахь яздан деза английский маттахь, французский маттахь, немецкий маттахь, шаьш Ӏаш болу пачхьалкхехь, шайн къоман Ӏаш болу пачхьалкхехь текст делахь цигахь, информаци елахь. Цу кӀелахь яздан деза. ГӀазкхий буй, 300 тысяч нохчий байинчу хенахь, и сен ца гира техьа царна, и сен го техьа царна и Путине дворец Геленджикехь йолу, и сен го техьа царна, оцу хенахь уьш хьал сен ца айбелла техьа, хьал сен ца гӀаьттина техьа, и Путин дӀаваккха сен ца аьлла техьа бохуша, и даима вай 300 тысяч геноцид, 300 тысяч, 45 тысяч детей бохуша, и информаци царна чу етта езаш ю даима беспрерывно. ХӀинца вайна тахана кхин дуьйцуш хӀокхуза хьаьжча, жуьгтий буй, юха цу тӀе хьадерча, Холокост дуй цара юьйцуш. Цхьана художнико, хӀинца цӀе йицъелла суна, буквально оха деношкахь дийшира ас, Аслан, ахьа тхо демонстраци йича цхьа суьрташ дакъа, плиткаш ю лаьттахь. ТӀом болчарна байина жуьгтий буй, расстрелять бина уьш юьтахь. Оцаьрга ван цхьа а шайнаг виц ца вина. До цхьа вийний, расстрелять вийний, может, гӀо таг хилла хир ву, тӀам тӀехь хилла хир вац, вообще цхьанний пайденна хилла хир вац, таг ву иза, адам ву иза. И вийна цара шайн вийна таг вуьтуш вац. Цара хӀинца 27-го ду церан день Холокоста дуй, 27-й дӀадахана, ши-кхо де хьалха. ХӀора шарахь и даздеш ду церан иза, хӀора шарахь хьуна лаахь ца лаахь цигахь политикаш хила безаш, вон мел жуьгти ца безаш берш баха а бахана, обязательно корта охьатаӀо беза хьуна, потому что оцу нахана лела хаар ду иза. Оцу нахана шайна тӀаьхьа дина хӀума дуй, шайна тӀаьхьа лелийна къизалла, хӀокху дуьненан йиц а ца йойтуша, цаьрга жоп хоттуш бу уьш, чтоб кхана юха и ца хилийта лаьа царна, кхана шайн тӀейогӀуш йолу тӀаьхье юй, Царна и бала тӀе ца кхачийта лелош ду иза. И вай тахана дуьйцуш дерг иза ма дуй, вай до тахана кхузахь кхиарх, вай тӀекхуьуш доьзалхойш ма бу, доьзале доьзалхой бу. Вай нагахь санна оцу, хӀара тӀом незавершённая ситуация ю, оккупированная территория йолуш, гӀазкхашца дина цхьа а договор доцуш, юкъаметтиг, как бы къастийна йоцуш, Россица независимость, имею в виду, освободительный латта. И вай ситуация, вай хӀинца болх ца беш, вай ледара хила иштта дуьтий, и бала вай берийн, берийн берашна, берийн берашна, берашна тӀекхочур болуш бу и бала вуй. Оцу гӀазкхаша обязательно 20, 30, 50 лет даьккхича, тӀом боккхур бу вай Нохчийчохь. И ду вай дуьйцуш дерг, и тӀом ца хилийта дуьйцуш ду вай шадерг дуй. Через 50 лет, если ты хочешь, что твои внуки и правнуки жили нормально, тахана хьай цхьа жимма юкъаозо деза, хьай гай юкъаозо деза, хьай цхьа жимма наб яр юкъаозо деза, кхеравалар цхьа жимма юкъаозо деза, дац, цӀерачарех кхера, хӀинца и демонстраци кхузахь вайна хаьа, цхьа а вогӀуш вац, ара вогӀуш вац. ЦӀа туьйсуш молодёжь ю, ара вогӀуш вац цхьа а. Вай хьадуьйла аьлча, ара вогӀуш вац. ХӀун, сен ца догӀуш аьлча, кхоьруш ду-кх. Ну, как так можно? И вроде бы бусалба нах ду вай, Делан хи бен кхоьруш хила дезаш дац вай, но цига тӀе ма кхаьчнехь. Хабар тӀехь дукха бу баде. Ледарло йоккху. Но, нохчи борз бохучо цхьа хаттар ду, жима саг волчунах. Тера дора иштта хаттар дар, я пропагандан юкъа а ваьллан вай кара хаттар деш вара. У меня вопрос, боху цо, люди, работающие в нынешних органах власти ЧР, будут ли они работать, если будет смена власти? Хусайн, как депутат, как представитель нынешней власти. Я, хьажал, ас категорически эр ду, категорически, да, цхьа хӀума эр ду, управление, государственное управление болх бина нах бу, и кӀелхьарбовлуша, учителяши, водительши, токарь, слесарь, иштта нижний ряд, оцу нахана вай ала хӀума дац, уьш шайн рицкъ ца даьккхина ца болуш бу. Полиция болу нах жоп дала дезаш ду. Иза Ӏедал ду, и оккупационный Ӏедал латтош берш муьлш бу? Глава региона, глава государства хуьлийла, юьртдайш бу. Ша болу юьртдайш хьал дац, министерство, ведомство, министры, ша болу, и Ӏедал къобал деш, Ӏедал цигахь латтош берш и нах бу. Властная вертикаль. Да, уьш ша даима жоьпехь бу уьш. Оцу нахе жоп хатта дезаш ду, жестокий ду, чтобы, ну, жестокий боху ду, не, это не отрезание голов. Уголовный, по законам, да, по законам военного времени, по законам именно военное время, они предали, да, вот они должны нести ответственность. И ца хуьлий нагахь санна. Юха вай хӀинца хилларг ситуация хир ю. Вай дуьххьал тӀом чекхбелла-кх вай. До и вай буьйцуш болу, хӀинца дийна лелаш болу Автурханов и мила вара, Гантемиров, ну, массанхьа Хаджиев велла, дукха хан йоцуш, вуьш а дийна берш, хӀинца лелаш ма бу, чу боьхкина бац уьш, жоп ца дели цара. ТӀом чекх ма баьллинехь, уьш ша до лаьтта бухара хьал йохуш, оцара тӀом чу баьхкинарш бу, уьш ши гӀазкхий военный преступникаш бу основной. Уьш до 99-го года уьш хӀокху дуьнен тӀехь или хила безаш бацара, или же чохь цхьана подвал чохь латта безаш бара. Вот. И до маьрша нах ца лоьцуш, да, уьш бара леца а лоьцуш, чу бохка безаш берш. Ну, иш ма яцара, Хусайн, иш ма я Ӏедал уьш бара. Яцара, да. Цундела церан и безнаказанности шай, хӀара ма хӀокхул, хӀара лелийча, хӀумма ца хилча, тхуна хир дац аьлла, йо, важа тоба йолаелар-кх, хӀинцалернаш буй. И цӀаскашна болх бан буьйлабелар. ХӀокху ханна моьтту шайна и дуьссур ду. Дуьссур дац. Дис йиш йолуш а дац. Цхьаммо жоп дала дезаш ду. Дала мукъ лахь, дуьссур дац. А вай насчёт хӀинца кхо дуьйцург, хьажал, ас юха а вийцина молодой вуй кхуза, жимниг. Ӏедал муха хӀоттош ду. Вайна примерш ю тахана, Ӏедал муха хӀотто деза. Иццигахь вайн лулахь Ӏаш гуьржий бу-кх, гуьржий пачхьалкх ю. И гуьржий пачхьалкх йолчу хенахь, и советский, кегийчарна ца хаьа иза, Советский Союз йолчу хенахь, и гуьржий уггар чӀогӀа коррупци хилла меттиг ю иза. Уггар чӀогӀа. Анекдоташ дара догӀу, милиционер лаьтташ валахь, ахь ахча ца делча, дуьненахь дац, хьо дехьа-сехьа волуьйтуш вацара цо, гаишникаш бу уьш. Что мои дети будут, хӀу иза, ждать, пока ты нарушишь, что ли, бохуш, ахча хьалха бохуш. Иштта нах бу. Цеховики алар, подпольные организации, шер цигахь, цеховики до. хӀумаш доьгуш, разный хӀумаш, бизнесера чӀогӀа къаьда дара цигахь. Советский Союз йоьхначул тӀаьхьа уже хӀинца хӀара положение йолчу хенахь, Гамсахурдия дӀаваьлча, Шеварднадзе волчу хенахь, из преступности вайн ма-хаара вор в законе вуй, ша век почти что из Гуьржийра ара волуш ву. Цигахь бара основной база, воры в законе, цигара цара чубош бара. Юха и Саакашвили веара, цхьана юха. Вот Саакашвили, ну, и минот даьлла дац, и гуьржий оццул дӀадаьлла гӀуллакх дара цигахь, бандитизм, массо а агӀор дац, хӀумаш лечор, дӀаидош, хьаидош. Оцу стага ша йолу советский милиция, Советский Союза хилларш. Ша болу руководящий. 70 тысяч уволить бира цо. Полностью Ӏедал за штат ара а даьхна, полностью, да, керла нах буй. Советский Союза цхьацца пенси хӀума йолу, идите шайн цӀахь, аьлла, баркалла шуна аьлла, дӀабахийтина. Полиция полностью новый хьаэцна цара. Ӏедал белхалой, ша бен шоккхаза Европера университеташ, Гарвардский, Оксфорд, хӀума дина, Сорбонна болуш университета, шиъ-кхоъ университет яьккхина. Супер английский, немецкий, французский, ша болу мотт хууш болу специалист ву, кегий нах. Суна ца гуьржа хилла цхьана. Саакашвили волчу хенахь, суна сайна гина кхаьчча, кабинет министров юкъахь 25 шо кхаьчча нах бу, цигахь 20 шо кхаьчча, 25 шо кхаьчча, парламента иштта кегий нах бу, хьекъал долуш, деша а дер, да? Цара йина и пачхьалкх, и 4 шо, 5 шо далале, хӀинца феномен ю бохуш, экономический прорыв церан хилла. Иза по сей день оцу Саакашвили-гӀар, оцу Ӏедало динарг ду-кх цара хӀинца цигахь лаьтташ дерг. Коррупция полностью дӀаяьлла, дӀаяьккхинера, полицино взятка оьцуш вацара, цхьа полицейский цигахь дуй. Цхьанне а агӀор Ӏедалехь берш взяткаш оьцуш бацара, потому что цара кхузахь кхиъна бу, царна взятка хӀун ю ца хаьа, хӀокхузахь кхиъна бераш ду иза. Уьш университете боьлхуш ахча ца ло, школехь ца ло, балха воьдуш ца ло, кхузахь дан а дац иза. И тайпа нах куьйгалле боху вай цхьана заман чохь, да, цхьа жима хан хийца а йолу, хан дӀа а йолу. Оцара йийр ю вай Нохчийчоь, хӀара Европа санна, кхузахь вай Ӏаш муха ду вай, иштта пачхьалкх хӀоттор ю оцу наха дуй. Цундела вай сатесна ду, вай лоьхуш бу и нах, тахана уьш цхьа жима юкъа а озош, хӀара вай дийцара, оцу нахана массарна дӀахаийта, вай лелийна халонаш, вайна гинарг дӀахоуьйтуш ду-кх вай кхузахь. Мегар ду. Вай къамел до уже 2 сахьт 40 минот ю, кху тӀехь кхин ала дерг ала аьлла, дӀаерзийча баха йицван дукха яхъелча, хьа а ца йоьллара цхьацца волчо дукха егӀа йолуш хьажа а дац. Ала кхин хӀума дуй цхьаьна тӀе туха ала аца тӀехь? Вай кхидерг юха, да, юхане, юха дуьйцу. Юха передачашкахь. Да. Вай кест-кеста дац, вай нохчийн маттахь далахь, и гӀазкхийн мотт дукха нахана, ну, хӀинца керчарна тӀекхиъначарна гӀазкхийн мотт ца хаьа. Цундела вай гӀазкхийн маттахь дийцча, цхьана продуктивно ца хуьлу иза, дац. И нохчийн маттахь вай дийцча, мела цхьа аудитори алсамо хир ю. ТӀаккха хӀара вай дуьйцуш дерг вайна гина хӀуманаш дац, хӀара вай гина хӀуманаш вай дӀа ца дийцахь, цхьа иллюзи ю оцу нехан, дуй, дуккха нехан иллюзеш ю, цхьа харц некъа тӀе баьхна нах бу, и информаци ца хиларе, бакъдерг ца довзаре, оцо чӀогӀа доккха зе ду вайна деш. Цундела вай иштта сих ца лууш, и вайна хууш дерг, вай гинарг дуьйцур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Хьусайн, цхьа хӀума ала, Хьамзат, ала. Бисмилла, бисмилла. Со хӀу, иц Хьусайнца дуьйцучун дагадеана гӀолара со, и да, иц вай, хӀинца вай ма яра, кхо-виъ саг дац, стрим охьахиъна, вай молодёжь яц, Рубати зудбераш ду бара, что в этом плане, если цхьацца подготовиться а дина, кхаа-виъ а мо, кӀанто, йоӀо охьахиъча, ас хӀара сайн канал предоставить дийр дара, шайн немцан маттахь цара къамел деш, цхьацца хӀума обсудить дан. Мотт бийца хууш хилча, айса а цхьацца хӀума тӀетухуш, цаьрга хаттарш деш, цхьа жимал и сайна интересно дерг, практиковаться, нахана интересно дерг, иза цхьа жимал сайна хета интересный, бала дерг ду аьлла хетарг аьлла, иштта цунах хӀинца шуьга ма дара цхьацца хаттарш цаьрга а дийр дара. Мотт ца хаа а даже, цара жима суна подсказка а еш, нагахь гӀазкхийн мотт а доккхуш шаьш аьлларг аьлча, сан канал площадка йолуш ю-кх вайн, немцан маттахь цхьа де биргал даьккхина, кхо-виъ, пхи саг, ялх саг охьахаало кху чу спокойно, га а гуш, цхьа дика экран тӀе. Дика. Хотя бы дуьххьара прямой эфир ца йина, иштта запись йина даже. Можно, да, по записи, да. Просто прямой эфир хилча, контакт ю, общение, и чӀогӀа дика хуьлура. ХӀинца вай гой шуна, вай цхьацца хаттарш до, вай дӀаолу, хьаолу, живой хуьлу цунах разговор. А, конечно, дуьххьара еш ма аса кегийчарна по записи е а мегар дара. Дуй, запись еш, и потом уже, цхьа жиммал камера хьалха майра ма бойла, тӀаккха уже прямой е а мегар дара. Иштта хӀума. Так что имейте в виду, мой канал к вашим услугам. Молодёжь. ДӀадерзали вай цхьацца кхуза белхаш беш ма дуй, Австрия, цхьацца правозащитца, вай хӀокхуза цӀа туьйсуш болу берашца, тӀаккха вай цхьа сих дац чекхдоккхур дара аса. Ткъа иза долчу вай Хернайса Гуьртелехьа гулам бина, цигахьа депортационный тюрьма ю, цунна дуьххьал нис баьхкина австрийцаш болуша, тӀаккха вай тӀебаьхкина нохчий а болуша, цхьана гулам дӀабаьхьара вай, 10 даьлча Ӏуьйранна чӀогӀа доху догӀуш де дара иза, 4 даллалц, цигахь лаьтташ оха иштта мур баьхьара цигахь, юха цигара девлча, 30-го тхо Инсбруке догӀура. Оцу Инсбрукехьа, шуна ма хаьара, цхьацца полицхошца чучбахар хуьлуш кегий нах бац. И кегий нах бу чучбахана йиш полицхошца хьалха некъа тӀе охьахевшина вай нохчий цӀа ца бохуьйтуш, кхузара совцийна. И кегий нах бу цигахь оцу полицхошца чучбахана. ТӀаккха 600 саг ву араваьлларг цигахь, и вай цхьа бутт хан ю, и гулам буй, и вай, и гуламана кечам беш. Вай вопроса айдина цигахь, именно вайн меттиг а буьтуш, вай дийца а дуьйцуш, чӀогӀа вайн са а гатдеш, вай хӀума тоьттуш лелаш нах бу. ТӀаккха цигахь дӀабахьа безаш боккха гулам бара, тхо жима тӀаьхьа дуьсуш, Хьусайни, тхо Германин дозанна объезд ян езаш, го баккха безаш, цундела жима цхьа эх сатан тӀаьхьа дисина, дуьххьара дош тхоьга делла, хӀара шу гулам бу шуна аьлла. Вайн гулбелла бара уьш, да. Ларам беш. А? Оцу Инсбрукехь беш. ЧӀогӀа хаза меттигаш ю уьш, лаьмнаш, вай санна лаьмнаш долуш. Иштта и хьовзам баьлла, вай мелла кхайкхам дира цара, вай кхайкха а дира, вай гӀуллакх дийца а дийцира цара. Ну, тӀаккха вай ма-хетта чекх ца делира иза. Юха 31-го кхуза цӀа таса веша, ши ваша вара, оцу шина ваша цхьа дика Делан къинхетам болуша, уьш цӀа ца тосуша, и кхаъ беана вайна, уьш царна депорт ца йина аьлла. Уьш Ӏуьйранна Швехате дӀа а бигина, цигара аэропорте дӀабига безаш бара. Иштта хӀума дара. Хьусайна а вара тхоьца цхьаьна цигахь. Хьусайна веана дела дац, цкъа а хӀума хилла ма дац Инсбрукехь. ЧӀогӀа инзаре, чӀогӀа паргӀат меттиг ю иза, цхьа провинциальный, цхьа иштта, цхьа юрт муха хир, юрт санна, цхьа чӀогӀа паргӀат меттиг ю. Цигахь гулбелла. Цигахь гулбелла болу нах, уьш дукха цецбевлла, нах ара а буьллуш, хьоьжу а хьоьжуш. Цхьа чӀогӀа инзаре дара-кх царна. Иза шолгӀа гулам бу вай цӀарах гулбеш болу цигахь. Дуьххьара гулама тхо хьуьлла дахана цигахь лелла. ШолгӀа гулам чӀогӀа боккха гулам бара, хьалха тхо даханчу хенахь цхьа 100 саг велахь, кхин вацара цигахь вовшахкхетта. ХӀинца тхо даханчу хенахь 600 саг вовшахкхетта. Йоккха мероприятие хилла. Иштта Хьусайна вистхир ву цунах лаьцна ала хӀума дац. Да, иза вай дийца дезаш тема яра, вай дийцаш дукха дийца, и тема вай доцца дийцира аса. Да, иза-м дика развёрнуто дийца де, юха передача дуьйцур ду вай, Хьусайн, ала цигахь шаьш Инсбрук хотя бы юха подробно надо развернуть, депорташ-м чӀогӀа важная тема ю вайн. Ну, да, и Инсбрукехь хилларг боху, или что? Да, Инсбрукехь, иза ала деза, иза тхо дахана доцуш лелаш дацара. Гена ю и шуна? Валла, юха 500 километров туда, 500 обратно, цхьана дийнахь дӀа а дахара, тхо цигахь цхьана шина сахьтехь, кхаа сахьтехь цига демонстраци а хилла, царна накъосталла а дина, уьш бовза а бевзина. И цига дахар бахьана хӀун ду, вай кхузахь, вай ваьш дуй, вай хӀуъа лелийча, вай ваьш демонстраци йича нохчаша. Вай ваьш хӀуъа лелийча, вай тергал деш дац. Вай я австрийцашца цхьаьна уьш хьалха а туьйцуш, да, цаьрга мохь а хьоькхуьйтуш, цаьрга Ичкери бохуш, чеченцы бохуш, хӀуманаш дийца дезаш ду. Цигахь, кстати говоря, и Аши вуй, оцун и чӀогӀа реп ю-кх, чӀогӀа дика нохчех лаьцна тӀаьхьара яьккхина. Иза яра цигахь громкоговоритель, царна и локхуш яра, немцойн маттахь ю иза, тӀаккха цигахь йоккха информаци ю, нохчех лаьцна, депортаци хилар, тӀемаш хилар, иза реп ю а. И чӀогӀа важный ду, иза трибуне дӀа а хӀоьттина, и дуьйцучул а, и мехала оцуьнга ладогӀийтар ду цаьрга ду, иза музыке ладогӀийтар, и чӀогӀа дика коьрта чохь юьзуш ю иза. Цундела оха цигахь иза яйтар. ТӀаккха хӀинца и нах, хӀинца тахана цаьрца гергарло, хаза нехан санна дика зӀе тесна, как бы гергарло олу цунах нохчаша вай, хӀинца хьакхайкхича, хӀинца Инсбрукехь генахь балахь, уьш хьа а богӀу тохара, хьалха баьхкина а бу уьш. Цига вай дӀагӀур ду, Дала мукъ лахь. ТӀаккха цигахь нагахь санна юха дакъа лаца луучун, тхоьца дӀаса-хьаса ван луучун, я кхузахь цаьрца юкъаметтиг лело луучунна, и лело езаш ю, тӀедахка дезаш ду, оцу хӀума дуй вай Ӏамадала дезаш ду. Юха хӀокхузахь вайна гуш афганцаш бу-кх, вайл хьалха баьхкина бу уьш кхуза. ТӀаккха и цара юкъаметтиг лелош гуш ду-кх, суна а ду, массарна а, вай накъосташна а ду. И цхьа уьш хьалоций, цӀубдарш санна тӀе а летий, иза австрийцашна. ХӀинца демонстрацеш ю цара еш ерг, австрийцаш хир вон где-то 150-200 стаг австрийцаш хьавогӀу, цхьа кхо-виъ афганец ву цигахь лаьтташ. Оцара еш погода ю-кх, оцара оцу юкъара активисташ бу, цаьрца гергарло а леладо, юкъаметтиг а лелайо, шайн бала белха а бой, цаьрга юха шайн, как бы, гӀо дойтий. Вай муха ду, вай нохчий юьстах а волий, вай цхьа гордый ма дуй, вай чӀогӀа дӀавистхила тӀе а гӀой аьлча, Агар Ӏаялита эхь хеташ лаьтташ ву. Мохь тугӀа. Ма дуй, хьажа, Халкъ депортаци аьлла, мохь тугӀа, хьан вежарий ма бу оцу чохь бохкуш, вай бехк боккху цаьрга. И мохь тугӀа, эхь ду-кх, западло ду-кх цунна. Е, до юьстах лаьтта, божарий хьабаьхча демонстраци, тоба ю, до юьстах болу, генахь. Вроде бы, кхузахь бу уьш, демонстрация бу уьш, ну, Эхь хеташ хила мегаш, къинтӀера довла тхуна, да. Иштта хила ца деза, вай ваьш дина ду, вежарий, вай тахана опасность, вай кхерамехь ду вай. ХӀокху Европехь хӀун ду хӀинца, депортация, любойчунна тӀекхаьчна ду иза. Вайна ма хаьара, дуккха тысячами визанаш ю яьхна нахана. Дац, и визанаш, шуна ма хаьара, кхана следующий виза яьккхинарг хила мегаш ву тахана, гӀоли елаш верг чохь ваьллинарг ву, артош кхана и визанаш яьхнаш хир бу. Цундела тахана цунна ойла ца яхь, тахана вай цхьа щит ца хӀоттахь дуьхьал, оцу вайна юкъе дац, Ӏедална юкъе, вайна юкъе австрийцаш ца хӀитта дуй. Вай чӀогӀа кхерамехь ду шуна. ХӀинца хӀокху деношкахь Австри массо а газета, массо а маьӀ яздеш ду, тахана, селхана, томара, даже президент вистхуьлуш. Ала гӀерташ ву. Иттаза бахьа, шиттаза депорт еана, негативаш еана. Ялхазза депорт еана хилла царна. Ялхазза. Армия ши гуьржий ши фамилия ю, цхьа эрмалой фамилия ю. Уьш депортировать бина аьлла, вай президент вистхили цигахь, парламенте, масситта партин руководительш вистхили. Нохчий 10 стаг дӀавахийтча, 30 вахийтча, доьзалш бекъабелча, арахецча, цхьа а вац вистхуьлуш. Масийтта баттахь вай беш болх ма буй, ИбрахӀим. Цундела ба. Вай беш бо болхоно выстрелить дина хӀинца. Да, да, и ду, и да, и ала гӀерташ ву со. И выстрелить дина, и на этих как раз попало. Ну, и ду, и бохург ма хӀун ду вай, цхьа жима цаьрца зӀе ца латтий, ца латтий вай, эрна хуьлу вай лелош дерг. Ну, контр, как бы, эффект ца хуьлу цунах. Да, да. Хила езачу кепара. Ну, вай алсам арадовлий, австрийцаш, алсам тӀе озабой, тӀаккха вай бронежилет санна хир ду кхузахь, да, вай гӀуллакх дика дӀагӀур ду, вай гӀуллакх интеграция ю бохур ду, вай царна юкъара нах вайна юкъе озор бу, вай австрийцашна юкъера. Иштта бен болх балур бац кхузахь. ХӀинца и вайна арабевлла болу, Инсбруке арабевлла болу кегий нах, уьш дӀалийцина чӀогӀа чучубара хилла, полици царна латар хилла, 15 стаг дӀалаьцна бу цигахь. Вайна ган а гуш, охьа а бехкана, тӀе перцовкаш яьча, газаш яьча, чӀогӀа чучубахар ма хиллий цигахь. ТӀаккха цара яздина Anzeigen ю около 160 на полицию, полицин чу лела. Иза хӀинца кхузахь Ӏамийна бу уьш Венехь, полицейскиш бац. Цара кхуза хуу хиларх дац, и къизаллаш ца лелайо. Цигахь дуьххьара и хилла хӀума ду, хӀинца и цара дижа ца дуьтуша, хӀинца оцунах бахьана дина, хӀинца, Дала мукъалахь, оцунах бахьана хилла вай цӀа туьйсуш болу бераш а сацийна, ХӀара хӀокхеран гезет дуй, хӀокхеран Ӏедал дуй, и закон хийца мегаш ду кхара, Дала мукъалахь. Цунах дог догӀу ду-кх тхан хӀинца. И цунах и цхьа отта а белла, и Ӏедал хийцалур ду аьлла. Инсбрукехь и чӀогӀа прецедент ю иза. ХӀинца хилларг юй, иза дижа дуьтур долуш дац. ТӀаккха вай цу хӀуманна тӀехь следить дийр ду, шун Дела реза хуйла, и вопрос ма чӀогӀа нийса ду, на повестку дня надо поднять. Дуй, вай вопрос дийцийта деза, депутаташка кехаташ я, обращенеш язъян еза, митингаш ян еза, правозащитный организацеш юкъаметтиг лело еза, и юкъаметтиг лелаеш бац. Бу лелачарна проблемаш еш, бу лелачарна хӀумаш дуьйцуш, оскорблять беш, провоцировать беш, байракхаш, гӀаскхи байракхаш хьалаийеш, ишттанаш бу. Болх беш берш, непосредственно къахьоьгуш берш, уьш кӀезиг бу, чӀогӀа кӀезиг бу. Франция, например, хьалха элира вай, кхуза Германия, страшно дукха нохчий бу. Дуккха а бу, дӀакхайкхадан, дӀадийца аьттонаш хӀинца санна хилла а бац цкъа. YouTube хьаиллина, дӀакхайкхадичарна массара а хӀара ва мила ву теша олий, дуьххьара чуваьллачуьнга вообще чӀогӀа ла а дугӀу, хьовса а хьовсур ву, баха хӀун боху те хууш олий. Правозащитный акцеш ма йи оха еш, Аслан. ХӀара байракх яц оха айеш ю кхунна. Тхо мичча а дахча, хӀинца Инсбрукехь оха айеш ю иза. Мичча тхо дахча, оха къастдеш долу правозащитный вопрос юкъахь, оха политический вопрос ма дуй, и байракх айеш ю вай. Йовзуьйтуш, тхоьга маситтаммо дӀадоьлхуш, ма хаза байракх ю хӀара, хӀун байракх ю хӀара, хотту. Иштта, иштта, иштта ю олий, оха кхетабо. Иштта, Нийса ду, чӀогӀа важно хӀума ду и, Дела реза хуьлда шуна, Дала шен дуьхьа дойла шу, шу кхеташ долуш а ду, шу доьзалш гражданство йолуш а ду, шун депорт ян кхерам бац, кхин хӀума дац, окху цкъа эфир чу охьахевшина, аша цкъа къамел динчул тӀаьхьа, кхин хӀума аша ца динехьара, шун уже депорт ца яллал бахьана ду и дийца ала, цу и всё равно кегий дац шу, ма-дарра аьлча, 50 кхаьчча, хьо ву, 60 кхаьчча, Хьусайн ву, кхочуш вала, кхачаза вала, ИбрахӀим ву, жима воцуш, воккха, шел тӀе вала вуьйш, доьзалш болуш. И всё равно шай шадерг дита а дитан, цу тӀехь къахьоьгуш хилара, цхьанница Ӏедал ца къуьйсуш, хӀара со, хӀара ас со а ца бохуш, дохкуш ду шу, АллахӀ Дела реза хуьлда шуна. Реза хуьлда. Дала шен Дала, хӀокху Хьусайнца юьхьа дуьйжуш дӀагӀерташ, тхо хӀара, тхоьл воккха ву, хӀара кӀар ца луша, хӀокхунна кӀел дис ца лууш, да, дӀагӀерташ ду тхо. Да, ас аьллера хӀора махкахь, кху Европехь цхьацца Хьусайной валаре, дика нормально хӀокху хир дара кхунна. Кхераме тема тӀе дойла шу. Аха, ла ма дола. Мегар ду тӀаккха, кху тӀехь дӀаерзайо вай хӀара, Дала мукъалахь, кхин а йийр ю вай, кхаа сахьтехь герга къамел ди вай. Дела реза хуьлда шуна, дика хьекъал долуш, чулацам болуш, жоп далар, шайн-шайна хетарг алар, дийцар, шайна гинарг алар, и свидетельский показанияш, ИбрахӀим, тахана ахь йина йолу, уьш дуьххьара еш ю вай почти, ну, иштта подробно. Ну, я тешна ву со, тӀаьххьара еш а яц вай уьш, я еш а ю вай уьш. Цхьа цӀераш ягӀа гучу ца даккха йиш йолу, гучу а ца доккхуша, вай тӀом бинчара хало хӀума гинарг и свидетельский показанияш олу цунах, иза чӀогӀа важный хӀума ду и. ЧӀогӀа важный хӀума ду и, тӀаккха хан яьллачул тӀаьхьа дика со стороны кхетам болуш хилча, кхин а пайда хир ду аьлла хета суна. АллахӀ реза хуьлда хьуна а, Хьусайн, хьуна а, хьуна а, Хьамзат, массарна Дела реза хуьлда. Дела реза хьуна хуьлда, тхуна хӀара меттиг яларна а, бон дистхила, хьай дага ойла хаийта. Мегар ду тӀаккха. Кху тӀехь дӀаерзайо вай. ДӀадохарна Дела реза хуьлда, шо. Инсаф, сов ладуьйгӀучу Дела реза хуьлда. Да, массарна а, да, оццул шуьгахь собар хилар. Да, собар чӀогӀа долуш, да, Дела реза хуьлда шуна массарна а, Дала сий дойла нохчийн къоман, нохчийн кӀенташийн, йоӀашийн. Амин. АллахӀ Дала. Всё будет Ичкерия. Всё будет Ичкерия, как обычно. Ассаламу алейкум. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Буьйса декъала йойла.